ima le vbe. Ya. Wa ghi Lizẹ. Ẹ i zizẹ wa zẹ wa vbe tuan. Wa ne Lizẹ ne uwa re. Iye, I zẹ rre owa. Ọ yi mẹ lele uwẹ ladian na. I zẹ rre owa. Ọ ma, wẹ wa gbe ibata ne u lele mwẹ installment na, ne u miẹn na mu iye, a mu zẹ ne u mu a die owa. Ẹ o, mwẹ program ni wa ghe, iran rhie ikpa nẹ ba ya bu a die store. Iran rhie ikpa nọ ke bu mwẹ a die store. Ọ ma sokpan ẹgi wan mwẹ gbe tuẹn, wẹ vbe ne emwi iran ye. Iyan. Ọ zẹ kpẹ nọ. Ọ ma khian zẹ kpẹ ye. Uwẹ ne a gualọ iwinna, how far? My brother, egbe ẹvbo na rẹn, ọ khan mwẹ. Egbe ẹvbo na wa khan mwẹ. Ọ khan mwẹ sẹ a level of where ya miẹn chance ya ti lẹ ẹgbo, I wa la. Ah, that's so. Could you believe where eke na ya submit a CV rẹ? Vbene I rinmwian sẹ, ẹ i te be mwẹ ma. Emwa ni hẹn tama mwẹ, ọ wẹ irẹn ne manager, ọ wẹ ebe ne imẹ mu rre, ọ wẹ ọ ma sẹ ọghe irẹn, de te imẹ ọni imẹ khu irẹn ye iwinna rre. Ọ wẹ la, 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 ọ wẹ gbọmwa vbe ne iye ya ti take imẹ vbe egbe iwinna vbe. Vbene I talọ sẹ na, ima na, hiẹ ma miẹn. So, egbe vberriọ ni, my brother, vbene imẹ wa rrọọ na, de imẹ rẹn vbe ẹghẹ ni, ya wa ya wẹ wẹda. Emwa ne ọ mwẹ iwinna obọ ma sẹ emwa ni ye school. Ẹ, oghe. Ọ ye vbe te imẹ ya, I wa ya waste time, 6 years abi 5 years ne I ya waste vbe school. I ya waste ẹre. But ena ya fẹ mẹ wa vbe gbe vbe, ọ sẹ ẹghẹ na te a la university na wa wa. Uwẹ ẹse. Mẹ mọ ọmwa igho rria, mẹ vbe mọ ọmwa rria. Uwa wẹ ẹse. Na wẹ dẹdẹ yo, my brother. Uwẹ ẹse, my brother. Ah, mẹ a wẹ nẹ. Igho ni nẹ, na wa ya pay ye school. Akpa wẹ te wa koko na ya suẹn emwi ọkpa. Ọ ma mwẹ ẹse. Ya khin ebọ vbe agbọn ya ladian school. Wẹ khian ẹkpẹn nọkhua nẹ na. Good or bad, arrọọ nẹ, arrọọ nẹ, mẹ i miẹn vbọ wẹ, wa i vbe mu orhiọn sẹ otọ, wa mu orhiọn sẹ otọ. Rhunmwuda wẹ ọ ma ma vbe na, Osanobua wẹ ọ ghi ma vbe akhuẹ. Ọni erhunmwu ne ima te na. Ẹhẹn, Osanobua wẹ ọ ma. Ẹhẹn, ọ ma wa ye school ladian, ẹ i te degree mwẹ ma. Eh? Second class. Ọmwa ne ọ ti ye second class ladian. Ẹ ti vbe ya vberriọ. Wa ya, u te ya ghẹ bọ vbọ ye, ẹvbo na ye nọ. Ọ na ye ma. Egbe ẹvbo na, ọ khan mwẹ. Sorry, sorry, sorry. Ọ khian ma rre vbe ugbẹn so. Vbene imẹ ye, akpa I wa miẹn opportunity na ya i ti gbẹlẹ ẹvbo ebo. I wa kpa. I wa kpa wa ma sẹ na vbe a i ru vbe Nigeria. Dobẹrẹ, dobẹrẹ, zin Osanobua wẹ sa, ọ ya. Wa suẹn amigo nẹ ba, wẹ, tara, wẹ, he, aye baba. Igho ma rre. Mama. Mama dẹdẹ, iye ma le mi rhọkpa vbe owa. Mose a ye store later, wa bi vbe, iye wa rrie owa. Ma gbe ma na, ẹni kere. Imẹ na miẹn do ghi rrie sẹ ya, ma ni. Ivbi mwẹ, wẹ te wa, ude na ni khian bu uwa na, wa la, wa dia ru wa rriọ. Ma miẹn vbene emwi ya ye na. A wa ghẹ wẹ, dẹdẹ ne ọ ma, dẹdẹ ne ọ ma, emwi ya gha ma. Wa la wo, wa i kpokpo igbegbe, wa i gie ekhu wa gu uwa zin odan rhọkpa rhọkpa. Ẹn, katekate uwẹ ne ọ wa rrọọ, uwẹ ne ọ diọn ne ọ rrọọ, I ma gbe enikaro. La wo wo ovbi mwẹ, ọkhọ ọkhọ, emwi ya gha ma. La wo wo ovbi mwẹ, emwi ya gha ma, ghẹ gie ekhọe ruẹ gu uwa zin odan. Iye, ghẹ, dọghe emwi ya ma ni nọ. Mẹ ma yayi. Rhunmwuda, emwi ya ma, emwi ya ma, ọ wa khama mwẹ, ne I ya finish school. Do sẹ ẹghẹ na na, emwi ya ma ye ma. Ẹ o, e graduate wa khin. I ma, iwinna ọkpa i re miẹn. Ẹ ta vbe tie mwẹ dẹ wẹ, ne I do wẹ cleaner. Uhunmwu imẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ rre uhunmwu mwẹ ra? Emwi rhọkpa rrọọ. Iye la wo wo, emwi rhọkpa i te ma. Rhọkpa i te ma. La wo wo. Emwi ya gha ma. Mẹ tobọ imẹ miẹn nẹ wẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ọmwa, Osanobua gha wẹ. Ẹmwẹ vbene khian khian usẹ, ukpa uwa khian, ọ khian ba vbe ẹvbo na. La wo wo ovbi mwẹ. Rhunmwuda, erha uwa ne ọ wu. Erha uwa ne ọ wu, ẹ vbiẹ vbe emwi ne ọ ye ye. Ọ wa vbiẹ ye. Ọ wa sẹ uwa khian ka sẹ. Iye oghe ni hin. Erha ima wa vbiẹ. De erha ima vbiẹ. Ẹ o, de erha ima de gele vbiẹ. Ẹ o, ẹ te irẹn si mẹ a ni mẹ, ni ya agbọn ni mẹ koko wa. Ẹ o, ne imẹ ya graduate till now, de erha imẹ gele vbiẹ vbe emwi ne ọ ye. Ọ ma sẹ ne a ya mwẹ iwinna. Ọ ma sẹ ne ọ ya gualọ iwinna rre mẹ. Iye erha ima wa vbiẹ. Emwi rhọkpa, ọ ghi erha mwẹ ne ọ rrọọ ni ẹdẹ gbe ita rre la o. Ọ sẹ rriọ nẹ. Yes. Ye. Emwi wẹ wa ta ni, wẹ emwi ya ma, emwi ya ma. Wẹ ma understand the point, brother. Ne brother ya finish school, ọ ma miẹn iwinna. Okpia mwẹ emwi ne ọ ru obọ si frustration. Of course. Ọghe okhuo ẹdẹzẹ ye, okhuo ẹtin do ma rre ban nian, okpia ni ọ kie store nẹ, ọ kie business nẹ, anyone really like. But vbene okpia ye, okpia khian gba oghe okhuo. Vbene ẹtin mẹ na ye, iran khian rrie okhuo. Iran khian gba oghe iran. Okhuo na take care of okpia, oja ne ọ rrọọ, ẹ i rre agbọn. Insult ne ọ vba re, ẹ i rre agbọn. Mose, I wẹ irẹn mwẹ ne u kha, ovbi mwẹ. Ọ ghi mẹ, mẹ ta ẹre nẹ ẹdẹ a gbe, ọ ma hiọrọ hiọn, ọ vbe miẹn kherhe rhie ye unu. Wẹ i wẹ ne Osa ru nẹ ne ọ ma ru nẹ. U gha do vbe ghẹ ẹre, store ni vbe rre evba, ne a na vbe miẹn, ugbẹn eso a vbe miẹn igbava vbe ẹdẹ, a vbe miẹn lalọ, ọmwa vbe khian ghi sẹtin vbe gbe ima. Ne uwa la wowo, a ghi vbe miẹn na rhie nẹ kherhe kherhe, Osanobua gha wẹ ne ọ kẹre. Osa gha wẹ ne ọ kẹre. Iye, ehia fẹ ne uwẹ wa ta na, u viẹn wẹ gbe. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Sokpan obọ ne uwẹ la ghe ne ọtẹn mwẹ ghẹ ma gbe ta, obọ gha wẹ vbe la ghe. Emwi hia fẹ ne uwẹ vbe ta ne ọ ma vbe de yọ vbe rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, na na ẹ ti ma vbe wẹ a miẹn evbare vbe ovbi ẹki kere ne u ke ya go. Miẹn ghe evbare rrie ladian wa. Kevbe wẹ, vbe miẹn igho wa vbe a sa. Emwa ya gele do gbọ na, te iran wẹ te ima do owa na obọ landlord. Rhunmwuda wẹ, landlord rre do sobọ vbe ẹkpo ima, wa sa ye ẹghẹ. Emwi hia fẹ ne baba dẹ otọ nia, vbene ọna ye na, ọ rhie rhunmwuda otọ nẹ nia. A vbe si vbe television, ehia na ghi rhie aba, a gha miẹn igho ya dọlọ ya. Ọ gha ma, ọ gha ma, ọ gha ma, ọ vbe ogue ya kpẹ usẹ. Egbe wa wọ. Ọ i rhie ukpo isẹn a dee ne u ke khama wẹ, ovbi mwẹ wa fi obọ ya ma nọ do, emwi hia ma. A khian ma khian. A i zẹ ghẹ, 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 bana, ke emwi ne ọ sunu, eto ne ọ fua ladian hu. Ọ i vbe zẹkpẹ, ne ọ rre akhara na rrọọ, eto ne ọ fua ladian. Ọ gha ma ya ye ya so. Ọ gha ma. A wa ru emwi ne ọ gbe egbe vbe ẹvbo na, ne emwi ne ọ ma miẹn na so. Dẹ wẹ, ọmwa nọ rẹn ne egbe mẹ hin, emwi hia ne ọ rre owa na ya khian ne ya nẹ. Ya khian ne ya nẹ rhunmwuda igualọ igho. Rhunmwuda irẹn ne egbe mwẹ, ọ sẹ ma na hin. Emwi mwẹ wa la wowo. Ẹdẹ ya kpitan wẹ, a deghẹ ukhu erha ọmwa ma sa gha. A dẹ ba ẹre gha. Ukhu erha ọmwa wu sẹ ukhu a nọ ọmwa, ne vbe na rhirhi miẹn avbe gha ẹre, a ya kpa rrie ke ya dẹ ba ẹre gha. Wa la wowo vbe mwẹ. Emwi hia gha ma. Ma gbe enikaro, emwi hia gha ma vbe mwẹ. Iye vbe na ye na. Ọ gha ma, mẹ ọ tama wẹ, ukpa wẹ gha ba, wa ni vbe mẹ. Katekate uwẹ tobọ uwẹ ne ọ rre akugbe, a gu mwẹ a rrie orhiọn, orhiọn ne ọ ma ne ovbi iyuẹ. Khama ẹghẹ emwi hia gha ma. Okhuo e graduate khin, e graduate khin, e graduate ni bu gelegele, iran rrie oya khian vbe. Sokpan ọghe orinmwẹ ne ọ khian fi werriẹ, ọ khian ne ọ ma. Wa la wowo, uwa hia ba. Rhunmwuda imẹ erha uwa. Erha uwa, ẹvbiẹ vbe emwi, ẹvbiẹ vbe emwi. Wa vbiẹ dọ, erha mwẹ ne ọ rrọọ nọ, erha mwẹ wa vbiẹ. Iye, ọghọ ni vbọ, wa hẹ wẹ vbọ, kie ne ọ wu nẹ ni ẹvbiẹ vbe emwi oghe nọ. Rhunmwuda ẹdẹ na kha mu baba ye otọ vbe ẹdẹrriọ. A wẹ ma gele sọ, a ru ma sọ. Ẹkpẹti na dẹ nẹ, te iran rhie uko ne ọ fua lele ẹre. A na viọ ne ọ fua ye obọ. Ọmwa na i rhie uko na nọ ke wa rhie a rhie emwi. A wẹ ne ọ ya wu na, ẹ ne ọ ya vbiẹ nọ. A wẹ ne ọ ya họ kherhe uwa vbe emwi ne ọ ye vbe odọ. Ẹwa na do uko ne wẹ ne ọ ya khuan igho ke ẹvbo igho, a ne ọ gba rọ. Gia wẹ, iran mu mwẹ sẹ ye otọ nẹ vbe do emwa na. Iran viọ ehosi ye obọ do rhie hama rhie ikpokpo igban ke evba ni. Ọmwa na i rhie ne ọ fua ye obọ nẹ, ọ ma khian gele Osanobua nẹ. Wẹ igho ne ọ ya mu nene hama, ne ọ ya gbe okhian ra nẹ. Ọ vbọ ye. Kugbe olunu. Baba vbiẹ. Iye, ẹ ma ta ta na. Wa vbiẹ vbene wa gbọna sẹ. Baba wa vbiẹ. Iye wa vbiẹ vbene uwẹ suẹn yan, wa vbiẹ, wa vbiẹ wa fa. Baba vbiẹ wa fa kọ vbe emwi odọ, wa tẹ mwẹ nọ gbina nọ. Mu ye mwẹ. I gha danmwẹ ya kugbe na wẹ so. Ya vbe na mu ye mwẹ nẹ ghẹ giẹn. Ogie ma miẹn. Ẹko yi mwẹ. Wẹ, baba. Kugbe miẹn emwi ne ọ ru. A khama otọ vbe ẹdẹrriọ, ọ rhie glass de ku yu aro. A mu abuko nẹ. Ọ ye wẹ. Ẹ ye mi ọmọ wa gbọn. A glass ni a rhie ya oghe nọ, ọ ra gba ma ghẹ gie abẹ government ke emwi ododo a gha gbọn. Dada ọ gha wa gu ne obọ ẹre. Ya oke ne ọ wu wọ gba vbe oghe nọ. Ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Iran o, ọga. Ne ọ ghẹ de vbe ga ni rrie evbare. Wẹ, ọmwa ne ọ gu uwẹ muẹn nẹ, ọ ya do vbiẹ ọkuko yuru. Rhunmwuda irẹn emwi ni ta. Ah, uwẹ o. Ẹzẹ yọ emwi mwẹ. Iye, vbọ zẹ ne I khian na zẹ? Emwi ya nọ ta ba na, ẹmwata nọ. Ẹgbẹ wọ mẹ tẹ. Ẹmwata wa nọ. Erha mwẹ vbiẹ vbe, erha mwẹ vbiẹ vbe. Sokpan ovbi mẹ, ẹ vbiẹ. Hello. Ọmọ o, ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọmọ. Ah, ọmọ, ọmọ yẹ de wẹ ne ba yẹ, wẹ na. Degbe ra, egbe ra mẹ tu odọ vbe. Iwinna vbe owa. Thank Jesus, thank Jesus. Ọ ma tọ yẹn. Oyo. Wẹ. Ẹhẹn. Ni oi. 50,000, ọ na ma tọ mwẹ, ne I ya vbe gba, a gbe a ma wẹ tọ mwẹ. Ọ ye vbene wẹ, I no money again. Yes, wẹ sẹ tọ mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, a gbe a ma wẹ. Ma mẹ kpo ni, wẹ kere u gi mẹ ni, ọ kẹ a guọn yọ. We get more work, more work for you. More money too. Wẹ na ma, wẹ tọ mwẹ. Orinmwẹ la o, mẹ te vbe a zẹ vbe owẹ, mẹ a vbe tie uwẹ o. Na wẹ a tie wẹ, wẹ rhọkpa, wẹ, no problem at all. I na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ghẹ Imagbe. Wẹ mọ kẹgbẹ ya hera. Hera kpa gha rrie owa nia, ọ wa kpẹ kpolo khian. I na wẹ vbe na la, vbe la, wẹ ke wẹ ye odọ ni, wa wẹ ru sin nọ odọ. Uwẹ vbe gu ẹguae gualọ igho na, ne ọ vbe ya, u vbe rhie ẹre kpa rria rre odọ, ọ na vbe miẹn wẹ gbe imẹ nian, ọ na vbe ma kpẹ odọ ma vbe agbọn. Ẹhẹn, gu ẹguae gualọ na miẹn wẹ a vbe rhie ẹre ke emwa kpa rrie ke odọ, emwa vbe a vbe winna ghi ma gbe. Ẹ i gualọ tọ ẹre, rhunmwuda ekẹ ẹmwẹ ye na, erha wu nẹ. Agbọn a ma gbe ban na, a vbe a tian mẹ, ẹ be progress of life. Ẹhẹn, la, try o. Ẹhẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, u rre gu mwẹ o. That's my son, Asọlẹ son. Wa tọ. Ẹhẹn. Ah, a ra gbọ kpe na ru obọ ni. Ọna mọ. Oh. Joy. Ibo wẹ a ghi ye? Ye rre owa. He, Osanobua na vbokhan. I ma ghi miẹn ọkẹghẹ ra dẹ, ọ ma ghi vbe rrie owa ima. Ya ye emwi ya ma. Ẹgui, miẹn obọ nọ, I wa vbe de busy kherhe, na wẹ ne I vbe dọlọ owa, I vbe kpolo owa, ne I vbe ọkpẹn so, ọ sẹ ima na rre. Ye. Osanobua. Kọ. Kọ ye. A na wo khan na, ẹ te wẹ ọ ma sẹ dian, vbe ọ ghi sunu na? Ye. Ah. Vbe ọ ma sunu ye? Ọ ma ya ye, ẹgbẹ ne orinmwẹ, ọ rẹn wẹ u gha ru emwi owa sẹ, ọ na rre. Ọ rẹn ye, ọ wa rẹn. Tama. Ọ ni rhie ma wu imọ, I gha gbe ne ọ rre uwẹ. Ẹhẹn. Kọ ye. Kọ ye. Ye ki vbe vbo? Avbe kpọnmwẹ Osa. Wẹ sẹ. Ki vbe ma, kọ ye. Emwi mwẹ. Kọ ye. Kọ ovbi mwẹ. Kọ. Ye, Imagbe ọ rre owa. Imagbe. Ọ gha rre owa. Because I wẹ ne I sẹ evba. Iye de evba nọ, ne uwẹ na le, evba ne uwẹ na le vbe owa. Owa. Ọna mẹ ya tama wẹ Joy ovbi mwẹ. Kọ ye. Ẹmwẹ wa ro ẹmwẹ wẹ kẹghẹ a dee. Ọmọ khin mwẹ. Ẹ la, iye wa sẹ owa. I khama Imagbe, Imagbe ọ khian te le evbare khẹ mwẹ. Ena na miẹn wẹ rre na yan wa sẹ owa, I khama ẹre wẹ ne ọ lẹ iyan vbe pottage. Iyan vbe pottage. Ma ya sẹ owa ya wa lẹ. Kọ ye. Kọ ovbi mwẹ. Ọ khian wa sẹ owa. Ẹ, ọ ma o. Kọ ye. Kọ. Eye. Kọ. Naomi, yeah, you need to tell me. Hey, give away you. Eh? You need to calm down. Eh? You need to calm down. Ye wa ni, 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 ni. Wo khin, na u gualọ iwinna. Imẹ complain. U ma miẹn iwinna, ọ ma miẹn igho ye mẹ. Eo, wẹ khama mẹ, vbọ zẹ ne egbe mwẹ khian na yọn? Eh? Vbene I wa khian kpa sẹ na, a full graduate, second class. Te result mwẹ ma ma. At the end of the day, iwinna ọkpa i mwẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne imẹ. I gha miẹn iwinna, ne ọ ma miẹn vbe ne ọ gha miẹn vbe akhuẹ. Eh? Ne ọ ma miẹn vbe na, ne ọ ma miẹn vbe na miẹn vbe akhuẹ. Avbe ukpọn ne I ya ye university ladian, ẹ ye yọ vbe na khan guan na. De eyi mẹ, eyi mẹ, de eyi mẹ ne ọ bi mẹ. Wẹ, iro ni vbe tie wẹ vbe uviẹn, de eyi mẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya de recharge card, ya tie wẹ. Ọma, ẹdẹ ọkpa emwi ya, emwi ya, ọ gha fi rre. I ma complain na. I ro wẹ emwa na, I ma miẹn ikpia ni kẹ ne ọ mwẹ wẹ ke lele uwa. Wẹ khẹke ne ọ complain, ọ wẹ. Wẹ imẹ vbe mwẹ erha nian, wẹ ghi vbe erha mwẹ. Mẹ na vbe iyuẹ ni kherhe, ọ khẹke ya vbe a gu wẹ gun vbe a rrie. Ẹ ti rrie, ọ da mwẹ vbe ma ti gba vbe wẹ. Ọnise. Ọnise, igho na, mi, ọ guẹ na. So a vbe tu vbe esa. Evba na vbe kẹkẹ igho, igho vbe lu ya te gbe. Ma wa yan igho na. Mudia, mudia, mudia. Igho na ma wa yan. Ide, ide. 10,000 naira na. Ẹ, ogho mwẹ, ọ na bun gbe nian. Ọ ma bun gbe, ọ wẹ na khin. Ọ ma mudia, I wẹ vberriọ nẹ. Wẹ vbe ye 2000 na vbe ya dẹgbe yi. La, ye ba ẹre, iye mwẹ kherhe vbe owa. Iye mwẹ kherhe. Igho ne uwa ghọghọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Okay, okay. Kọ e. Èèyàn mi mẹ. Ye, vbe ẹki vbe ye ẹse. Avbe kpọnmwẹ Osa. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, ya vbe rhie kherhe kherhe. Erriọ nọ. Osa wẹ sẹ. Kọ e. Kọ e. Kọ e. Rhie evbare ne ọ viẹ na. Iye, egbene evbare ọ yi mẹ rre. Emwi ne I wa rre ba, ọghọghọ nọkhua nọ. Imẹ na, ọna wẹ na do miẹn imẹ na. Iye, ọmọsẹ mwẹ ọkpa nọ winna vbe Asaba. Ọ wẹ irẹn miẹn iwinna ọkpa vbe odọ ni, iwinna teacher. Ọ wẹ iran gualọ ọmwa ne ọ do gha winna evba. Ọ wẹ irẹn, eni mẹ irẹn wa rhie yọ wẹ ne I do winna vbe odọ ni. Ẹ na wẹ ne I ka do khama ruẹ mẹ zẹ vbe iye mwẹ. Khẹke ne iran khian. Asaba. Nẹ ye. Imẹ, ẹrọnmwẹ orhiọn ne u yo. Ẹrọnmwẹ orhiọn ne u yo ye kakakakaka, vbene uwa ta ban ye orhiọn mwẹ, wa ya wan ẹwan. I vbe la wowo, Ẹdo ya kpitan wẹ ne a ye ma sẹ ọmwa, ọ vbe a la miẹn. Ha? Ma miẹn Osanobua ẹko wẹ yan, ẹdẹ a gbe ma vbe miẹn kherhe kherhe a re. A vbe hiọn, vbene I bẹghe wẹ na, orhiọn mwẹ i sotọ. Ba vbe mwẹ, I ma kue yọ. I ma kue yọ. Ẹ o, iye, wẹ tobọ uwẹ vbe ghẹ ẹre, eh? Na wa ye na wa ma, na na miẹn wẹ emwi kherhe ne uwa vbe miẹn mwa, evbare evbare ma ya ẹre. A i te zẹ uma mwa agbọn, emwi rhọkpa i rrọọ ne ima vbe zẹ vbe ẹdẹ a gbe, eh? Levba sẹ evba, vbene iwinna na vbe ye ban na, I na te vbe ye Asaba ban, I na miẹn iwinna na. De igho kherhe kherhe ọ vbe a la mwẹ obọ, a vbe ya koko ẹe, a vbe ya te vbe wẹ emwi ọkpa. Eh? Ọ ghẹ, a wa rhie rre, a wa rhie ruẹ ni, ọ vbe si o. Eh? Ma gbe emwi mwẹ, ẹ i talọ gbe. Ẹ i te ma vbene u ta na, sokpan ọkpa ne orhiọn mwẹ ma kue yọ. Ziengbe, ẹghẹ Osa i lọ ọmwa, la wowo mwẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, Osa gha ye wẹ rre. Ẹki a ya winna vbe Asaba, a ya winna vbe nene emwi na, orhiọn mwẹ sẹtin sotọ vberriọ lahọ, ẹkẹ ne a ya yeye, ekherhe kherhe ne ima miẹn emwa, gie a ke wa lu ẹre kherhe kherhe, Osa gha wẹ ọghẹe vbe ọ sẹ ẹghẹ. Ẹ o, iye, erha ima khian wa duẹ khian. Ẹ o, erha khian duẹ khian. Ọ gha sẹ ẹghẹ, ukpa wẹ gha ba, la wowo mwẹ. I vbe ya vbe ghẹ ẹre ye. Ugbẹn so maybe, ya vbe a winna iwinna teacher ni, I do miẹn connection nọkhua. Iran ni zẹ ebo wẹ travelling is part of experience. Eh? Ya, I te vbe ye oban na, Osa ba UK dollars ọba, I vbe miẹn iwinna vbe. Eh? Vbe mwẹ experience ni wọn nẹ, u ye school vbe na yo, ziengbe sẹ ẹghẹ, khẹ ẹghẹ wẹ. Ọ wẹ ya teach vbe Asaba, eni igho ya ne teacher, kọbọ vbe kpini. La ziengbe vbe mwẹ la ọ, ziengbe la ọ. Teacher mi gha gbọn a. Yo, ma gele kue yọ. I ma kue yọ o, I ma kue yọ. Vbene I wa bẹghe wẹ na, orhiọn mwẹ sotọ. La vbe mwẹ. Ọ ma, wẹ wọ iye mwẹ, anything ne u vbe ta, I ye obọ yọ. Vbene u kha wu ma kue ni. Ya vbe call ọse mwẹ ne I khama ẹn wẹ, iye mwẹ ma kue yọ. Orhiọn mwẹ sotọ, Osanobua wẹ sẹ, la ọghẹ yo. Ọmọ ne Osa gie agbọn ẹre u khin. Emwi ya fi werriẹ. Wẹ wa sẹ ọghe Asaba teach ni sẹ nia. Ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, Osa gha ye wẹ rre, ọ gha ye ima rre, vbene ọ ma. U ma kue yọ vbe mwẹ la ọ, wa khuan ni yan orhiọn rre. Ma vbe werriẹ odaro la ọ. Ne uwa wẹ mu khuẹ ne ọmwa ma vbe sẹ evbare. Wẹ ne uwẹ vba yi, wẹ ta wẹ vba na mu khuẹ, wẹ ma sẹ evbare. Wẹ khian rẹ. Iye wẹ rhie ugban yi. Ọ wẹ ne wa rre do wa ma sẹ wẹ ne ya sa. Eh? Yo, eh. Ah, iye ọ ma, iye wa ta ẹse. Iye ta ẹse. Ẹ na, wẹ te bu wẹ wẹ vbe wẹ, igho rẹ nẹ, na wa zẹ lele uwẹ ye school. Rre university ya fẹ ladian. Uwẹ, ma miẹn iwinna vbe Ẹdo na, u khian rrie Asaba ne u ya wẹ teacher. Ah, o ni wẹ teacher miẹn, Asaba u do mu owa, u do rhie evbare, ọ ke do zẹ owa rre ghe tọn owa. Awa. Okay, vbene mẹ wa rre Ẹdo na na, imẹ winna, imẹ miẹn rhọkpa ne I ru. I vbe miẹn iwinna kherhe ne a vbe a dia miẹn igho kherhe kherhe. Uwẹ ni ẹ yo. Iwinna teacher wẹ wa miẹn vbe Asaba nẹ. Wẹ ka ta mẹ, ọ gha vbe a gie na, wẹ wa ka ya ka miẹn wẹ. Iwinna teacher rhie mwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi vu. Ẹkpo ne ọ fi vu wa ni, iwinna teacher. Iye ọna wa ghẹ, ọ wa ta ẹse. Ọ ma de wa kha vberriọ, wẹ wu wẹ kue, iye wẹ, iye vbe kue. Erriọ wa nọ. A tu wa na kha vberriọ, erriọ Ẹdo ma. Ẹhẹn. Ọkpa nọ, mẹ ma like vbene condition na ye o. Ọmwa wa rrọọ, a i vbe miẹn emwi rhọkpa wẹ, okay, igho vbe na khin, na vbe rhie owa as a graduate. Ye zẹ egbe kherhe. Osanobua wẹ, Osanobua ne ọ wẹ ne uwẹ na ye school ladian. Aya, I ma ma gbọ ma mọ yua. Ọ vbe sẹ ghe Osanobua vbe nọ kẹkẹ nọ, iwinna nọ kẹkẹ. Ọ ma. Sokpan ọkpa nọ vbene emwi ya ye na, iwinna ma rre. A zẹ okan, iwinna gha ru. Ọni nene emwi na kha na. De emwi rhọkpa rhirhi a rrọọ na, ẹ te vbe ka vbe a ru nẹ vbe Ẹdo mwa na, ọ vbe a ma nẹ. Dobọ rrọọ, ọ rre, ne ọ ma rre, my brother. Wẹ teacher safari, ọ na vbe dẹdẹ ni. Ọ ma do wa na kha rre. Kọye. Ihọn vbe mwẹ. Iye. Ọmọ. Ẹ wa vbe erha ima odọ. Development sẹ evba nẹ. Ẹmwata. Wa ghe owa ne iran bọlọ ye ni, otọ rhọkpa, ma ya otọ ye kuro nọ. Yes, sir. So, mẹ i sẹ ẹvbo ni vbe odọ. Emwa eso na khama mẹ wẹ, ah, I wa vbe rrie ẹvbo na, na wẹ, iran na khama wẹ, wẹ da yan wẹ otọ gha vbe rhie ima so, na wẹ, ya nẹ yi mwẹ. Na ọ ma kẹ na vbe ya khama ima ke miẹn wẹ ọ ye egbe yi. Na wẹ ne I nọ wẹ, ma rre te erha mwẹ gha mwẹ otọ ẹvbo ni, rhunmwuda wẹ, otọ ẹre ọ keke I wa nọ mwẹ wẹ erha mwẹ na o. Abẹghe. Ọghe ne uwẹ ta na, erha uwa ke do kpa rrie awa. Ọghe mwẹ otọ ni ọkpa, otọ ọkpa kẹkan ne ọ wa tama mwẹ ne I wa rẹn, ọ gha gu mẹ guan, ọ vbe kpẹ nẹ. Ọ wẹ mwẹ otọ ne iran mwẹ vbe ẹvbo, ọ wẹ otọ eva nọ, ọ wẹ ọghe irẹn, kẹkẹ vbe ọghe ne ọ si ne irẹn. So ọ na ta, sokpan ọkpa ne mẹ ma ghi vbe yo kẹkẹ a de, ne irẹn ya wu yan ma yo, ọ ma ya ma mwẹ re. Ọ ma ya ma mwẹ re. Ọni wa ya vbe ugbo, ne kọkọ ya ma wẹ. Iye o. Ọ wa kẹ na wa rhunmwu re. Iu, egbe ọ gha rrọọ. Ne ọ rre evba wẹ, ẹna na so yi. Ọ ba ẹre ọkhọ ẹre, mẹ gha hia vbe kodẹkodẹ, wẹ vbe ore na mẹ te zọlọ ẹe. Mẹ a wẹ ọmọ ne u khin vbe mwẹ. Ya gualọ otọ ẹre, ya gualọ otọ ẹre. Mẹ a wa vbe nọ, de te otọ ọghẹe ni ye rrọọ. A do miẹn otọ ẹre ni wẹ ọ gha rrọọ o. Vbene ima gha mwẹ otọ ye ẹvbo na mu ẹkẹn, a o. Iran rhie igho ne iran khian ne ima. Iran rhie ne ima. Iran viọ ẹguọe la evba. Lahọ, ẹmwẹ wan otọ, a si vbe otọ gbe lahọ. Otọ si vbe ọmwa. Imẹ a wa nọ ta ga ẹre. Mẹ vbe emwa ne imẹ a bu ne imẹ a nọ ta. Ma kherhe. Dobọ ẹrọ. Iran wu fian ọsẹ rriọ vbe mwẹ. Mẹ wẹ ne imẹ wa ka do nọ wẹ na wẹ, a de wẹ erha mwẹ ma wẹ ye otọ. Ọ ma mwẹ. Mẹ wa vbe miẹn wẹ rriọ dee. Dobọ ẹrọ. Dobọ ẹrọ. Ah, ya ye hẹ, ya hẹ. Kọye. Ima ta yọn o. I ma gu ima ẹsẹ dia. Ọ ma rre. Ọ ma rre. Mẹ te vbe a gu mọdia, mẹ wọ ka wa vbe sẹ mwa. Imẹ ke kpa wa rre irẹn gha rua, wẹ irẹn ye rhọkpa vbe na. Na do miẹn emwi ọkpa khian wa rre owa. Ne ọ sunu. Wẹ ke kpa ba na, khian ru ta nẹ, ya viọ nọ. Ejọ ma rre. Ọ ma rre. Ejọ te wa le vbe owa, mẹ te wọ rre do viọ. Ọ ma rre, ọ ma rre. Ẹ te a ru iran rre, iran ma rre. Ọ ma dobọ ẹrọ. Wa fi mu fi Indomie ba, wẹ ma gbele aki Indomie ka bọ. Mẹ wa ta nẹ zẹ. Ya viọ ba rọ. Wa la rọ kọe. Ya he wa kpa na, wa ya gbenu si ẹkoko rẹ. Baba dọbọ. Akugbe. Ọ ka gbe akugbe. Ni ya ye. Baba, baba. Uyo. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ sa. Yo, a do wẹ, a ghe miẹn do wẹ vbọ wa. Wa ta nẹ. Iro vbe no, a ghe miẹn foto vbe avan. At all. Close, close data, see, rabbit. Na lie. Wẹ Germany. Ọ ka gbe. Kugbe ya ye ovbi ama. Iya ma ma baba. Everywhere. Wẹ ye tẹlẹ, wa yọ wa tẹlẹ, a no khian ye. Ọ khian ma. Emwi rre evba ẹgbẹ ne uwa mwẹ a sẹ obọ wẹ na. I ra khian mu egbe so, ya wa vbene ima tie, wa ghi gbe kara ra, iran ma ke okhuo ne iran ke mu yi. I ma zọ yo na wẹ, ọ ka gbe nọ, ọ gbe nọ, ọ ka gbe ma na wẹ, ẹ fi bebe kọ. Ọ ya mwẹ ya sẹ na wẹ, ne I gele do nọ wẹ, de vbene iran ta vbe eni de ẹmwata nọ wẹ, erha ima gele nọ, otọ vbe ẹvbo na. Akugbe, wa tọ. Wẹ vbe ya mẹ, ke ya mu, ọkagbe ya ra. Wẹ emwi na te bi kobọ mwẹ dia. At all, fi bebe kọ wọ. Zẹ vbe wẹ khian rre, iran ye to ta ni o, tọ vbe ne ima wẹ ni. Ni bun to wẹ, ni bun te ẹmwata. Zẹ vbe ota wẹ wẹ mu rre, vbe ne ẹmwata. Erha ke kpa rria wa, ọ gha wọn te eva. The he has 200, wọn te eva. Yes, ọ gha wọn te eva. Sokpan emwi ne ọ sẹ ne ima na mu eso, ima gbe, ọ gha te bu vbe iran dee, ọ ma wẹ baba, ọ ma wẹ baba, iran mwẹ te eva, e ya ma ẹre, ẹ vbe ne uwẹ ye. Ọ sẹ wẹ na, ọ wẹ a ru, wa ghi a ru wẹ otọ de emwi nian, u te ima gbe a dee. Ifan oko mẹ ma gbe. Ẹ, uwẹ, u kherhe gbe ne ọ do a nẹ khama mwẹ wẹ, do a nẹ ta wẹ, ọ gha, ra mwẹ te ba. Ka gbe ghẹ gbe. For real, I get una there. Ọ te ba. To gbe rọ vbene uwẹ ta ni, ọ ghẹ zọ. Vbe wẹ ya imẹ, ọ nena wẹ ọmọ te va. Ẹhẹn, mẹ a vbe sẹ owa, mẹ a vbe gi ma gbe wẹ, ne ọ khẹke ne ọ do miẹn. Mẹ vbe khama ẹwu mẹ họn nẹ wẹ ọmọ otọ. Ẹhẹn. Ya vbe khama wẹ, ọ khẹke ne ọ ya miẹn ọka kpẹ. Ẹyọ ẹnọ. De vbe dọghe, biafa bioko, irẹn te vbe lele ẹre. Ẹhẹn. A khian vbe gha khu. Vbe kẹbọ vbe miẹn. Ẹ ma do miẹn mwẹ. Ọ rre emwi ya ke ko to ra ya la fẹfẹ, ya ma ẹ. Ọ wẹ a de tẹn kherhe gbe. Ẹ gbe baba. Ìyẹn vbe ẹ ti mu avẹ o, ẹ te vbe mọ ta ya vbe tama vbe tẹn. Dọmọ. Ọ na ma. Ka gbe atọ gbe. Ẹ gbe atọ. Ni wẹ. Oluchi. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ wa. Mo do gbe a. Dọmọ. Yo. A ma a vbe gbe. Oluchi. Dọmọ. Bro, wẹ ready? Ọtẹn mwẹ, ọkpa ni mẹ vbe a zẹ na, wẹ kẹkẹ ne vbe ne imẹ zọ. Na, I ma rẹn deghẹ u họn a, u rẹn deghẹ baba mwẹ otọ ke ba rria owa. Baba mwẹ otọ. O, I ma rẹn gbẹn vberriọ. Ya dobọ họn, ẹhẹn, de emwi ne a ye ọtẹn baba o. I ma rẹn emwi ne ima ya ru ẹghẹ na, ma ma mwẹ ne ima ya ru. Ọ khẹke ma vbe rẹn vbe orhunmwu, mẹ a te zẹ ovbi owẹ ne u rhia, ne u ya miẹn ọkaegbe. Deghẹ ọ rrọọ, ọkaegbe ọ mwẹ ẹmwata nọ, ọ khama ima vbe ọ rrọọ a. Ọkaegbe a dobọ tama mwẹ wẹ, baba mwẹ otọ. Ẹhẹn, iran ma ya bọ owa ye evba ni bamba, bamba, bamba. De igho na ya sua wẹ ọnii. Vbe ọghe owa ne ọ rrọọ ni, irẹn wẹ igho ma rre, sokpan igho a rre. Ne ọ ye imẹ ya tae wẹ, de baba mwẹ otọ, ọ khẹke ọkaegbe vbe ma mẹ vbene ọ rre agbọn. Ovbi ẹghẹ kherhe ba ọkaegbe a do otọ na, wẹ ọnii otọ ni wa gbe dọghe gele rrọọ. Wẹ khama na, irẹn vbe ru wọ, de vbene uwẹ ọkpa ya yo nọ. Kẹdẹkẹdẹ ne u ghi ya mu egbe, de ọkan wa ru ọkpa ya yo. Gu mwẹ, ne I lele a khian. Ọnii ne ọ ma ru ẹgba yo. Ẹ na. Ọ ma, de otọ vberriọ vbe rrọọ, ọ vbe ma. Ẹghẹ a sẹ, a ma miẹn emwi ya ru banban, a miẹn emwi ya ru akhuẹ. Ọ vbe ma, ọkpa nọ, ọ ghe banban o, igho ero otọ. I ma ka ya họn nẹ. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ do na kha vberriọ. Ọ ma miẹn a sẹ ṣedie. La wo wo, de anything at all, at all, rhodọ, wẹ ne ọ ghi gu mwẹ. Ẹhẹn. Hello, Frank. Good afternoon. I dey jare. I dey Mosi store. She no dey around. Okay, mo see later. Okay. Wetin go happen if Mopsy come? I will leave store for her, then I will dey come. Na, ihe mọ ya gha dee. Okay, wẹ khian rre owa, wa rre oya mẹ zẹ. A gu kua rrie owa. Ẹhẹn, lare ne imẹ khian nọ wẹ. Enene ne uwẹ khian tama imẹ vbe a rre, ẹ gu wẹ tama imẹ vbe phone. Wa khama mwẹ ghe te u miss mwẹ. Ọ ma, iyọn nẹ ne irẹn si ẹtian. Iyọn nẹ ghi si ẹtan, bra Frank. Ọ ma later. All right. Hope u rhie evbare nẹ. Mẹ wẹ mudia khẹ. La later, bye bye. Ọ ma de mi. Ah, Frankie. Frankie. I ma na khama ẹvbo ọmwa khian de emwi ban. Ẹ o, ekọ na, ọ mu egbe ma hia guan sẹ next year. Ọ mu egbe, I ka vbe rre ne ọ ke do rhie evbare. Awẹ mama. Ọba ma sa ye bo. Baba dọmọ. Wẹ ghẹ ka sẹ odọ wẹ vbe ẹdẹrọ. I na do gha gu ẹguan kpa ẹmwẹ otọ na wẹ, mẹ ọ khẹke ne ọ do nọ. Mẹ i sẹ uwẹ na gu ẹtẹn mwẹ guan. Ọ yi ma vbe ya rre na. Ẹmwata ye. Ma gbe wa kha. Baba dọmọ. I na wẹ, vbene ọ ye na nian, wẹ ghẹ, ukhuo ọkpa ẹrọ ne ima, ọ ghe rre ima ne ima rẹn. Levba sẹ evba, ma ma vbe rhie ukhuo ọghe ọkpa. Ọ vbe khẹke ọnọna ne ima, ne ọ vbe rrọọ na, ọ vbe khẹke ne ima vbe rẹn, ne ọ vbe si ima vbe gha zẹ vbe ima vbe ọtẹn mwẹ. Ẹ ma na wẹ ne ima do rinmwian wẹ ne u la vbe uwu. Ekene nene otọ ye, ne u ma ma ẹre. Ma gbe wẹ sẹ kẹ. Ne u kha, I wa họn zẹ, sokpan do wẹ unu ọ wẹ emwi, a na emwi a khian dẹ. Ọ ya mwẹ tae. Vbene ẹmwata ọ gbele bun ya deghẹ ọkpọn ni, ẹre mẹ hia lele uẹ lahọ. Wẹ, ọ keke nẹ, ẹ keke ne ọ gu ẹguae wẹ, baba, ghi vbe sunu o. Da de, te kpa rria wua, wẹ ọ ma ku ọre urhun. Ẹmwata. Na ya wo ne gberra. Ye ku ẹ gha ye. Avbe khian vbe sẹ egbe gbe uwu yan, wẹ vbe bu mwẹ ya die, ẹ i họn rre. Ẹmwata. Ọ ya vbe gie nọ tie a, nọ tie a, ya ra, wẹ vbe gba dee. I gha mu uwa, kene wẹ ru uwa ye. Ah, wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Vbe mẹ ye na, mọ mudia ya mu ne gberra. Emwi vbe ka, eke ku ra rre ya ye. I vbe ya gie ma wa. Okhuo ru uwa, ẹ gi mẹ ye ye. Wa kọ fo. Oluchi. Okhuo te mẹ vbe kha na nian. Ọ ya ye, ọ ma, a rhie agbọn na ye owa. Ọ ya ye, I ya gie, ọ vbe ta ma, ọ tuma vbe akugbe. Otọ eva, ẹ ru uwa gha vbe. Okay. Sokpan te kpa gha rrie owa, isẹ mwẹ vbe khin ọkpa vbọ, mẹ khin ọkpa. Okay. Ẹkun mwẹ rẹn nian. Okay. Ọmọ kuẹ, ẹ ya kie ma wa. Baba, wẹ sẹ. Oluchi. Wẹ sẹ, baba. I will show it to them. Baba, la ọdẹdẹ ne ima rẹn ẹtin. Ẹ kẹkẹ wa rhie ya mu egbe ya gie ma wa. Ebe vbe gbe mwẹ. Okay. I have the papers. Baba, kẹghẹkẹghẹ ne uwẹ ya mu egbe, ma mu egbe. Akhuẹ, wẹ fi wa khuẹ aro. Akhuẹ. Akhuẹ vbe ma ebe ni bo ni ya miẹn ya kene ọ ya khuẹ yi tọ. Ọ ma, baba, akhuẹ ma nian. Oluchi. Wẹ sẹ. Ọmọ, wẹ sẹ, baba. Ma sẹ ọdọ. Ẹhẹ. Wẹ sẹ. Oluchi. Oluchi. Imose ni. My love. Ne mẹ na love wẹ na mẹ. We no do ya miẹn viọ. Vbene u sa nẹ? Ọ ma, do vbe ya miẹn vbe ibiẹ mwẹ, ya sẹ vbe ya tama iye mwẹ. I will, so that we can do boil the na, yeah. Of course, of course, of course. So, igho ne ọ wa giẹgiẹ o, ẹ vbe ẹghẹ ne ọ ghi kpẹgbe na. Igho ọgbọ. Ẹ na, igho rrọọ na. Igho ọgbọ. Ma trust you, man. I trust you 100%. I trust you. So, as wa wa khama iye, wa khama tuẹn, so that ma make wa arrangement. So, we khama avbe ọse ne wẹ tẹmwẹ ka bọ rre dia. So, we khama ma deghẹ do wẹ ye otọ. Because vbene uwẹ mose na, avbe ẹtin wa rre ban. Ẹ yi ọ ni. Ẹ o, ya. Ọmọ ne orhiọn mwẹ gu, orhiọn mwẹ gu, ẹ nẹ, iye ti divide orhiọn mwẹ. I ka vbe rriọ. I ta vbe rriọ. Ọma nẹ, ọma nẹ. Ah, I na wa nene na, nene na ke kpa. Of course. Let me do that. Wẹ sẹ. Ọ wa yan na. Ẹwọ. Iya, wọ kpa wa rrie uko. Iya, ọ biẹ ọmọ rrie emwi. Ni kọ vbe fẹmwẹ bọ. La mu vbene u gu mwẹ vbọ. Ọ ma fian wa. Je, a je. Boyfriend mwẹ. Ọ ma rẹn wẹ iran rhie mwẹ zẹ evba. Uwẹ, ọ wẹ iran rre do mu igho na. Uwẹ khama. I kue ya nian. Eh? Ọ wẹ iran wa rrie. Ọ wẹ iran rrie mwẹ o. Igho wua. Osanobua wẹ sẹ o. Ọ wẹ iran do mu igho yọ. Orinmwẹ wẹ ne ọ wa. Mẹ ma rẹn o. Khama wẹ ne ọ bu mwẹ iran dee. Ọ do yi nuẹn tama mẹ. Wẹ ghe emwi ne I khian ru. Mẹ ha emwi mẹ ne wẹ iran do miẹn uwẹ. Ọ yi mẹ do ya ru uwẹ ehọ na. Emwi mwẹ. Ne uwẹ a mu egbe ne u miẹn na emwi ne a tama ẹn. Emwi mwẹ. Ighọghọ nuẹn. Orinmwẹ, okhuo ọba wu khin na. Ah, ye la, ima sokọ ba gẹ. Iya, ẹgẹ a ke la khuọba. Egbe khuọba wẹ khian gha mu na rinmwẹ. Ẹmwẹ ọnii ọkpa. Wẹ ghẹ Frank, avbe etiẹn ya fẹrẹ vbe obọ. Vbe evba sẹ evba, ẹ ghi mwẹ ye. Ọ wu, ọ khian ya ye vbe obọ na, ọ khian ye vbe obọ. Ọ kha ne sirre mwẹ ye. Ẹ mwẹ ye o. Ọ wu mẹ khian wa rre. Ọ wu ọ khian wa rre. Ọ ma. Ọ gha ghi rre, ọ do yi nuẹn tama vbene ima khian. I wa khọ ẹghẹ kẹghẹ. Wa mu egbe. Ẹmwẹ, ya igbo kuku bẹrriọ. Ighọghọ nuẹn vbe mẹ. Ẹ o, sa wẹ sẹ. Bro. Wẹ te wa vbe vbiẹ nẹ baba na. Awa ọ khin. Ẹgu ighe vbene I ya wọn ruẹ o. Ẹmwẹ eso ni o, because ena wẹ, ugbẹn vbe a i miẹn wẹ, ma miẹn otọ baba nẹ nian wẹ, ọ ka gbe ya ma mẹ otọ baba nẹ. Na wẹ wa relax ko be ne ma ya, I ke wa ro ma i vbe guan kan na. Ẹhẹn, a ma miẹn ọnii. Epa, ẹvbo ne uwẹ ya wẹ na. Wẹ na ru o. Na, ọ khẹke na zẹ okan vbe na lu, vbe na ye otọ ni ya o. Na ye otọ ni ya o. Ẹ na. Ya. Ah, wa ma wa sẹ iwu awa. Ke ka rre evba ni nẹ na, ẹghẹ a sẹ de ma na miẹn wa ya bọ na. Eja. Ẹmwẹ otọ vbe do. Vbene u họn ẹnẹ ni. Ẹghẹ ne ọ vbe do a rre emwa vbe a o. Vbene mama rẹn ka họn ẹkẹghẹ na, de mẹ vbe ya oyọ, ne ọ yan otọ a gele do rẹn kilo otọ ọghọ ye nẹ, ọ do khọn ghi vbiẹ o. Vbene u ta ẹre na wẹ igho gue wẹ, na ya ru emwi yọ. Mẹ ma vbe muẹn, mẹ ma vbe wẹ obọ obọ nọ. Sokpan ọkpa nọ, a i ru a do gualọ ẹdẹ, a i tota, a zẹ okan na ye otọ ni ya. De emwi ne a ya ru like, de nọ ni na eti. Mẹ miẹn na vbe na, wẹ vbe a zẹ iro nọ, ne ọ khẹke gha vbe ye otọ ni ya ru, a miẹn Elizo, a miẹn, a vbe mu ne ọmwa nọ, so, ẹghẹ a sẹ vbene I ta ni, wẹ a ru, mẹ a vbe a ru na ya ru. Ẹghẹ a sẹ nẹ, a gualọ vbene emwi na ya ru. Ẹ wẹ na vbe mu mẹ a. Mẹ oghe miẹn ọ vbe wa tama. Ọ wa vbe la mwẹ orhiọn. Mẹ e fi mẹ ghe vbe. Ẹ ọ ghi ma nọ. Ẹ ọ ma ma ya lele ma si mwẹ ra. Elughe, elughe. Ẹghẹ a sẹ nẹ, a rẹn na ya ru. Dọgbẹ nọ. Wẹ wa vbiẹ. Ogiolo sẹ mwẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe. Ẹghẹ ya ghe yọ ya tae. Iya, I ma na tama wẹ dọmwa vbe, iwo wo ni ya tama okhuo vbe wẹ ghi wẹ wọn. Wẹ wọ wa ọghọ mwẹ wẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe sha. A tun mwẹ. Iye. Ghe. Eri mẹ vbe ya wẹ mu wẹ nian. Ghe, vbene uwẹ ye, ya gha mwẹ igho vbe ẹre na. Ya wa dọlọ wa agbọn yi. Ẹ ma ta. Ẹ khian miẹn mi mẹ nian. Mẹ. Ẹ o, ọnii ẹ te sunu na. Ne iran ya wọ ni, ivabọ ẹ fiẹ kun lele mwẹ. I wa i gheghe, I wa mianmian uwẹ. Uwẹ ma emwi ne uwẹ ru ne imẹ vbe agbọn na. Ọ ma, u kha rere. Ẹ gbe sa. Ẹ, de emwi kherhe na egbe, iwe na la ugha. Vbe khọn wẹ nẹ. Wẹ zẹ ne na khọn mwẹ. Okhuo na wẹ mwẹ rre, ọ wa khọn ma ghe ya ghe ya. Ma easy. Ọ ma gu mwẹ kpolo ni, na kpolo ni bu ya dia. Usọ. Ẹ wọ yẹn a? Ọ yẹn vbe da ya. Ẹ ro wa vbe. Ọ ma na gu mwẹ kpolo. Ọ ma ni. Okay o. I khẹ wẹ o. Ide. Ah, ena ya mọ yan. Iye. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, egbe hia wa ya wẹ mwẹ uwẹ na. A sẹ ya, ne ọ lahọ ne ọ ya gu mwẹ khama ruẹ wẹ, ya do mu igho ruẹ. Oyin, enena ya na ta na, dẹdẹ ne ọ ghi khin, ne ọ ghi sunu. Ẹhẹn, iye, ene hia ya mẹ rre. Na wẹ ne ima do zẹ okhuo ne ọ miẹn eke na ya fix ẹdẹ. Wẹ wẹ, ugbẹn ọ mwẹ do, ọ mwẹ vbene ọ ye, ọ lele lele egbe. Ẹhẹn, so, ma miẹn eke na ya, miẹn eke na fix ẹdẹ ọkpa kpataki na, na bibi ọmwa. Ovbi mwẹ, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ovbi mwẹ. Ma miẹn ọghe ne uwẹ ta na, wẹ ne ima gba do mwamwa ẹn. Egbe uwẹ rhian na, ẹ i ne okhuo yo. Wẹ mẹ ne I khare, mẹ ne I yọ mu khian wa kpa ne imẹ kpa ni bu ọkaegbe ọghe erha iran ne I ya khama rẹn wẹ ovbi iran dugie ọmwẹ, iran miẹn mwẹ ye. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne iran ya mu egbe ne iran ya khian, I mose igho mwẹ, I gha gie wẹ ne ọ khama wẹ wẹ ne ọ tie wẹ gu mwẹ, ne ima vbe wẹ gba khian, ma gba ya miẹn ọkaegbe, ma ya khian igba zẹ okugbe, ẹdẹ ne a ghi mu ẹn yi, ẹ i ke kpa ya khama emwa ni kẹ. Ma. Ọ vbe ma vbe. Ọ vbe mwẹ. Ma vbe. Iye, ọ vbe mwẹ, emwi ọ vbe nian vbe, ne u lahọ, wẹ wẹ, I mwẹ ọmwa rhọkpa vbe dia nọ. So, ọ khian gu mwẹ play ọghe erha vbe iye ẹdẹrriọ. Ene vbe side wẹ. Ovbi mwẹ gia fian ma fian. Rhunmwuda I mose igho mwẹ, ọ ka vbe khama mwẹ nẹ. I love you, kata mi ye mwẹ nẹ. Ọ khama mwẹ. Ọ gu mwẹ guan wẹ isekha ghi mwẹ ra, I mwẹ ye ghe tuẹn rhọkpa rre ẹvbo na. Afianma ẹrọ. Ẹ i yọ mu ekhin. Ẹ gha vbe rhie uwẹ zẹ vbe ọmọ, mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ. Orhuan mwẹ vbe a ovbi mẹ. Ka ovbi mwẹ. Ọ. I gu mwẹ rhie emwi eso guan. Mẹ, Christmas a khian vbe ẹdẹ, wa miẹn eke na ya te emwi ne egbe a khian. Ena hia. Ọ na ma bu gbe emwi mwẹ. Mose. Ma, yo, la gu mwẹ kpọnmwẹ. Ya vbiẹ. Uwẹ sẹ vbe mwẹ o, obọ wẹ ghi gbe yeye. Ẹkpo ne u kere igho na rre. Uvọn uvọn khian vuọn yọ. Isẹ o, isẹ. Wa miẹn egbe, wa miẹn emu. Isẹ. Uwa dia dugie ọmwẹ na. Ovbi mwẹ a zẹ, ọ khian dia biẹ lọmọ ya ne ọ rrọọ ẹko na nẹ. Isẹ o, isẹ, isẹ. Ovbi mwẹ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Amen. Iye ni do. Wa sẹ do gbe. Wẹ sẹ. Iye de ni sẹ. Na kẹrẹ kẹrẹ o. Wẹ sẹ. Ovbi mwẹ. Ma rhie ọghọ mẹ mẹ o. Ẹ worry, ọ wẹ rẹ, ọ wẹ rẹ. Wẹ sẹ o. Ọrẹ mwẹ ma. A miẹn lalọ vbọ na. Ọ wẹ sẹ, wa miẹn lalọ vbọ na. Ehe, orhuẹ ne, ne egbe na, ne egbe ọkhọ. Ẹ ma mi go rere ne ọ mu mẹ ya dee. Wa ma vbe mwẹ, ọ vbe mwẹ a dia biẹ nuẹn. Ya khian vbe ẹdẹrriọ. Ide ọtọkpa, ide a wẹ ikpẹ vbe ihinrọn na, ide ba ẹre. Igho nọ kẹkẹ vbe mẹ. Ọ ma, wẹ sẹ o. Iye. Vbe film na wa kaka, ọ tough gbe, ọ kaka gbe. Ọ tough. But emwa na sha ọmwa dan nọ. Iwinna vbe wa vbe ni khian. Bro, wẹ wẹ vbe ẹdẹrẹ ọma na tẹ mwẹ otọ ni, na wẹ ọ ma i sẹ ẹghẹ ne a ya guan kan. I guess this is the right time. Na wẹ miẹn ma vbe ọkpọ ẹko na, ọ keke ma guan kan ẹmwẹ otọ ni, na ghe ma na ya ruẹ. Ẹmwẹ otọ ni. Ẹ o. For me, ẹmwẹ otọ ni ma dẹdẹ sẹ na i wa guan kan at all. Ẹ o, wẹ wẹ mianmian wẹ e marriage must ọ dia. Ẹmwẹ marriage ni ọ khẹke na ta vbe ẹghẹ na. Winna otọ, u vbe ta vbe dọ ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ. A vbe yan kẹ ne otọ ni ye nẹ. De emwi na i vbe gualọ uwẹ re? It's okay. Kẹkẹ a wẹ marriage na ye otọ rre nẹ. A wẹ marriage na ye otọ rre nẹ. Yes. Wẹ, ẹ te a ta ẹmwẹ otọ. Ihọn nẹ, ne uwẹ do ta keke na la ẹmwẹ ghọghọ. Wẹ, a wẹ marriage must sẹ, a guan kan. Of course. Ẹhẹn. Ẹ, ne uwẹ do a ka ta rre wẹ, erriọ nene. Mi kere ẹmwẹ otọ, mi kere ẹmwẹ otọ, mi kere ẹmwẹ otọ. Erriọ nene okpia na, te ẹmwẹ na ghẹ rọ, ẹmwẹ na rọ, ọ mẹ mẹ. But ovbi ẹre a te ẹse na. Ẹhẹn, bun wẹ nọ, mẹ, every winna film, ni winna, e plan dadọghẹ, dadọghẹ ma, your life na, life yẹn wa vbe ni hin. Efimi yẹn wa do dia bọ do wo, wẹ nọ wẹ ọ vbe wọ wu ọrriọ owa. Vbe mẹ na plan mẹ. Ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ nọ. Abi na wa mu wẹ community chairman, na wa ẹn wẹ ye vbọ. Ọni sẹ ghe a sẹ a ẹn, a ẹn. Ah. No wahala. Ah, ah. Understand o. A ghe te mi ghere ẹmwẹ otọ. A ghe te mi ghere ẹmwẹ otọ. Why are we community chairman? Wẹ, aha, we graduate to, zo, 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 re, do ri ayan wọn, wọn na ni ọmọ ma fo. Person dey plan better thing for life, dey talk of community chairman. A graduate hin. Jima, Jima. Vbe ọkpa a wa unu wa ya ghi mẹ vbe ẹgbẹ na. Baba. Hàn? O e mẹ ghi na họn wẹ ovbi uwẹ khian, khian họn ọdọ. Ọ khẹke vberriọ a? Ọ ma khẹke lahọ. Baba, la wo wo. La ima ẹghọ ni ukha, la wo wo. I vbe ta sẹ vberriọ wẹ ke na ẹmwẹ akhuẹ. I gha rhie odọ wẹ do miẹn ọla, baba. Ọ gie uwẹ wẹ vbe ẹgbẹ ne ovbi iye ẹre wa khin ta. Ọ gu ẹre nian wẹ deghẹ imẹ na rre evba ni. A miẹn ọmwa ne ọ khian, ọmwa ne ọ khian mudia. Awa, ẹrọ baba, ẹrọ, lahọ, baba, I gha rre do miẹn lahọ. Lahọ, la wo wo. Lahọ, baba. I wa kha na wẹ, I gha kẹ na ya mu akhuẹ, I gha rre do miẹn owa ni khama wẹ. Kẹ na ya mu akhuẹ. Uzọ nọ dee, a kha wẹ, a wa khian, enenu gie ọmwẹ, a khian wẹ. Ẹn, uzọ nọ dee. Baba, la wo wo, ọ ghi rẹn ne ọ gha khuẹ, ọ ke sẹ ẹdẹrriọ, I gha rre do miẹn. Lahọ, I vbe ta sẹ vberriọ wẹ I gha dee, I ghi moto ne u ya dee, kẹkẹ gbe ukpọn, I gha viọ bu uwẹ a die owa, baba. Lahọ, lahọ, baba, I gha rre. Ọ wẹ ta, eba ta, u bu mwẹ a die owa, u do khama mwẹ. Mua. Mua. I gha rre uda, ọvbokhan ne ọvbokhan okpia na yan, etiẹn rhọkpa rre ẹvbo na. Mẹ ọkpa na mẹ vbe dian, ne obọ nọkpa, ọ si ẹre miẹn obọ ẹrọ. Rre dian, rre dian. Ẹghẹ ne uwẹ miẹn ya ye ẹki, ne u miẹn ya ru emwi ne ọ vbene ma gu ya tama mẹ. Ọnii ọkpa rrie vbe uwa rre do miẹn. I gha rre ava, erha mwẹ wẹ khin. I gha rre yọn ava. Wẹ sẹ baba. Dọmọ ava. Ẹ ma guan vbe ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ava. Ẹ ba ẹro. Wẹ sẹ. Wa dee, rhunmwuda okpia ghi, wa dee do khama mwẹ. I gha rre, I gha wa rre. Mua. I gha rre ava. Iye, mẹ ọ tie uwa hia fẹfẹfẹ, mẹ ọ tie iko na, ne okaro rọ ya kpọnmwẹ otọ mwẹ ghi mose. Ọ ma ye vbe lele wẹ, Irẹn da dugie ọmwẹ, ọ na ye ẹtin gualọ ẹghẹ ya ladian ọwọ ọmwẹ do ya deba ẹko na. Emwi na gbọn ama wẹ gbọmọ. Iye, eno ya vbe ya tiko na. Emwi a la odaro nọ, ọ ye ẹgbẹrẹ a mwa tọn. Kugbe, wẹ ma guan, wẹ i vbe tiko ban na, vbe ọ ghi vbe khin na? Ọhọ, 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 ọhọ. A i ya ka ẹhọ, rhunmwuda ọ dọghe miẹn na emwi ne a ta. Emwi ne ọ rre evba wẹ do mu ukpa mu uwẹ rẹ ẹghẹ nẹ na wẹ, usẹ ne ima ye na, na wẹ ẹ i emwi ne ọ khẹke, rhunmwuda wẹ do mu ukpa mu uwẹ rẹ ẹghẹ na wẹ, otọ ne baba wu sia ne ima ni, ne ima ya, ma vbe ma gbe, ma na ya miẹn ọkaegbe, ọkaegbe ma ma ni, do ghẹ na wẹ, mẹ te zọ emwi na wẹ na khuiọ. Kugbe. Na khuiọ. La, iye mẹ, mẹ ne wa kugbe wẹ so. Ma wẹ ma ka vbe guan kan ẹmwẹ na nẹ wẹ na sia ẹre. Eh? That's why, ẹmwẹ na ma vbe ka guan kan nẹ ye. I na vbe nọ rhie ẹghẹ yọ nẹ. Ẹghẹ a sẹ, ma vbe ne ima ya wẹ. De, do wa khian ẹbọ yọ, a vbe rẹn. Digi ogba khian ẹbọ yọ, wẹ, de, wẹ ta na. Ọ ma, a kugbe vbene ọ ye na nian. Do, ẹmwẹ na, u ta egbe nẹ. Do wẹ a wa mu, wẹ mu ne egbe ọ khin ma ya ni kẹre. Okue, a ke te vbe kherhe, ẹmwẹ, a ke te vbe kherhe, ẹmwẹ. Do mu nọ mu ne egbe ọ khin ma. Ah! Ọmọ ẹmwẹ bu ijuẹ ta na. Ọ wẹ do a mu nọ mu. Ẹ wa wọ mwẹ. Otọ nẹ na vbe gha na yan, ukhu ọkpa ne erha uwa sẹ a, ẹ i nọ. Ọnii ọkpa iwẹ ko ẹ wu emwi ọkpa nọ ghi vbe rre otọ, ẹ i nọ. Ya oko da o. Kugbe vbe ọ sunu. Iye, do mu nọ mu o. Ne ọ wa ya di mẹ wẹ, ẹmwẹ ne imẹ khian ta, wẹ ma gi mẹ re ta ẹsẹ kene iran ta ẹsẹ, wa suẹn a za wa o, wa za wa o. A ye balẹ egbe ya wẹ ma gbọn egbe. Ọ de ya ye, iyo ne imẹ mu rre, mẹ ne ọ ta wẹ na khian, ugbẹn mwẹ khama wẹ na khian yi ghẹ ya ru. Imẹ zọ ẹvbo ye na wẹ, de gha ghi fi otọ ni. Vbene ọ ya ye school ladian na, ọ na kpẹ kpilo vbe owa na. Emwa ni rre idun na hia i ta gie, na wẹ, ẹ i nọ kẹkẹ, a i mu igho ni nẹ, ọ ya rrie ẹvbo ebo. Kugbe. A mu igho ne ọ ya rrie ẹvbo ebo. Iye. Kugbe. Wẹ ọkpa wa zio emwi na. Ẹ o, Akugbe, wẹ ọkpa wa zio na. Ọ ma ma vbe gu ẹre guan. Iye Akugbe na vbe muẹn. Kugbe. Ọ ma. Ọ vbe gele ma. Rhunmwuda, ẹ ta khian ghi yan na ya rrie evbare. Na mu igho ni rria. Uwẹ vbe gẹdẹgbẹ wa vbe nọ. Vbene imẹ ya mwamwa, a na khian nene otọ ba. Irẹn ye igho ya la ẹvbo ebo, a i gbe unu kata, ọ ka ẹvbo ebo nẹ. Ọ ye igho ni ya la ẹvbo ebo ba. Otọ ni wẹ ghe ni, ọ do miẹn wẹ gbe unu. Igho ọ ya la ẹvbo ebo ba, emwi ya fẹ na de yọ vbene a ya mwamwa. Irẹn te otọ ni ma vbe GRA. Ẹ ma ta wa. Abọ ma fi werriẹ. De ọ ma vbe dẹ ni ma vbe GRA wẹ, ẹ i si gbogbo dọ, ọ dẹ ni ma vbe dọn ọgbọn. Abọ egbe ọ ghi da wa dọghe. Kugbe wẹ wa tọ nana. Vbene imẹ wa ya wu, ọ ye vbe baba wa guan. Ọ ye vbe erha ima wa guan vbe. Ọ vbe erha uwa gbe ọmọ. Ma vbe agbọn na, ẹ ma, ẹ mẹ ye. Ọ wẹ na ma ban, mẹ wọ vbe si. Iya, mẹ a si yẹn tọ se. Iye, ẹmwẹ ne Akugbe ta na, ẹmwẹ na fi fua. Akugbe ovbi ọgbe yi. Ọkpa nọ, dọmwa ne ọ khian i dọe. Wẹ gu eyọ nẹ, ẹgbẹ na ku eyọ nẹ, ẹ i mẹ yi. A gualọ eba ya si wẹ mẹ mobọ zozo. Ẹ, owẹ nọ khian, owẹ nọ khian. Ivbe, mẹ na khama aro eva, khama aro eha ni mwẹ igho. Na, wẹ ke mẹ na ya vbe tota ka vbene I wan ya wan yọ. Mẹ ọ kere sẹ wẹ bu iran kere na wan yọ. Iran vbe wan yọ, but since wẹ, ọvbokhan na kugbe wa na, ẹ nọ, ọ yo ke ya rri ima mwa. Iran rhie mẹ, ivbe, mẹ na khama ọkpa eva wẹ baba. Te a vbe wẹ, Iye, iye, emwi ne ọ wa ta na, ọ ga wa nọ. A kue yọ, a kue yọ ni. Idobọ ẹrọ, na lerhun, ne ọ si igho. Osa wẹ, Osa wẹ, Osa wẹ. Kugbe. Kugbe. Sobọ, sobọ, sobọ. Aro ni mẹ ya ru, aro baba mẹ wa ya rrie wẹ na. Ọye baba wa tota kere wa gua. Iye. Ọmọ lighi vbe do te emwi ne ọ ma vbe na. Ovbi eni mama wa. Ovbi eni mama. Erriọ wa gbe vbe ọre agbọn. Awa, awa, as you go down, as you go down. Ovbi ọ wa gbe yi. Magbe. Ọmọ mi tie wẹ ba gbe. U vbe khian ọdiọn nẹ. U vbe mature nẹ, u vbe mature nẹ. Kabọ. Otọ ni, ne iran ma wẹ ne ọ dia. Te I wẹ ne I guẹ wẹ otọ ni zẹ vbe ọmọ ọtẹn mwẹ, a wẹ ma fo otọ ni. Ẹdẹdẹgbe, Ra, a mwẹ ma la ye otọ ni rre ne ya baba ne a miẹn wẹ a ya mu ẹkẹ ọmwa fi wẹ la ọ. Ọ vbe ya ye vbe ẹdẹdẹgbe. Ẹdẹ ọkpa gbe mẹ ye evba ni, ma ọ na mẹ wẹ imẹ otọ mwẹ wu sẹ amẹ kẹ tiọn, na mẹ wẹ I do aro kha, I do to kha ma wẹ rẹ nọ, ẹ o, ọ ra nọ. Te I wẹ ne I guẹ na wẹ, baba mẹ wẹ otọ na, I hand over to you nẹ now as your property. I vbe rre wa yin wẹ nọ. Ẹdẹ wẹ ne I guẹ wẹ, kevbe ikpa nẹ, ọ wẹ nọ. Ẹ vbe ya ọkọ nia wẹ, ne a i guẹ ya gba ọghe otọ, I ghi sẹ evba atọ o. Orhu wa la evba rre nẹ na, ọ wẹ nọ. So, vbe ya kha, wẹ ya ba mẹ, vbe ya ba ba na ya mu ẹmu ẹre. Ẹ o, epa ni khian sunu, ma i ghi vbe ọmọmọ nẹ. Ẹ wẹ wa tama. Ẹ, i vbe ọmọmọ ya, ẹ tin tobọ mwẹ vbe ayo ya. Ẹ ma ye lele o, mẹ a vbe ya kugbe so, mẹ ye vbe ya ba agbọn so. Ẹ, ma kabọ, ma kabọ awinna yan. Dọmọ. Ẹ, wa wi ma wa sotọ vbọ. Eya, okhuo ọkpa ni ma vbe miẹn vbe obọ erha mwẹ, ọ wa fia wa. Mẹ vbe fia wa, fia wa. Ẹ o, a fia wa. Ẹ, fia wa. Mẹ wa fo, egbe wẹ ka wa, wa. Dọmọ. Mo ru tun ẹre ba da re da sa wo. Dọmọ, wẹ si. Ọ ra wẹ ra wa. Iye. Kpa moto ni ma mu ka vbe dẹrọ. I miẹn ba ya rẹ. Ẹmwata. So, ma wẹ na do bargain na ya ma evba, ọ wa so, we wa like the place. Na wẹ, igho ma eze bargain, bargain, kpa na do ku 2.1 million naira. 2.1? Ẹ wa nọ. 2.1 million? Igho nọ kpari. Iya. Ijo. Emwi ne ọ rre evba is that ọ wẹ irẹn ke pay. Ivy break, you know, problem ẹrọ, ne ma wẹ bros mwẹ. Ne ma ya miẹn ọka gbe. Kabọ. Ne ma miẹn ebe ma fi ọghe. Ọ wa ma sẹ. Wẹ dẹn, because of trust, yan o ni lawyer emwi arre na, otọ ni na genuine one, ọ te rre ima nọ. Yes, na. Wẹ ma wa nọ. Awa. So, ọ i ghe wẹ dẹghe na, ẹ mu ẹyi ni, a do ya pay vbe. Emwi ya ya ready ya kere pay, ima do ghe na, ọ kẹkẹ ni ka vbe ya hu wa họ ni. Ẹ na wa wẹ obọ obọ, ina ina mu ye weekend, ma do ye dey okay. E weekend wa ma na, iye, ẹ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma nian, ya. Egbe igho vberriọ, 2.1 million. Ọ ni igho kherhe. Cash ọ wa pay. Cash. Ya, ó gbọ wa nọ. Iye, 2.1 million. Mẹ so mi wo, wo na. Ọ ni nọ ma khin millionaire nẹ na. Iye. At least ọ gba, na ta. Kabọ, kabọ, kabọ. Ọ gba kẹrre na. Iya. Wẹ kevbe sẹ so dọ ma rri evba. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Osa wẹ sẹ mi mẹ. Iye. Emwi ya fi werriẹ vbe te Osanobua. Iya, ọghe de 2.1 na kpa wa miẹn. Emwi ya fi werriẹ nẹ na. Ọ fi werriẹ, Osanobua wẹ sẹ. Ni mẹ ya ghọghọ wẹ wẹ, obe agent ma la miẹn na. Oh, agent rọ, 10% rọ. Wa ma mẹ. Ya fẹ ima wa nọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ọmọ mi. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. 2.1. Mẹ ti ghọghọ. Mẹ hia kpasẹ fian erighi moto ni mẹ. Mata. Wa ne wẹ ni la ni ẹkhin nọ, wa vbe yin vbe yin nian. Osanobua. Uwẹ sẹ vbe mẹ, abiọmọ ne ọ fian ọ ma gbe. Kabọ. Uwẹ sẹ vbe mẹ. Kabọ. Ọni a rre ne a fẹko, vbene a ya ma mẹ. E trip mẹ. Yeah, you go to the weekend from there. Have a, like, the next time. Ẹhẹn, ọ ma rre. Ehi a gha gba ẹre. Ehi, ọ gba ẹre, ọ gba ẹre. Ọghe 2.1 na nọ, ọ gba ẹre. Ọ gba ẹre. Ah, okay. Ah, ọ gba ẹre. We are Pama Yemi Ariwa, sir. Yes, na. Yes, na. Ah, back to you. Awa. Iye. Ne ọ ya vbe a wẹ ne ya miẹn egbe nian. Nọ wẹ, mẹ vbe igho isobọ nẹ na. Ẹre na vbe rhie ye akọkpa na vbe a fi obọ ya rrie evbare. Wẹ ne ọmọ mwa rrie zẹ, a ka. A ka ru. Ọmọ ka ọmọ mwa rrie zẹ, a ka. Ye kọ ni na wẹ, ne ọ i vbe so egbe na, mẹ vbe igho rre nẹ. A i gualọ agent ne ọmọ mwa ye, ne agent nọ genuine. Ẹhẹn, na mẹ na sokọ yọ. Uviẹn ọ gbe ye ọtẹn mwẹ, uviẹn nọkhua wa gbe ye. Kpọ Osanobua rẹn gbe ọtẹn mwẹ ne ye. Ọse mwẹ ne ọ kpa vbe ẹghẹ ni 3 months ago. Wọn na Stanley. Agent ne ọ wọghẹ. Ya wẹ ne ọ rhie contact mẹ, ne I vbe tie ẹre, ne I rẹn vbene ọ ya ẹtin wọghẹ, ne ọ vbe wẹ mẹ na. Abi? Ọ ma na. Ọ ma vbe mwẹ. Agent ne ọ i vbe ọmwẹ mẹ na. Mẹ a vbe sẹ owa, ya vbe na owa mwẹ, a do vbe mwẹ agent. Ọ vbe kẹ na nọ. Na nọ lẹga. Ọ miẹn na vbe kẹ. Ọ vbe mwẹ, ọ vbe anọ anọ na wa la, ọ vbe mwẹ. Uwa wa ta na si wa ro ẹ. Na vbe ya do ye be avbe iran ni 419 fi ọmwa igho. Iye, ọni a lọghọ, ah. Ha. I wẹ ọse mwẹ nene ọmwa mu ẹn kpa rrie ẹvbo ebo, ọmwa ne ọ mu ọse mẹ kpa rrie ẹvbo ebo, ọ khian rrie ọse mẹ kia. Ẹkia, rhunmwuda igho ni ọ wa, Hope nọ i wa kẹ, nọ, iran wa money ọfo. Iye, uwẹ ne erhunmwu 419. Egbe wa wẹ. Awa, Osanobua. Wẹ mu kue 419. Ẹhẹn, vbene ọ ye na, wẹ a na erhunmwu Osanobua ne ọ gie emwi ya ma, ne ọ ye uki dollar sọn. Ẹ ne ọ tẹ mwẹ, 419, 419, 419. A, unu ka miẹn mwẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Emwi ya ma. Osanobua ne ọ gie ma. Vbene a ta ma, wẹ ghe kpẹgbe, wẹ call enu ne ọ sẹ wẹ. Ẹvbo mẹ a, ma wa finish ba na tie. Mẹ te wẹ agent ọvbehe rrọọ na tie. Since agent ọvbehe rrọọ, mẹ a te ọghọ si mẹ ni. Better. Ọvbehe rẹ wa rẹn iwinna. Isẹ o. Enu emwa ne ọ mu a rrie ẹvbo ebo. Rhunmwuda vbe wẹ tota na, ẹvbo ebo winna lele uwẹ nẹ. Ii, wa kpa. Ikpa. Vbe mẹ a mu wa, wẹ ma rẹn ẹvbo na ye. Ẹvbo mẹ a wa ti kpa ba na. I ka do mu irẹn nẹ. Ya i mu imu ye. Wa, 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 wa mẹ mu mẹ imẹ. Yeah, yeah. Ẹria nọ na ya, ọvbokhan ma wẹ. Ọvbokhan ma wẹ na. Du wa, wa, wa remove. I vbe do mu wa. Okay. Ẹ wa sẹ. Go na ya mu ya, ya be, ya bo, so abo wọ be. O ma vbe rriọ. Brother, awẹ vbe gbe, wọ kpa gualọ enjoyment. Okay, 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 I ghẹ gbe na, ọdafẹn wẹ hẹn ya ma. Emwi nọ ọdafẹn wẹ a khian ru ne ima na, wa contractor, a khian kọ wa. Ọ you said it. Ọ you said it. Wa khian rrie ne a. Wa gie ka bi sẹ. Jẹmi mu ilelu ẹ. I wa kpa, iye, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo na ya gie. Wa ye. Ah, ọse mẹ nọ rre odọ ni na, I nọ tama mwẹ ẹvbo ebo. Iye, akpa wẹ mẹ rẹn ghe rriọ ye, a dẹdẹ ghe school. Igho ghe school na wa ko, a wa ko kẹ, ko kẹ, ko kẹ, wa ya rrie ẹvbo ebo. Ah! Ọna vbe la. Vbene uwẹ ye sukuru na wa sẹ odẹ, emwi ghi lọghọ. Okay. Ah, a gua gban gua ti. Emwi lọghọ mwa. Ẹ o, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. U rhie evbare. Ya, ọ ku evbare, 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 a ke wa te vbe ni. Wẹ ye ghi mẹ vbe na ghọ mọmọ, mẹ a ya rhie evbare, iye kene a na rhie evbare. Ọhọn, ẹ na miẹn wẹ, u khian ọmọ, u khian ne ọ wan sẹ ne ọ biẹ lẹga nọ, ọmọ ọmọ ye khin mẹ re. Irẹn, iye, emwi ne ọ wa gha mwẹ vbe udu, ẹ gbinna evbare. Emwi rrọọ ne ọ wa gha mwẹ vbe orhiọn. Iye, vbọ ghi sunu ma gbe gu mwẹ guan? Vbọ sunu? Ẹ o, iye, ne ima ya khian otọ erha mwẹ. A na do miẹn wẹ, emwamwa ọghe ẹvbo ebo na, a mwamwa vbe uwu egbe ra. Ejọ ma rẹn ọkpa ma rẹn eva vbe uwẹ. Ẹn? Ejọ ma rẹn de te mu egbe ẹvbo ebo. Ẹ o, egbe vberriọ na na, vbe a ya te mu ẹn ye unu khama ejọ ẹre wẹ, ya kpa sẹ a rrie ẹvbo ebo. Ne ohan khian na muẹn. Ẹn? Wẹ ghe, ikhuo, ohan khama, orhiọn a khama wẹ, ọ mwẹ okhuo ọkpa ne a ya mu vbe ẹvbo ebo, okhuo ne ọ khian du mwẹ mu vbe ẹvbo ebo. Levba sẹ evba, mẹ, tobọ imẹ, mẹ vbe mu ohan. Na do miẹn ghi ya ese jua ẹre nẹ, okpia vbe do, ọ vbe do rhie ẹre. Ẹn? Ma gbe, ọni wẹ wa kha vbe rhie evbare ba na. Iyẹ ti rhie ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ joy. Osanobua, ọ ma, vbene u ta na, mẹ tobọ imẹ, I gha tie joy ẹguẹguẹ. Ye vbene u ta na. I gha tie, wẹ mẹ emwi ne I yu sẹtin, I gha tie joy, I gha tobọ mwẹ ye unu mwẹ khama wẹ ghe vbene ọ khian, wo khian emwi na wa ma vbe otọ. Iyayi joy gha vbe ghọghọ. Iye, ẹ te khian ghọghọ, ọkpa nọ wẹ, okhuo nọ nian, ọ mwẹ vbene ọ ye wẹ okpia wa kpa sẹ okhuo ẹre, ọ kpa rrie ẹvbo ebo. Ohan ni mẹ ya ghe vbọ, wa khama eba na, ọ na wẹ, o mu irẹn, o wu irẹn ghi kue vbo. Ọnii nọ wẹ, ma vbe joy khian gha rrọọ. Iye, wẹ ya ni joy lele mwẹ na. Emwi ya mẹ a do a tama uwẹ a. Ẹn? Zẹ vbe iye mwẹ ne u khin, levba sẹ evba okhuo ruẹ vbe khin, ena wẹ ne I khama ruẹ, irẹn ghẹ wa i te gu ẹe guan, ọ te vbe ma sẹ, ọkpa vbe uwa ya khama ẹe wẹ I rrie ẹvbo ebo, e joy ma na i kue mẹ, ọ mwẹ vbene ọ ye o. Lare ma gbe ni ka vbe. Ma. E joy, yọn ka susẹ lele uẹ kẹghẹ a dee. Ọvbokhan ni irẹn emwi ne egbe ẹre, miẹn wọ vbe ta na. A ma wẹ, ọ wa rẹn uwu rrie ẹvbo ebo. Ọ ghi emwi ma yẹn ma khin. Oduma mwa agbọn nọkhua ne ọ ma na ghi. Mẹ ma kha wẹ oduma mwa agbọn. Ọkpa nọ wẹ, ohan ne ọ do a mu wẹ okhuo vbe ya do ya, okhuo vbe ya mu okhuo vbe ẹvbo ebo. Ẹ o, mẹ tobọ imẹ gha gu ẹe guan, zẹ vbe iyọmọ. Uan, ẹmwẹ ẹvbo ebo a kha na vbe mwẹ, ẹvbo ebo na da zẹ. Iye, ẹ ti ma rẹn. Ẹhẹn, ẹvbo ebo na ne ọ wa rhie ukhiọnmwẹ ebe rre, wa wa fian emwa na, ọ khian rere, ọ khian ne ọ bu ne ọ bu na ya ru emwi. Iye, dọna do sẹ emwi a lele okpia vbe. Ẹsuẹ, ọ gha kue, sẹ a mẹ, sẹ joy a mẹ, mẹ ne iyuẹ, sẹ a mẹ. Ya, wẹ ma eni a ti mẹ. Ila, wẹ mẹ gu ẹe guan. I gha gu ẹe guan. Wẹ mẹ joy gbe. Wẹ mọ egbe. Osanobua na wẹ mọ. Oya nọ lele mwẹ ne kere. Iran ni si wan wa wẹ wan kele kpọ ma sa ye bo. Ọ ghi mẹ wa kabọ. Àwọn mẹ jọ wa ẹ wa o. Kabọ, ọ ghi mẹ wa kabọ gbe mẹ. Wẹ mẹ jọ egbe. Do miẹn wẹ akhuẹ na do sẹ ẹvbo ebo, okpia vbe do mu vbe edian. De emwi ne iran khian vbe agbọn. Ọ gha vbe ye rriọ okhuo. Ẹmwẹ okhuo a ta na. Ẹ la wo wẹ dẹgbe ti gbe vbe. Osa ghẹ guẹ ye uwu khian ẹmwẹ okhuo. Isẹ. Ha! Iye ọghe okhuo nọ ni wẹ okhuo nọ, mẹ ma rhie obọ yọ ni o. Okay, okhuo nọ ne ọ do kpa sẹ nia. Kpa. Ka ghe a dele emwi rhọkpa ya rrọọ, ọ gu ẹ aro. A ma wẹ vbe a gha mu owa ẹmwẹ ẹvbo ebo, a ma khama ẹvbo ebo na da zẹ. Ah. Imagbe. Gie na tie. Akọyutu ọya. Wa ghi miẹn ye ẹgbẹe. Vbene akpa rria, wa mu kagbe ya ra. Wẹ nọ na. Automatically mẹ wa rọ. Ọ yi. Imagbe, wọ vbe rhie emwa dẹrriọ. U na wẹ ghẹ otọ vbe ra ni ya ma wẹ, ne na ke ya ma wẹ ọkpa wọ. Ma vbe ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn. Ya yi ma wẹ be ma ma wẹ. O ma mwẹ. Ma fi bele ku yọ. Ẹ o. Ẹhẹn. But Imagbe, I'm surprised. Ileva, iran leva gbọdọ, iran leva gbọdọ, ma mu kẹ ye. Exactly. Ẹ, ọ sunu. Akọ, ẹ na wẹ ya tie wẹ. Wọ ye. Oh, okay, epa. Wọ gha bolo wa nia. Ẹ o, ma khian evba nẹ na. Uwẹ. Epa, gberra evba nẹ. Ma gberra evba nẹ. Epa, vbe na. Iya, ma khian nẹ, ma. Awa gbe ma, just like that, Imagbe. Imagbe, just like that, Imagbe. Mẹ ya ma wọ tọ ti mẹ. Iran ghe ra nọ. U ya kẹ that motor commission. For me, Imagbe. Anyway, yeah. Epa, egui. Ọmọ emwi ne ọ si ẹre, I na wẹ ya do khama wẹ. Emwi eso wa ru obọ wẹ ghẹ. Ah, egbe igho vberriọ ni, ẹ ti wa da igho obọ. Ọmọ emwi eso na wẹ na. Imagbe, imẹ gui. I ma ma wẹ ba wẹ ni ẹ gui, ma wẹ wẹ ni ẹ gui. Imagbe, I mean, just 1 naira, 1 naira, Imagbe. U ya do gui, otọ ọtẹn mẹ, mẹ nọ tie ọna na kpọ, ma wẹ. De ta wẹ mẹ ya khian otọ na, na mẹ ya khian, I ya sa ẹkhian. What will you do? What will you do? Epa, Okay, I don't have the mind. Quiet, let me say something to you. But you make me mad video. Ne a wutu, ne a ma wẹ, u na khian. Aye mi baba, mi ọgọ kpa, mi wa ra ẹre, na mu jẹ baba. I agree, I agree. U re ya wẹ mi ẹgui. Ma, let me see your backness. Baba, will you left here now? Baba, you go. Epa. Ma, let me show your back going. Oluchi. Dọmọ. Gbabe ju agbọn. U na gbabe. Wẹ wa mu to wa kiẹn. Wẹ tie mẹ wẹ yọ kẹ wẹ baba mi kọ kpa. No, no. Ame mi fa mi, ẹ vbe ru atọ. Wẹ wẹ boss nẹ. Awọ ne ri ẹsẹ wẹ wa. Ọ na yahoo, ẹ yahoo na bi na ya. Na ma sẹ yahoo. Iye mu mẹ yahoo, iye fi mẹ wo na ya. Yes, ya re mẹ mu ya to, iye fi mẹ wo na. You be yahoo. Oluchi. Okay, yahoo. Yahoo there. Kọye. Ihọn vbe mwẹ. Egbe vbe ma vbe mwẹ, Joy. Mẹ wẹ ne u sẹ emwa na. Ovbi mwẹ, ẹmwẹ ne iran tama wẹ na, ẹ gie mu wẹ ru o. Wa, wẹ, a miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn ẹdẹ. Iye, vbọ sunu? Imagbe tọ hẹ rhie okhuo vbe ra? Iya, Imagbe, Imagbe rhie okhuo vbe, vbe kene imẹ ye. Wẹ ma ghe gbọ ni sẹtin sunu. Imagbe sẹtin rhie okhuo vbe, ẹ dẹ ọghe okhuo vbe vbe mwẹ. Vbe mwẹ, ọ gha fianma. Emwi ne ọ ma nọ, iyẹn ne ọ ma nọ. Ma miẹn ẹdẹ ọ ya kpita wẹ, a tama egbe vbe a rrie Italy. Ne iye mwẹ na khare wẹ, Imagbe ghe ọse wẹ. Ọ mu egbe ẹvbo ebo. Ọ khian kpa rrie ẹvbo ebo. Emwi ne ọ vbe ya mwẹ vbe ta ẹmwẹ na ma wẹ, zẹ vbene uwẹ vbe ya ma da mẹ owa ni, imẹ vbe rhie wẹ zẹ vbe ọkpa vbe usun ẹgbẹ na. Iye. Emwi nẹ, ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ ni ma wẹ. Mu egbe ẹvbo ebo. Imagbe, ọ mu egbe ẹvbo ebo na wẹ ne I khama wẹ vbe nẹ. Iye mwẹ. Ma bẹghe ghe emwi oghọghọ nọ vbe nẹ. Imagbe ma vbe tama mwẹ. Iye mu egbe ẹvbo ebo. Ọghọ ni vbọ. Imagbe tama wẹ o. Mẹ ne iye tama wẹ o. Ọkpa ya khin. Ọkpa ya khin vbe mwẹ. Ọ wa ye owa, ovbi mwẹ nọ. La ovbi mwẹ. Vbe mẹ vbene I wa tama wẹ na. Ẹ wa rrọọ ọkpa lahọ, ghẹ tama ọmwa rhọkpa. A gha rrie ẹvbo ebo, a tama egbe. Iya ye, irẹn mwẹ ne u ta, emwi oghọghọ na, ọ khẹke ne I ghọghọ yọ. Kọ ye. Iye, I ma gbe rre owa. Rre owa, rre owa. Isẹ a ye owa ke a dẹ. Rre owa. Ọ ma ya, vbene I sẹ evba. Ọ na, vbene a ka tama ruẹ, tama ọmwa rhọkpa o. I tama rhọkpa ye. Emwi oghọghọ na hin mwẹ. Ọ ma ne ima ya. Kọ ye. Amen. Ọ. Iye, ọ ma ya. Ma ọ la ẹko. I ma khama orinmwẹ, I khama ima gbe wẹ I gha khama ẹn wẹ ọ gha miẹn vberriọ ni. I wa tama na, wa ye wẹ ghẹ, ọ ma vbe gui. Vbene a fian ma te a fi ima gbe ba. Ọkpa nẹ o, Osanobua wẹ ẹse. Imagbe. Ya gẹgẹ sister ghi. Imagbe. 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 Erha uwẹ ye a? Erha uwẹ ye a? Imagbe, wẹ na sẹtin wa vbe gbe ọtẹn, I ya wẹ omẹ. De ono ni, Imagbe. I ma understand. Bia o. Hell. Erha ikpia ye a? Erha ikpia ye. Ha? Imagbe! Bia o na. Wa kpasẹ vbe a rrie wẹ ẹbọ. Iye ọ tama mwẹ ẹbọ. Iye ọ tama mwẹ ẹbọ, u ghi a kpasẹ vbe a rrie wẹ ẹbọ. Imagbe, u ma tama mwẹ. U ma tama mwẹ, u ghi a kpasẹ vbe a re. Mudia, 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 mudia. Te ẹre ọmọ rriọ ni khama wẹ. Ẹ te. Wẹ ghe a khian kpa rrie ẹvbo ebo hia na, a khama ọmwa. Sẹgbe imẹ, ọ ma kẹkẹ ne u tama mwẹ. I ma vbene a ya. Ọ na u khian rhie mwẹ ye owa sẹ ma mwẹ. Uwẹ mwẹ, uwẹ nana. I ma gbẹdẹ ne I ma ru nuẹn. I kpọnmọ, I lele, I yọkọ. Ọ bụ mwẹ ya khe I bikọ. Ọrọ ọmọ rriọ ni tama wẹ. I ma vbene a ya mu ẹre ne u tama wẹ. Ẹ na te wẹ ne iye mwẹ gu mwẹ khama wẹ. Ọ sẹ, ẹ na te wẹ iye mwẹ a ti vbe gu wẹ. Imagbe. Lahọ. U ma sẹtin tama mwẹ. Rhunmwuda, ọ vbe nọ rọ wọ rriọ na. Ọ ru sẹ miẹn, ẹ ru sẹ miẹn, ẹ rhie ọkhọ mwẹ. Ẹ rhie ọkhọ mwẹ. Okhuo vbene a ya rrie nọ, ọ ma sẹ wẹ. Vbene u ye da mwẹ, I wa ghe, I wa sẹ wẹ a ya rrie okhuo vbe, ẹ ni ẹ ti. Ẹ ru sẹ vbe pata na, I ma ọni sẹ de họn yeye. Uwẹ sẹ. Lahọ. Ẹ sẹ do tama wẹ, sẹ do tama wẹ. Lahọ, lahọ. Joy. Joy. Ka khama iye mwẹ, ka khama mwẹ. A tu bẹghe iye mwẹ. Ọnọna nene emwi na kha. I khama ẹn wẹ, iye, la oghogho. Ọ wẹ iran ti gu ẹre guan, okhuo nọ, irẹn vbene iran ya gu ẹre guan, bẹghe nian. Ẹn? De irẹn wẹ erriọ khian ye, I gha tobọ mwẹ wa khama ẹn ma, ọ ma ma sẹ. Ọni la oghogho, ẹ vbene u ho ẹn ni la ọ. Ẹni te wẹ ne I ya tama wẹ, ọ mwẹ vbene ne ọ gha ye mwẹ rre. Imagbe. Imagbe. Erha uwu mwẹ. Erha ikpia ye a? U na sẹtin wa mu mwẹ ye ẹko wan. Imagbe, u na gha mu egbe ẹvbo ebo. U ma vbe tama mwẹ. Ha! Ọna da mwẹ o. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Heo, vbe a ghi ru na? Ne I wa do ọghomwẹ, ne I wa la emwa do ọghomwẹ. Ra ne I mudia khọe, ẹ gia rẹn ban, ọ i te ke nene ẹvbo ebo rre, ọ do rhie mwẹ zẹ evba mwẹ. I ghe do khian ne ọ lose. A da khian eva nẹ, egbe ne a ya wa wu mwẹ, I ma vberriọ khian khian hẹ. Imagbe, ẹvbo ọmọ na. Ọ ma, I gha mudia khọe, I ye rhie ẹghẹ nẹ, I rhie ẹghẹ nẹ, egbe ọre ọ gha rre, ọ gha gele ke ẹvbo ebo ni rre do rọnmwẹ mwẹ. ghi ma, I ma te tama wẹ, vbene ọ gha ye vbe orhiọn nọ, I na wẹ, ya do khama wẹ ban, I ma vbene ọ khian ye, ọ sẹ na te wẹ ne I ye mwẹ gu mwẹ khama wẹ, ẹgui, lahọ. Wa da mwẹ, gu ma tama mwẹ tobọ ruẹ. Wẹ ya do gie iye rre, u khẹke ne ọ tama mwẹ, ẹ i ye. Iye ne okhuo nọ, I na wẹ ne ọ vbe wẹ ọghe okhuo, wa ni khuọ mwẹ vbene uwa ya gu egbe guan rẹn. Erriọ I gha ruẹ, I ma ruẹ wẹ, iye mwẹ a tama vbe ọ sọnnọ wẹ, deghẹ ọ nọ, I ya tobọ mwẹ khama wẹ na, I ya vbe rre ọghe ọmwa rrie ẹvbo ebo. I ma mu mwẹ. Ghẹ, di mẹ rẹn ighẹ erha iye mwẹ a ya wẹ. Ye khama iye mwẹ na, mẹ wa rẹn ọghe okhuo, vbene ikhuo ya guan wẹ, ọ rẹn vbene ọ ya khama wẹ, ọ sẹ na wẹ. Lahọ. Ọ ma, I họn nẹ, sokpan, mẹ rẹn ighẹ ẹmwẹ imẹ ẹ i ghi rre uwẹ unu, rhunmwuda wa sẹ odọ yin nẹ, te u khian winna mẹ. Wa na guan vberriọ. Wa na guan. Wẹ ọtẹn nọ na? Yes na, wa na guan vberriọ. Iya, uwẹ mianmian oya ne uwẹ lele mẹ a. A do miẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ wa kpa ẹbọ orhiọn rre. Erha uwa ta, erha uwa ta, wa sẹ odọ nẹ ban. Avbe ikhuo ẹvbo ebo na ne ọ wegbe na, mẹ ẹ ti gu iran sinmwi ọdọ a. Ẹ te iran miẹn wẹ vbe odọ. Ẹ o, erriọ ẹvbo ebo wa fi ọmwa rere werriẹ a. Ẹvbo ebo a dobọ a fi ọmwa rere werriẹ, ọ ghi mẹ. Rhunmwuda irẹn oya ne u lele mwẹ. Irẹn vbene o, eya, I wa ghe, I wa mianmian emwi ya ne u ru mẹ a. Ọnii a lọghọ nẹ. Ghẹ vbene a guan na. I tae, I na khama enikaro, I na khama Osanobua, I na khama imẹ wẹ, emọ ya ne ọ rre uwẹ ẹko na, ne okhian biẹ na, ọ khuọ vbe okhian biẹ mẹ. De emwi ọkpa ne ọ khian si ẹre ne iran na sẹ wẹ rae? Vbene u tae na. Ẹ o ghi. Wẹ i wẹ ne I ghi ru na. I wẹ ne u ziengbe khẹ mwẹ. Ziengbe. Ne I ziengbe khẹ wẹ. Ẹn, ziengbe. Wẹ gha wẹ egbe rre do rhie mẹ. Wẹ zẹ. Ne I ziengbe khẹ wẹ. U gha rre do rhie mwẹ. Kabọ. Iya, ẹ te iye mwẹ khian ziengbe khẹ mwẹ. Ẹ, avbe etẹn mwẹ te iran khian ziengbe khẹ mwẹ. Iye ruẹ ni khin, okhuo khin, okhuo ẹghẹ la, okhuo ẹghẹ la okpia. Ọnọna ọghe ẹghẹ la okpia, ẹghẹ la okhuo. Ya wa sẹ ẹvbo ebo ban, Osanobua na ye uki dọlọ asọn, I na rherhe make ẹre. Ya i khẹ vbe ẹvbo ebo, I ka do mu igho yọ wẹ uhunmwu. Ya i wọ ni nẹ, ẹhẹn, emwi ọvbehe nọ i kẹ. Ọmọ, I họn nẹ, uwẹ ghi wẹ mẹ wẹ gbe. Uwẹ mẹ wẹ gbe. Erha mẹ vbe wẹ mẹ wẹ. I ma ru, ne a họn wẹ okpia vbe rhie obọ kan wẹ, I wa wu. I wa wu, ẹ ọghe, rhunmwuda vbene imẹ ya wẹ mẹ wẹ. Ma sure ya ti wẹ mẹ obọ vberriọ. De okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo nọ, ne ọ khian wa, a wa họn wẹ ose, erriọ wa mu ose sẹ, ose wa do sẹ wẹ, I wa do wẹ rhunmwuda. Iya. Oya ne uwẹ lele imẹ wẹ ma rẹn. Ẹ gha ti gbe vberriọ wẹ, erriọ na mu. Ẹ wẹ mẹ wẹ. Ọrọre amwẹ ni igho. Ọ gha tọ baba. Baba. Ọ bọ khian. Ọtẹn mwẹ vbo? Ẹ, ma wẹ ọgba rre. Sokpan ọ wẹ iran sẹ store vbe iyo. Oh, okay. Ẹ na wẹ ne wa ru ye. Ọ vbe ma vbe, ọ vbe ma vbe. Ayọn na, u ye yere ghẹ. Na lo kẹre vbe wedding na he. Kakabọ, kakabọ, wa ye o. Wa ye, 'cause ayọn na, mẹ tobọ mọ wa do. Rhunmwuda wẹ ya da ayọn na. Iyẹn. Wa vbe ghẹ ẹre, mẹ rherhe mu ayọn na ladian, ọ ma si ase mwa, a muẹn ladian. Vbene uwẹ ye na, ọ ma si wẹ khin. I na wẹ ayọn na, ọ khẹke ne mu ladian vbe na, ọ ya vbe mu ladian. Mẹ tobọ imẹ, ọ ghi mẹ mu ẹvbo rriọ, because irẹn ghe ọghan. Wa tọ baba. Ọtẹn ra fi soma nẹ, wẹ wa gualọ agent. Yes, true. Oh. Wẹ miẹn nian? Imẹ wa miẹn vberriọ, ne imẹ gha mwẹ uki ọkpa wa ye na, ne ọ ya khama mwẹ wẹ iran tie mwẹ, iran give me feedback, imẹ rẹn ẹn. Ne imẹ na miẹn ọvbehe, ẹsọfan ne emwi ya gba ẹmwẹ ni. Ẹghẹ koko, ọnii nọ, ne ọ wẹ ọghe ima, ne ọ wa wẹ ọghe etẹn mwẹ ya fẹfẹ. Ya connect ẹre ni. I wa mwẹ ọmwa ne ọ wẹ visa ọghe family. Ah, ma mwẹ, ma mwẹ. Baba la wo. Mẹ a miẹn egbe ọmwa vberriọ ni, oghọghọ mẹ ye. Rhunmwuda ọghe imẹ, imẹ kpa rẹn ẹvbo na rre, imẹ ye ẹvbo na khan mwẹ ni. Ya connect ẹre, ya connect ẹre. U mwẹ passport na? Kabọ. Ya, wẹ ne iran wa ya khama mwẹ wẹ ne I ya ru mẹ wẹ nẹ. Wẹ nẹ. U mwẹ any country ne ọ rrọọ wẹ orhiọn? E country ba te rrọọ ne orhiọn, either France or Germany, but Germany ni, ẹmwẹ ọnii mẹ a rrie. De Germany wa nọ. Ọ work nẹ? Baba, e Germany na I ti gba ẹre, mẹ a sẹ odọ, Mercedes, Mercedes, a gha miẹn ọgua. Ovbi a ghi, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Nanti on Monday. Or rather on Monday. Yes. Ya wẹ rre. Okay. Ma wẹ boy office. Okay, baba la, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ma boy office, ma ya finalize everything. Ọma, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Because ọ ghi rẹn nene na. Ọ ma na wẹ nẹ, a i rhie igho nẹ. Ọnii ọ ma sẹ nian. Dan avbe ni ka mu igho ke odaro ni. Ni mu igho ke odaro ni, 419 ni bun khin na. Ọ ghi rẹn ni, ọ wa wẹ ni, ọ na wa la, visa na wa la. Egbe ni mẹ gualọ nian. Uwẹ sẹ baba. Ọ na ya ta wẹ, orhuọnmwa na ka bọ asikọ ẹre, na vbe a tẹ mwẹ ma ẹre. Ẹdo wẹ, ọ na zẹ lala dẹ ma nọ boys. Zomi, zomi. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ. Wa tọ Amose. Itẹ baba. Wa gu mwẹ wan yọ na, mẹ nọ si ẹre. I wa ghẹ a ye big man, ye big man. I ma gbẹdẹ ka vbe mwẹ. Wa mọ vbe yọ. Imẹ na wẹ a nọ wẹ. Kẹghẹ a do i vbe rhie unu ẹghẹ nọ khin. Ma ghi vbe khama mwẹ vbene a i vbe khian vbe ẹmwẹ ne a mu ye otọ na ru. Iye, ọ wa khian vbe uwu egbe, I ma ẹgue ima khama wẹ. Ọ wa khian, ọkpa nọ, wẹ ghẹ iwinna visa na, ọ lọghọ kherhe kherhe. Ẹmwata. Kabọ, a ke do ye embassy, do ye ọna, do ye ọna, do ye Ministry of Foreign Affairs, do ru ọnọna, ọ lọghọ. Emwi ne ima ni khama mwẹ, ọ wẹ na, ọ wẹ ne I rhie 1 month ni, I ya, emwi ya. Ọkpa fẹ. Kabọ. Ọnii rhie ma, ọ gele wa lọghọ. Iye ẹre kherhe, ọ ghi mẹ na, Osanobua nẹ, vbene ọ tae ni, ne emwi ya gba ẹre. Iye a wa rhie visa ni mẹ nẹ, iye ticket ma ghi gualọ, ne ọ ghẹ ikpa rrie ẹvbo ebo nẹ nẹ. Ọma, ka vberriọ. Ọ wẹ ne a wa zin egbe kherhe. Uki ọkpa. Ọma, a ye obọ ka ẹdẹgbe. Ẹ, yọ nọ. Erriọ vbe khama, ẹ na wẹ a zin egbe. Ẹ, okay, baba ma sẹ nẹ. Imẹ wẹ, imẹ a te vbe ya surprise uwa, ẹ na wẹ, na ka wẹ nẹ, ọ i wa gba ne khama wẹ vbe ye, emwi ya gba ẹre. Ọ sẹ ma na te tama wẹ. Uwẹ Tafiama mọ tie mwẹ. Ẹmwẹ bo ugbẹn so, orhiọn mwẹ gha gun na kan ẹvbo, mẹ ma ghi gu mwẹ guan. Vbene u vbe tọ na ma mwẹ na, orhiọn mwẹ vbe sotọ nọ. Ẹ wọrọ uki ọkpa gba ma. Emwi ya gba. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ. Iye, wẹ wọrọ. Ọ si a na miẹn wẹ kẹghẹ a dee, I na wẹ a nọ wẹ. Vbene u gu vbe tama mwẹ na, orhiọn mwẹ vbe sotọ nọ. Iye wẹ wọrọ, mẹ ghẹ, vbene ọ ye vbe orhiọn wẹ, wẹ, ovbi uwẹ a i sẹ ẹvbo ebo nẹ, a wa mu ẹro mu dọla mu ya. Ọ sunu, ọ sunu, izin egbe kherhe a khian mwẹ. Kọye. Kọye. Wọn yọ ni ma gba ghẹ, mẹ vbe wa mwẹ. Iran na ghẹ, okay, ya gbọ. Ọna mẹ ma dẹdẹ like, okhuẹ nene emwi ne iran ghe na. Iran mu unu soso egbo nu. Iran kpolo ọmọ ye egbo nu. Ẹhẹn, ọna wa ma. Ọna ọghe ma ni vbiẹ do. Ẹhẹn, ẹni a na kpodọ ọmọ ye egbo nu. Ọna wa ma. Aro kẹria nọ ma ma, kore na ni a. Ma wo wa o. Ọni. Ẹgbẹe ivbi yan nọ wẹ na. Kpa visa ghe ọtẹn mwẹ, wẹ khian ẹvbo? Yes, ọ wa khian sẹ. As far wẹ ọtẹn wẹ all the necessary things in all, before now till 2 weeks time, visa should be out. Vbene u ta na? Yeah. 2 weeks time? Hell, Osanobua na wo wo, Osanobua kpasẹ yọ ne ọtẹn mwẹ gele miẹn visa ghẹ ne ọ travel baba. Jesu ne ogie. Hell, ọni wẹ si. Osanobua wẹ si. Sa wẹ si. Ọmọ ti ladian, e ti ghọghọ. Ọ ladian, before now till 2 weeks time. Ọ ladian. 2 weeks time. Ẹ bọ ka vbe ọtẹn mwẹ ya. Ayọn vbe wẹ na, agent na wẹ. Kugbe, iye, iye, kugbe, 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 gu mwẹ ghọghọ. Kugbe, ghẹ, iya, ghẹ, iran send letter gu mwẹ. Letter. Efisa mwẹ ladian. Kugbe, Efisa mwẹ ladian. I rhie ẹvbo ebo. I rhie ẹvbo ebo. Kugbe. Ẹvbo ebo, I rhie. Kota. I rhie ẹvbo ebo. Kugbe. Kugbe, wẹ sẹ egbe. Wẹ sẹ egbe. Ghe, a na erhunmwu na mwẹ egbe ọtẹn mwẹ ne u ye vbe ẹgbẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ya sẹ ẹvbo ebo. Ya sẹ ẹvbo ebo. Ghẹ te mianmian wẹ. Kevbe kevbe ne u rhirhi wẹ ni, ẹkhian wa ru. Wa wẹ eri, de uwẹ a wa vbe kpa, ya wa ẹtin sẹ odọ nẹ, ọ wẹ khian wa huan yi. Ọ wẹ khian huan yi kugbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iya, ye na, iran wẹ come to the embassy on Monday. Bẹghe, bẹghe, ẹvbo ebo. Okay, okay, iye o. Iye store. Kugbe. Ebi ma họn kẹrẹ vbe marriage ọyọrọ. Get down! Baby. Efisa ọtẹn ladian nẹ. Gele. Jesus. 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 Ọni wẹ sẹ. Wẹ sẹ o, Osanobua deba wẹ. Hey, gele. Osa wẹ sẹ, u ma disappoint me. Hey! De te ọ ma gba ẹre. Vbene mẹ ye, mẹ te vbe disappoint. Jesus. But agent ni, ọ ma na ghe ọmwa ne ọ wa sẹ ekpe, mẹ mu na nẹ. Hey! You understand? Wa. Wẹ emwi orhuan, wẹ vbene a wẹ. Ghẹ, de te ọ ma gba ẹre. Ya wa rhie odẹ ye ne wia ru. I ghẹ i ladọ ye ye. I ghẹ i ladọ. Efo wẹ tu. Iye mi. Mommy. Hey! Ẹ o, wa vbe hama mwẹ na, ighọghọ nẹ, ighọghọ ni ma o, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Ya sẹ odọ ni, ya sẹ odọ ni wa khuẹ. Okay, okay, ighọghọ. Ọni wẹ sẹ, egbe ima wẹ sẹ. Wẹ sẹ, kakabọ. Hey! U miẹn oghọghọ. Oghọghọ, degbe oghọghọ. Well, ọtẹn ni wa, I wa rẹn wẹ ọ sẹ wẹ, ọ mẹ te winna. Uwẹ ma. Yin wa oso. Ẹ a te ne okpia ne ọ lorhuan ghẹ, ọ wẹ tie gha kugbe. Orhiọn ogie ne ẹguọ ni. But ọni mẹ like sẹ. Ẹ, ma like ni, unu ẹ ma. Unu ẹ like nọ diọn ni, rhunmwuda ọ na ye school, nọ kẹ mẹ like sẹ. Ah, like. Ighọghọ, honey, thank you, thank you very much, thank you. Ọghomwẹ, emwi ne ọ ya mẹ tie ruẹ wẹẹ, evisa mwẹ ọ ladian nẹ. Evisa mwẹ ladian nẹ? Ọ ladian. Sẹ, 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 ẹ rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda iye mwẹ ghe ọtẹn mwẹ, ẹ na rhie ẹvbo ebo. Ne emwi ya ya ma, ẹ i ye. Eh? Ọ wa da mwẹ. Ọ da mwẹ. Ọ wa kpasẹ mwẹ vberriọ. Ẹ te a kpasẹ ruẹ a re. Eh? Rhunmwuda uwa mẹ na rhie ẹvbo ebo. Ghẹ, I ma ho na do miẹn wẹ, I do kpa rrie ẹvbo ebo. I do a hẹn wẹ, erriọ na sunu, erriọ na sunu vbe egbe uẹ, lahọ oghogho. Wẹ ka bọ wẹ mẹ wẹ, lahọ. Ẹ ye khue mu mwẹ, lahọ. Iye ne ta, I khian ye khue mu wẹ, sokpan emianmian mwẹ wa sẹ odọ. Ẹ te mianmian wẹ. Ya ye mianmian mwẹ nian. Ẹ wo ye, sẹ, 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 sẹ. Ghẹ, emwi ya ne I ru na, I do wa vbe tẹ nẹ, emwi ye, ẹ i na wẹ, eh? Ya sẹ ẹvbo ebo. My first priority wẹ ne I do mu ẹkpa hin ẹvbo na. Ya te do mu igho ye ọghọ uhunmwu, I mu wẹ kpa. Lahọ, ẹ ye khue mu mwẹ, lahọ. Nene ne u ta nẹ, ye khue mu wẹ, ọ mudia khẹ wẹ, rhunmwuda I wẹ mwẹ wẹ gbe, I sẹtin lele okpia mwẹ. Ẹ gu mwẹ vbe họn, ya họn, mẹ vbene ọ khian ye mwẹ lahọ oghogho. Lahọ, irẹn oya ne u vbe lele mwẹ. Irẹn ghẹ emwi ya ne u ru mẹ, Ya san wẹ sẹ vbe ya sẹ nẹ, la wo wo, eye ko mu mẹ. Yo, mẹ dede wẹ sẹ ko. Dọghe ko ni nọ. Brother. A wa mu khama mwẹ ne odẹ wẹ visa wẹ ya ta. Dafọ ẹ te vbe ziẹn emwi ye egbe. Ọ rẹn wẹ ọ ma na khama mwẹ ne ọ na gbe ke mwẹ kpa, ọ ka wẹ ta. Emwi ne imẹ rre emwa na nọ, ọ da mwẹ nọ already. Brother, ya miss wẹ sha. Mẹ a vbe miss uwa. But ọ ghi mẹ, ọ ghi nọ ma nọ. Ọ ghi dan. Ẹ ti rhie dọjan barrack abi military barrack ne a na ọkpo, a ma wẹ oko ya ya khọn ghi dẹ egbe die owa. Ọnọna ẹvbo ebo rhie. Ya ye ẹvbo ebo ban emwi ya na vbe ma ban nẹ. A miẹn a si mwẹ tọ sẹ egbe. Brother, we are in space ne uwẹ khian, as in, u khian si a na, brother. Wa gele rẹn wẹ ma gele miss. Ìyẹn akugbe vbe rre evba nian, ọ kpia akugbe vbe. Ọ sọ ra, brother, akugbe ya. Iya. Ọni ne oli, ololi. Ẹ, dẹ gbe ta. Ọtẹn, olugbe iye uwẹ nọ. Ye ọdọ gbe, uwẹ vbene ọ ye na. Emwi ne uwa gha na, ne Osanobua ne ọ ye uki dọlọ asọn, ne emwi hia ni ya ru vbe odọ, ne emwi hia ni ma ma vbe ekhọe, ne ọ gele sẹ. Ọ sẹ, ọ. Ma gbe ni ka vbe sẹ. Wẹ dẹdẹ ma fian ma yọ nọ. Emwi hia kpare. Vbene uwẹ wa ya sẹ wẹ, emwi iwinna ya rre. Amen. Sẹ. Ah, Osanobua ne ọ bẹghe ọmwa, usẹ ne ima he sẹ. Aro, Osanobua, ọ gha ru emwi ẹse ne ọ mwẹ otọ wẹ fo. Ọkpa mẹ khian ta wẹ nọ. Urhi ẹvbo ebo nian lọghọ. Rhunmwuda iran ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, adeghẹ zẹ ikpia ẹzọ wa rẹn si rre tie, mẹ ya wẹ iran wa fian ẹzẹ ni gberra nẹ. Emwa ma ya fẹ ne iran wa gu mwa mu owa. Ehia wa, ẹzẹ ni wa miẹn iran. Iran eso wa nẹ, ebo vbe iran ghi zẹ. Iye mwẹ na, iye, ẹzẹ khian la. Ẹzẹ khian la. Ma ijo dẹ, ma kpa vbe do na rre. Ẹzẹ khian la. Na wo wo ni, u gha zẹ khian, gba oghi iyeke. La wo wo imẹ gba oghi iyeke, owa ne u ke kpa wẹ vbe ọ ye, wẹ vbene ima sẹ lahọ. La wo wo ni wẹ ne I wa ka ye ọyọnmwẹ mẹ, ẹ fi egbe ua. Brother, katekate, ọvbokhan okhuo ne ọ lele wẹ khian na ghi join. Brother, ghẹ fi iyeke. Ọvbokhan okhuo ni, ọ ya nu egbe. Erriọ vbe ya wẹ, brother, la wo wo. Iye. Ehia ye ekhue mu uwa, ehia vbe ye ekhue mu uwa rhọkpa. Ọ ghi join nọ rrọọ. Okhuo ni wẹ mu ẹre nọ. Vbe evba sẹ evba, imẹ khian vbe ru uwa, uwa gu mwẹ gha gba aro ghẹ. Iye, lahọ, ọ khẹke ne uwa gu mwẹ gba aro ghẹ kere. Lahọ. Ẹ ma fian ma yọ ghi join. Wẹ ne ovbi mẹ na, ẹ i mẹ khian ka bọ ye vbe bu ẹre ude. Ye ba ne ovbi iyuẹ tama ruẹ. Wẹ ne ọ kpa vbe owa rre, u yerre wẹ usokhuo ra ye owa. Ye irẹn nian. Ẹ ka wu so dọ, u miẹn avbe ikebe ne ọ kọkọn, ra u miẹn avbe ebo ne ọ fọfua vbe yan, iran wẹ yan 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 khin gha vbe ebo. Ẹ ne u do mianmian ọvbokhan ni, u da ọmọ ne uwẹ kere uwa ke kpa wa vbọ. Ya, iye, ya wa ku mianmian owa. Brother. Ọ, ọvbokhan ku mianmian owa. A o nẹ, ikpia ya wa ẹre na. Yerre u mọ ọtẹn nokhuo. A wẹ da tuẹn. Ya, a dobọ khama uwẹ wẹ mẹ a ti sẹ Joy a re vbe agbọn na. Ọmwa na khama uwẹ, wẹ khama ọmwa ni wẹ o ọta. Wẹ gbe wẹ ye. Joy, gbe mẹ. Emwi ne Joy ru ne imẹ, I ma yayi ghe okhuo ọkpa rre agbọn na, ne ọ ẹtin wẹ mẹ. Vbe ọ ya mwẹ sia ẹre, ọ lọghọ ye. Ọ lọghọ. Erhunmwu ne uwa wa na nian, since emwi ya gba ẹre ni, wa na erhunmwu wẹ ne iye ya rre sẹ evba. Ah, Osa wẹ ni, Osa wẹ ni ọkpa sẹ yọ ni. No, iye. Ẹ na wa khuẹ yan. Ọ ma mu egbe rẹ. Ah. Iye, okay, uwẹ ni mẹ wa tota ku wẹ a? Mẹ wa tota. Yọ ni se. Ọ ghe ne emwi ya ma mẹ yeye. Uguye guan. Ye wẹ mu orhiọn sẹ otọ, vbe a ghi viẹ ba na. Dede, okay, de ne uwẹ viẹ ba na, uwẹ wẹ ne mẹ wa tota nian. Avbe wa vbe ya make ẹvbo ebo, vbene ima ye na, wẹ mọ. Uwẹ viẹ ba. Iye, ẹ kherhe vbe ko. Hey, Iye wa mu eko, eko mu sẹ egbe. Ọ wa mu sẹ kakabọ. Eko mu sẹ egbe. Iye wa miẹn court. Ọ ye vbe ẹvbo ebo, ọ mu sẹ egbe ye. Eo, iye, eko mu sẹ vbenian na. Vbe ẹvbo ebo khian gha ye? Iye, ọ mu sẹ egbe. Iran na gele kha wẹẹ, ẹvbo ebo ni ọ ye vbene a ghẹ rinmwian, ẹrinmwi ne ogieva iran wẹ, iran wẹ te ọ ye khuẹrhẹ. Ẹ nọ ye, u ta nẹ, iye. Ubi mwẹ. Ọ yan rre, rre, rre. Eo. Wẹ sokpan, Osanobua gbe ifan ye otọ ni, emwi ya miẹn na ma, emwi ya ma ni rre rre. Osanobua gha wẹ. Ọ khẹke, ẹ do rhie mwẹ. Ọ gha sunu vbe mwẹ, uwẹ I ka tama wẹ. Ah, I ma gbe ne ovbi mwẹ wẹ mẹ wẹ. Ẹ, sokpan ọkpa nọ, I ma gbe ne ovbi mwẹ. Ẹmwẹ wa da mwẹ vbene u ta na. Iye, erriọ ẹmwẹ vbe da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Okhian wẹ ovbi mwẹ. Emwi na miẹn vbe ke owẹ ma ghi vbe dẹrre. Iye, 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 iye. Owa I ka van, owa I ka die mama. Ma, uwẹ sẹ ovbi mwẹ. Uwẹ sẹ. Hello? Hello? Magbe! Iye mwẹ, Magbe! Ah! Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Iye. Magbe! Wa vbe wa sunu ko benu ya kpa, ọ ma miẹn, ọ ma rẹn kọ ruẹ, u ma tie ọmwa rhọkpa. Ọmwa kpa ẹrọ na tie. Okay, okay, u ma gha mwẹ line ọ si ẹre. Ne a ta kherhe nọ, vbene ikhuo ye ẹre nian, iye iruo na ya tie nọmba wẹ ne u lovbiẹ diẹn na wẹ, ẹ ghi yo, ọ gha kpa vbe Nigeria nẹ, nọmba ghi yo. Sẹ ọghẹ mẹ wa rrie nẹ, ya wa khama wẹ u tie mwẹ obọ na. Nọmba wẹ na hin, ni ghẹ. Ọ sure, ọ sure. Ọ ma, ya wa ya sẹ wa ni ba iye a de card efo mwẹ na, ma wa tie wẹ zẹ. Hii, no wahala, Magbe. Wa ko. Hey! Sa wẹ sẹ o, ọtẹn mwẹ la owa nẹ. Iye mwẹ ne wa rrie store ya khama iye mwẹ. Kai! Wa miẹn ọna mu ẹbọ gbe, wa mu kan uhunmwu. Yi Magbe. Baba. Yi Magbe. Dọmọ wa. Ah. Baba. Ọ ye. That's our yes, sir. Ọ da wo nu wa ghi mẹ vbe ẹgbẹ nẹ. Baba. Vbe a khian ọre vbe ẹgbẹ na, erha uwẹ mẹ khin. Vbene a miẹn wẹ, unu ọmwa vbe he, ẹmwẹ na họn wẹ, owẹ ghi Magbe ọ la ẹvbo ebo. Yi Magbe. Ẹ, ọ da unu wa ghe mwẹ. Baba, la unu do ri wa nọ si ẹ. Uwa tama mwẹ, I Magbe sẹtin la ẹvbo ebo. Ẹ ọghọ ni baba, ẹ ọghọ ni. Azẹn mẹ ghi nọ kpokpo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Udori wa nọ, udori iran wẹ ne ọ wa rrie visa rẹ. Tony, de ne ọ do rre. De ne ọ do rre. Ọkadia, ọkadia wẹ. Mẹ ghẹ mẹ na vbe a rhie igbama, mẹ ka ni obọ ye visa nẹ. Tama rhie mẹ. Tama rhie mẹ. Udoviri, a wẹ passport ya. Ẹ ta mu egbe passport ye otọ. Udoviri a rhie visa yọ a. Ẹ ta mu visa. Wẹ na ka mẹ udoviri nọ. La o, wa vbe ta vberriọ ni. Sokpan ọkpa nọ, Ẹdo ya kpitan wẹ, a gha rrie ẹvbo ebo, a ka miẹn egbe baba. Ẹn, yi Magbe, ne imẹ wa gualọ vbọ, eban ta. Ẹmwẹ ni ho ni họn, eban wẹ ta. Ẹ tu mu ima zẹ na nian wẹ, a kha mẹ wẹ, mẹ gha họn, a yẹn wẹ Magbe rrie ẹvbo ebo, ẹmwẹ odẹ la si wa. Baba, awa zẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta ni na. Yi Magbe wẹ ọ ta na. Ẹ, ọ ma ta yu ọnu. Ẹvbo ne ọ ye na, eban mẹ wa ghe ma, wa ghe ma wu nẹ nian. Ẹ, wọ ma sẹ vberriọ. A ma rẹn wẹ viọ ogun. Oyo na kha mẹ nian wẹ, wẹ rẹn vbe orhiọn nian wẹ, wẹ gha le evbare. Ya. U sẹtin vbe le evbare ne u rhie ne imẹ, ne imẹ re, a ma wẹ mẹ a vbe le rhie nuẹn, mẹ a do rhie azẹn ne egbe. Ma, ya yi vberriọ, gie wa ye vberriọ, wan. Baba. Gie, iyi ma gbe, ọ ma vbenian o. La baba, ma sẹ vberriọ. Okuo na vbe khin Osanobua. A vbe tie na yan baba. Iye mwẹ, ku ẹmwẹ wẹ di. Mu erha mwẹ nẹ. A vbe tie na, ẹ vbe khian na hẹ. Ẹ ya miẹn vbe owa. Baby. Okay. Ẹ do te vbe ya tuẹ mwẹ, wa te miẹn mwẹ rre, wa do dede mwẹ. Vbọ sunu? Vbene egbe ya wa ru mwẹ, egbe wa weak mwẹ. Evba sẹ evba, ọ ye ne I khian bi. Evba i vbe khọn mwẹ na re. Ah, ọ ye ne u khian bi. Wa ye check up, deghẹ ọ wa nọ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ te a họn. Emwi na le ruẹn ni khin. Wa ye check up. U ghi hanmwa o, hanmwa o, ọ khẹke na emwi ne uwa. Wa ye check up, doctor wẹ ẹre. Ọ ma ya challenge wa. Ọ ma kọ. Mẹ rre vbe ẹse. Wa vbe gbe. Ma worry, ya de barbecue kuẹ bọ. Ọ vbe rre barbecue. Mẹ ka rre nẹ, wa de a de rre nẹ, ma understand. Ma nẹ. They get change. Kọye. Ee, avbe ọmọ. Kọye, gbe. Avbe erha emwa, ọ ye ẹmwẹ. Ya kire vbọ. Avbe kpọnmwẹ Osa, iran vbe rhie ghere ghere. Wẹse. U rhie evbare nia? Evbare. I ma rhie evbare. Ogieva, ogieva mwẹ ọkpa wa rre sin. Ma vbe ọkpa wa guan na sin. Ọ ma dẹdẹ ekpẹ ne ọkpa na wẹ na wa rre na. Mẹ ne obọ ya rhie evbare. I te wẹ du rhie evbare ni te do viọ ọkpan. Ọkpan. Ya na rhie evbare. Ya kẹ, vbene u ya viọ ẹre, ya wa, ọ ye rre evba. Ye wẹ ne u rhie evbare o. Ẹhẹn, ye de ne ima le vbe ota. Na le vbe ota. Iyan si rre ghi rre owa. Iyan rre owa. Iyan rre owa. Ọgba nẹ. Wẹ a wa sẹ owa. Ọ rre odogbota, fi iyan ye rẹn. Ne a ya dunmwu ima. Eke ne I mu ogi yi vbe owa, ogi ghi rrọọ. Ogi wa rrọọ. U wa lo wan vbe ogi yẹ. Ma. Ogi vbe ma. La emwa ni ne uwa dunmwu, gie akpọlọ kherhe ne ọ gba wẹ yabọ. Iran ye. Wẹ ovbi ọmọ wẹ ghẹ akugbe ukulọ yi nọ. Iye, iye, iye. Ọ ma, iye, wa do viọ ọkpa rre o. Ẹhẹn, afianma rre evba. Ọ ma ye. Ya viọ rre. Ya zẹkpẹ. Amen. Ao. Wẹ ni do rhie nene evbare ghẹ a ma rre nẹ. Baby. I love you. Oh, yeah. See. How far? Where can I? Ijore nẹ. E doctor na do check mwẹ. Ọ wẹ malaria nọ. Malaria? Ọ ma viọ ukpọn mwẹ. Viọ ukpọn mwẹ, ọ wẹ ukpọn. Ọmọ, u gha rhie vbe nẹ, u viọ na, make una relax. Huh? Yeah. Oh. Ọ rhie vbe nẹ, u viọ, relax. Yo wa. Ọmọ nẹ, kọ. Kọ. Kugbe vbọ khin? Ghe emwi ne ọ wa sunu nẹ, vbene ọ ya vulo mwẹ, ko, o gele mu mwẹ. O mu mwẹ. A miẹn wẹ, a o, egbe imẹ mwẹ blame. Vbọ khin vbe imẹ? Mẹ kpa rẹn wẹ, erriọ mwẹ na kha ye. Iyo ne imẹ mu rre na fi otọ ni nẹ, ne ima gbe ya rre obo. Iye try. Vbe ima gba ye? Ima gbe, ọ gu ẹre wẹ owẹ ghi ima gbe. Ne ọ ya la ẹvbo ebo a dee, ejo ẹghẹ ẹvbo koko ne ọ sia ye owa. Ne irẹn ye khian biẹ ya kha wẹ, erha irẹn ru ẹmwẹ ọnrẹn, irẹn ma na rhie ẹre, isẹkẹn iran rhie uko rrọọ. Ne ọ ya la ẹvbo ebo a dee, ọ ma he tie ẹdẹ ọkpa mwẹ. Uwẹ, ọ ma tie ẹre. Vbọ ya tie ẹre? Iya. Sokpan ọkpa nọ, ima gbe gha tie imẹ. I gha nọ ẹn wẹ, Joy, I ya ye vbe ẹmwẹ, wẹ ye yẹn wa ẹmwẹ ẹghẹ ọma, egbe rran. Unu ọ ye, unu ọ ye. Egbe wẹ mẹ, vbe Joy tie imẹ, a kha imẹ wẹ, ne irẹn gu ẹmwẹ ne hia nọ mwẹ na. Imẹ ku ẹmwẹ ima gbe nọ la ẹvbo ebo. Ọ vbe ya na ba kie otọ gbo. Iye, ọkhan na ma wo na sẹ o. Obẹghe. Ai, ai, ọkhan na do fi ima. Ọma, orinmwẹ, uwẹ sẹ u na do khama, ima vbe rẹn gia ye. Irẹn vbe gha o. I wẹ irẹn vbe gha o. Go wẹ guan ghi ma gbe. Iye mẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ nọ họn ẹmwẹ ẹvbo na. Ẹ ma. Ẹhẹn. Ẹ ma. Ne ọ ma tie ẹbọ ọtẹn uki vbe Ẹ ma, sẹ. Iye. Wẹ guan, vbene ọ khama mwẹ ban, Ẹ ma wẹ da wa gbọn fo fo, vbọ ni do khama mwẹ, do a nọ ta. Mẹ i gu emọ ni. Vbọ re ya wẹ gbe wa tie wẹ gbe ni te ne gbe ma. Dẹ wẹ bo vbe si mwẹ o. Ọ khama mwẹ. Ah, I ma do ghe na wẹ, wa ghe vbene I ya ye na wẹ. Okẹ ni ye mwẹ na, o wẹ nọ, wẹ guan. Ihọn wẹ sẹ. Wo wẹ guan. I gha tie ẹre. Ah, ọ na miẹn wa miẹn. Uwa. Ọ na ma vbe. Ọ na miẹn wa miẹn. Do mi, wẹ mẹ do mi. Ọrọ wa nu rhie vba, wa fo vbe domi domi. Iye mi. Ah. Ni. Ẹko vbe zọlọ zọlọ mwẹ ya fo vba. Ukulọ yi. Arudọ nọ na wẹ na wa dee. Eva viọ. Eva ka viọ, mẹ ghẹ ba, ya ke wẹ ne rhie head ba ya, ko yọ ni, 'cause head da wẹ gbe. O, wa ta ni. Iyọ nọ wo kan. Ah, ọna ma ke wẹ ne ima gbe ni ka nọ yi. Vbene ima gbe wẹ ẹmwẹ ọmọ mu sẹ. I ka tẹ mwẹ na. I na wẹ zẹ ne iran wẹ iran fian gberra ni vbe ẹmwẹ ne iran ta vbe emwa ne iran wa fian zẹ ọkhua gberra nẹ. Ọnii ọ fo. Ighẹ vbene iran i gba promise ne iran i ta mwa na, ẹ ghi erriọ ghi wẹ vbe iran fian zẹ ọkhua na. Ọ ma ya tie. Erha mẹ ke wa rrọọ, ọmọ rẹ sisi rrọọ. Viẹ ba, u ma sẹ ma viẹ ba nọ. Ọ wẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre. Ọ sẹ ẹghẹ ne Osanobua rhie ọmọ rre. Osanobua ye a rhie rre. At his own time. Ye a rhie rre. Vbe a wa gbọn ẹre, vbe a wa gbọn ẹre, vbe a wa gbọn ẹre, vbe a wa gbọn ẹre. It's okay, it's okay. I need a baby. Baby, I need a baby. It's okay, it's okay. Baby will come, okay? Okay? It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Stop crying. Stop crying. Osanobua la, Osanobua la, ya ọmọ wẹ mwẹ. Osanobua ya ọmọ wẹ mwẹ. Gie ọmọ vbe gie ọmọ. It's okay. Baby will come. Gie eva ọmọ vbe gie ọmọ na, Osanobua. Osanobua la. Joy. Ma. Ah, vbene a khuọnmwi uyinmwẹ ne uwẹ yin na. Ah, Joy. Deghẹ iye Akugbe ne ọ ghi bu imẹ gha dee do khama mwẹ wẹẹ, ighẹ emwi ne ọ sunu. Ighẹ I ma gbe ghẹ tie wẹ ne ọ ya la ẹvbo ebo. U ma vbe sẹtin vbe tie mwẹ ne u khama mwẹ wẹẹ, iye, ighẹ emwi ne ọ sunu, I rẹn emwi ma gbe. Iye, iye mwẹ. Ẹgui, I ma tie ruẹ ne I ya kpokpo ruẹ orhiọn. Ọ sẹ I ma na tama ruẹ. Iye mwẹ, ọ na kpokpo ọmwa orhiọn vbe mwẹ. Ọ na dia kpokpo ọmwa orhiọn, wa khama mwẹ. Wa khama, tie mwẹ khama mwẹ kẹghẹ a dee, vbene a khian ẹre. Ọ i si ẹgbọ ni rre, ọ na miẹn kẹghẹ a dee, okhuo ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ne ọ ya la ẹvbo ebo, ọ ma tie ẹre vbe uviẹn. Ẹrriọ yan. Rhunmwuda, ẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya tie mwẹ, ọ na wa call mwẹ, wẹ ọ ka nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I wẹ gbe iwurro owa, I wẹ gbe erhan wẹ ghẹ, I vbe họn ẹmwẹ wẹ. Mẹ ma rẹn wẹ, ẹ tie obọ wẹ vbe edian na ghẹ, ẹ call wẹ vbe phone ne ọ ya kpa. Ẹ tie, ma tie. Ọnii emwi ne ọ gba yeye, ọ wa mu imẹ vbe họn. Ah, wa tie mwẹ vbe mwẹ, ọna emwi na khu ye ẹko. Ah, ovbi mwẹ, ọkpa ne I khian tama wẹ, wẹ, ẹgia fian ma fian, I ma gbe ne ovbi mwẹ, ọ wa ye wẹ mwẹ wẹ sa yọ. Rhunmwuda vbene irẹn ya ta ẹmwẹ wẹ, wẹ gha call mẹ, egbe wẹ mẹ na wẹ, ẹ call wẹ. Uan, na wo wo mwẹ, u mu orhiọn ye ekọkpa. Ọ ye wẹ mwẹ wẹ, uan, mẹ vbe ta nẹ, vbe yan dandan na ka sẹrriọ wẹ, ọkpa vbe usun ẹgbẹ na, ẹ u wẹ i khin. U khian dia rọnmwẹ ovbi mwẹ, ovbi mwẹ a dia vbe rhie wẹ vbe ne ọ wan. Ya yu ẹmwẹ ne I khare. Fa mwẹ egbe ua, ọnii ọ vbe siẹ ne uwẹ na ru vberriọ na. Ẹgia fian ma fian. Ma rẹn, ovbi mwẹ ye wẹ mwẹ. Ọnọna emwi kẹkan wa nọ. Ma rẹn. Kọ mwẹ. Kọ. Ya ye urhie evbare ne ọ ke a dee. Ẹo, ya sẹ owa rrie evbare. Ọ wa sẹ owa rrie evbare na. Wa rrie owa vbe edian ya le evbare nuẹn, evbare rre owa. Ha? Enu ima i gba rrie, ima vbe kugbe ọkpa ghi rre owa. Ha? Iran ye. Ọ ya ye u khama emwi dọ wẹ u gie edian, khama iran vbe owa. Ah, ọni mudia khẹ nẹ. Ah, wẹ wa khian, khian, khian. Ah, ẹko kpa ma vbe wẹ yi. Wẹ ghẹ ne doctor wẹ ne ima do, I will check on. I wa mianmian. 'Cause ọ mwẹ appointment ni wa rrie. Ọnii nọ wẹ, ẹ nene hospital, ọ wẹ mu egbe. La wẹ de gui la, a si ẹghẹ dọ vbe. La wẹ de gui. Wa mwẹ appointment ni wa rrie. Ma i wa mianmian egbe gui. Aye. Ọtẹn ọ si call wa nẹ. Ọ call ima nẹ nia. Wa rẹn wẹ nẹ. Ma rẹn wẹ nẹ. Okay. Ọ bọ ma. Gbe rẹ. Sa wẹ sẹ. Ọ ma later na. Mẹ ọkpa i vbe rrie hospital na na. Ọ ma na. Wa si kẹ dọ vbe wọn. Ẹ dọ vbe. Ẹ si kẹ dọ vbe. Ọ ma na. Later. Ya zẹ. All right. Ẹ dọ vbe, ọnii ma vbe khian next week na or next 2 weeks. Appointment, appointment all the time. Ah. Owa na, ọ wẹ ghi nọ. Iran wa, vbene ọ ya tie mwẹ wẹ, iran ni surprise wẹ. Erha wa rhie nene igho kẹ vbe obọ mi ye, ọ de ọmwa kan to ugbẹdu, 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 igho na gbe, gbe. Afianma na fi. Ota ni mẹ ma rre evbare owa ni, ẹ ma wẹ gha do obọ. Ne I na wẹ I rri evbare ni. Mẹ i wa la re, I na wẹ a khama epa ni ghe agent ne ọ rre uwẹn vbe odọ. I na wẹ gualọ gualọ. Oye, ọghọghọ kpọkpọ wa rrọọ, iran na wa bọe. Ọ na do ma mwẹ, ma wẹ wa vẹ igho ne brother rhie rre, ọ gbae, ẹ na ba sa yọ. Ebe vbe ya fẹ ru wa wa. Ẹ na wẹ, mẹ i khama window na, wẹ ne I ya ma ye. Ọ wa khian. Iye mwẹ. Mẹ wa, ọ wa khian. Ọ tie tenant ne ọ rre obọ ni, ne ọ rre odieke odọ. Ọnii ọkpa vbe ọ wẹ na ye rhie nene ẹsẹ ọgba. Ẹ na, avbe bed o, aga ni ya fẹfẹ mẹ de lọghọ kọ ye nene uwa rẹ. Ọ wa ni mẹ khian do aye na khin vbe. Ya, ma wa lẹ. Ewu. Ya sẹ, avbe ta. Ọ wa ma lẹ nian. Ọ wẹ iran lele. Ọ wẹ iran lele, ni tẹle ni ya de. Ai do, bẹrẹ. Ọna i hu. Okay, eni ọ ma pack na. Eo, ma gbe ni ka lo. Ya lo wa, ya lo wa. Ma gbe ni ka lo imẹ. Ọ rhie mwẹ ye rọre. Ọ rhie mwẹ ye rọre. Ọ wẹ ne ma kpa ye rọre. Eo, ọ ma gbe ni ka mi wẹ sẹ o. Ọ wẹ landlord wa ni ma ye ni. Ọ wẹ ke pack, ọ wẹ ni rhie 100,000 naira. Eo, mama o. Ye, ye mẹ. Ya, unu wẹ. Ọrẹrẹ na. Unu wẹ, unu wẹ khian wẹ ẹsẹ palẹ te ye gbẹ. Ẹ ma ta. Igi. Ẹ ma ma ira ye. Oko. Iji. Wa wa wa. Wa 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 wa. Iya ye ma wa. No, ime. Baby. Yeah. Guess what? Good news upon good news. Wa like ọnii vbọ. But wẹ na wẹ ne mẹ guess ni, wẹ mẹ ma vbe guess na. Guess jọ. Emwi ne ọ khin khama mwẹ nẹ. Ọma, I tama wẹ. Ke ẹdẹ ra dee, ọ mwẹ vbene egbe ya ru mwẹ, ne evba sẹ evba, ọ ye vbene I khian bi. I do ghẹ na wẹ emwi ya tama okpia. I na rrie hospital ba. I sẹ hospital, doctor check ẹre. Osa wẹ sẹ o. Ọ wẹ ya ma. Ẹ ti wẹ a call mẹ vbe phone wẹ ni le evba ke wẹ. Ọni sẹ, ah, ah, u ka lẹ a, u ka lẹ, ẹvbo ọnii ọkpa. Ọtẹn mwẹ ghẹ Imagbe. Ọ na lele eke, ọ na rhie igho na ke uwẹ, wẹ ne ọ ya do owa ni ye mwẹ. My love, u gha miẹn owa. Wa miẹn owa vbene ọ mose ẹre. Hey! Owa ni, ẹvbo ebo ẹre nọ. I ka wa ta wẹ dia wa la ẹvbo ebo, ọ make ẹvbo ebo. Wa miẹn owa vbene ọ mose ẹre, my love. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Double happiness. Emwi ne ọ sunu na, ha? U mwẹ ya rrie ẹvbo yọ. Wa ni mu ẹre ladian, ma ya rrie. Ọma. Ba mi na wẹ. I need it. I need it. I'm waiting. Gege. Osa wẹ sẹ at last. Osa wẹ gbe mọ. Hello. Ẹhẹn. Gẹre, mẹ wa khama wẹ, ọna ọ khian gha the first and the last. I gha degbe tie ruẹ dọvbe, I na gu ruẹ guan, ma vbe igbakian wẹ ghe Joy. Emwi ne ọ khọn wẹ ru mwẹ. Rhunmwuda wẹ, uyinmwẹ ne uwẹ yin da, wẹ danmwehọ, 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 imẹ de card mẹ ya call wẹ, wa khian te mwẹ ma rhunmwuda, u ka bia de card wẹ ne u ya call mwẹ. Ẹ ne uwa khama wẹ ne I listen. Wẹ sẹ egbe nọ ye vberriọ. Emwi ne uwẹ wẹ okhuo ni ye na, ẹ ma. Iyeke vbe hia fẹẹrẹ ne ọ ru unu ẹvbo rre dian. Rhunmwuda unu uwẹ wẹ vbe ya khẹ mẹ wẹ, erriọ Joy rhie 10,000 guẹ, erriọ vbe rhie 5,000 guẹ, vbe igho ne ọ vbe si koko vbe toro mẹ. U i wa la ẹvbo ebo nẹ nian, u na wa ye wẹ, u na ye ọre osiẹn sẹ hia fẹẹrẹ ne ọ kpo ne unu. Wẹ, uwẹ de ne ọ si ẹmwẹ na take personal. Vbọzẹ ne I khian na take personal, rhunmwuda wẹ ọmwa ne rere gba na imẹ khin, akugbe ne imẹ khin ni, a wa wua. Ọmwa i sẹtin si amẹ aro emwi ne ọ ma kẹke, ne imẹ wa viọ obọ gua, ne iran kha ma, emwi ọ ma kan mwẹ, a wua. Ọ zuọ ọkpa ta wẹ, iwu iran gbe, vbene ọ na miẹn mwẹ wẹ, eke ne ọ na gbe iwu ẹre, evba na na vbe gbe irẹn. Ne ọ ma sẹ egbe vbe ẹdẹ na, na sẹ egbe vbe akhuẹ. Wẹ ne I khama ruẹ. Yes, ọ khọn mwẹ za oyọ, ọ si igho mwẹ ya the card. I wẹ ne I wa gbe uyi nuẹn wẹ, wẹ a vbe egbe ruẹn mẹ te vbe Joy ma wẹ vbe phone na ẹdẹ ọvbehe, emwi ne ọ khọn wẹ ru mwẹ. Uwa, I ma gbe wẹ tua gbe. Uwẹ mẹ arrogant, ma blame wẹ, ma blame wẹ wọn. A ye ko ya wa, wa ye ẹvbo ebo yin irẹn wẹ dọkpa wa vbe rre. Wa gha izi ba ye otọ nẹ, wa na ri ikhuo, wa na gbe ke ikhuo ye otọ nẹ, wa lele ẹvbo ebo, wa gha gbọn fo nẹ. 10 years not forever o. Wa rre ugbẹnso na, ọ sẹ wa na do a miẹn vbe eso wẹ, wa i ke ẹvbo ebo rre, I gu wẹ guan zẹ vbe ọtẹn mwẹ khin, u danmwehọ. Ọ sẹ wa i sua na ke ẹvbo ebo rre, okhọ du wa uyi otọ, 20 years ago wa wọ fo nẹ. A họn ye wẹ erriọ agbo si wa fẹn wẹ, erriọ agbo kpo wa ru, erriọ agbo gọ wa vbe club. Ẹwẹ, I ya vbe wa ta na, a ba wẹ ne u uyi otọ nọ. Wẹ, a wa gua, okhọ ne uwẹ uyi otọ na, vbene u na ru ya rhie gbe kie ọvbokhan okhuo na. Ẹ i ye mọ kue kẹ. Di i mọ biẹ boyfriend ọghe wẹ mwẹ a? Ẹvbo na ghi gua ẹvbo rre. Hello? Abẹ ima gbe fian kọ imẹ rọ. Dọgbe rọ. Ẹ mẹ wẹ. Joy, te si message nuẹn, ọna ẹ 40 minutes. Iye, ọse vbe mwẹ, iye, ọna ne uwẹ na wa biẹ na. Vbọ khin? Iyẹn ne ọ ma i sobọ a? Uwa ma vbe mẹ. U ghi gberra wẹ. Eo, Osanobua wẹ sẹ, ọ gba. Ọ gba vbe mẹ. Ọ gba. Eo, Osa wẹ sẹ o. Gogo. Egbe o. Joy, evba i ga ni. Ọmọ. La ka khian ne ma, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa ya sa vbe evba ni rre ya tie wẹ. Ma e, ma wo emẹ e guan ma. Mose kọ. Wo khian. Kọ mwẹ. Mose, emwi mẹ. Ọvbokhan nọ ye rre mwa. Sister Joy ye rre mwa na. Osanobua. Wẹ ya ẹre emwa na. Eh? Wẹ zẹ orhiọn ne ọ khian. Zẹ orhiọn ne u gia khian ye. Ọtẹn ne iran miẹn akpa, ẹ i tọ tie ẹre fo, ẹ i tọ rhie igho gie. Wẹ ghe ọmwa gie vbene ọ ye. Iran nuẹn gie ẹmwẹ. Iye mwẹ ne ọ wa ye. Ọ ye sẹlẹkẹ. Ọ ma khọnmwa na wa rre ẹvbo ebo. Ukun ukun, egbe egbe, eto eto. Mose. Te ẹ, wẹ Mose. Ọvbokhan na, ọ ma mẹ egbe. I sẹtin sẹ ọvbokhan na vberriọ ni. Ne evba sẹ evba, I khama ẹghẹ ye ẹghẹ ya wẹ, I ma gbe gha si ọna call, I ghe ọ nẹ mwẹ ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Ọ nẹ mwẹ ẹghẹ ya ghe, ọ khian ya live ya ye. Wẹ ghe a sẹ, Osanobua, ọ si iran efa kuku gbe. Ẹ i ta vberriọ, ijọmọ khin. Ijọmọ okhin. Vbene imẹ ye, okpia danmwẹ danmwẹ. Yeye. Agbọn hia ma ọkpa. Agbọn hia danmwẹ sẹ vberriọ ni. Ah. Agbọn hia ọkpa vbe mẹ, ọkpa ni ọ ma mẹ egbe, ma mẹ ọrọre yan, ọ wẹ irẹn le evbare nẹ nian, na do rri evbare. A khian ghi wẹ mẹ, wẹ ne ọvbokhan ọkpa ni mẹ, u rre owa ọdọ nẹ, wẹ ọmọ ọdọ nẹ. A khian ghi ya wọ ni mẹ. Ọ ma vbene imẹ ye nọ, kẹdẹ ra ghi kpa nẹ. Agbọn hia ya gualọ mwa. Agbọn hia ọkpa. Vbene agbọn hia ọkpa. I wẹ ẹkhọ, ọ live vbene ọ khọn ẹn. I ka okọ le evbare na yan, ne ọ tobọ khian rrie nọ re. Iye, ne ọ wu ẹkhọ. I wẹ ẹkhọ. I ma wẹ ye evbare. Sokpan ọkpa nọ, elukọ ghe. Elukọ ghe ọ gbe, gbe, ọ gbe. Ekhọe, ẹre ọ ya wẹ. Vbe imẹ na, wẹ ne ovbi mẹ, vbe owa ne ima ye, So, ukpọn rẹrẹ, I rhie igho nẹ ne ọ ya dẹ ne ukpọn. Ukpọn ne ọ dẹ, I miẹn rhọkpa vbe ẹkun ẹn. I sẹ ta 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 na ẹwẹ. So let her live the way she likes. Ọ ma do kha vberriọ. See, ọkpa nọ. Okiekie a ye ne ogbe dọnmwẹ owa ye. Ovbi mwẹ, Osanobua wẹ, I ma kpede ka ghe ovbi iyuẹ gha rre. Ọnii erhunmwu ẹdẹdẹgbe. I ma gbe ne ovbi mwẹ gha rre, ọ gha dọlọ ye. Rhunmwuda, uwa vbe do ghẹ, ọkhan na gha mu egbe gbe, ikpia ọvbehe a vbe a ghẹ ẹre. Ma miẹn vbene ọ wa ye na, ọ ye mẹ vberriọ. Na wọ ẹre, ne, ma miẹn vbene ọ mose ẹre, ye sọguọsọguọ. Ne ẹ do a ye okpia ọvbehe. Ne iran vbe do miẹn wẹ, te iran vbe do miẹn ovbi mwẹ. Ah. Iran nẹ ye, iran te mu ẹmwẹ ye uwẹ. Iran. Ọghọ nuẹn vbe mwẹ, ọ da fọn vbe yan. Ẹrhu wa. Ẹu, baba wẹ sẹ, Osagbẹ vbe orhu eyẹ, I do mu eyẹ. Iran te vbe ọghe ya wa, ivie eva. Ovbi mwẹ. Ne I ke sẹ ye. Ovbi mwẹ. Ne I ke sẹ ye. Ghe, iwẹ ne I khama wẹ. Wa ghi sẹ uwa, ọdafẹn wẹ ghẹ die owa ya. Wa wa ghe ne ọ ma sẹtin, ẹwẹ ne ọ wegbegbe. Ẹwẹ ne ọ wegbe. Wa ghe ukpọn ke ukpọn na, ọ kia vbe emwi ne ọ kpan na kpe ne ọ wegbe ọ bun gbe tie mwẹ. Mẹ vbe iyuẹ gha do khuẹ wẹ. Iye u sister. Isẹ. Ke stop ọmọ. Ẹ ta vberriọ. Ke stop ọmọdé nọ sẹ. Ọmọ nọ. Iye wa mẹ ti wẹ. Eye nọ de na. Oh, grandma. Grandmother. Grandmother. Hey. Wẹ ọ mobọ sunu da mwẹ na? Ọ sunu da oghian mwẹ na? Ẹbọ iran na lo mẹ ra? Ẹbọ iran ya gbalọ imẹ ye emwa? De ẹzọ ne ọ lọghe imẹ na ẹre? Ha? Okpia ne ọ wẹ irẹn wẹ mẹ, ọ wa kpa rrie ẹvbo ebo vbe unu ukpo ne ọ khin. Ẹ i vbe tie mwẹ vbe phone. Okhian mwẹ. Do i vbe mianmian ne ọ ba mwẹ. Ẹ nene ne iye ne ọ mobọ gie wẹ ne ọ tuọ mwẹ, ẹghẹ ne ọ rhirhi ya kọ, ọ ghi tama iye wẹ ne ọ tuọ mwẹ. Ẹ vbe tama nene, tama iye nian wẹ, iye rhie nọmba ọse mwẹ mẹ, de te ọ ghi mianmian ne ọ ba mwẹ. Rhunmwuda egbe na ya wa wuọ mwẹ. Imẹ ne oghian mwẹ ghi ye vbọ, oghian mwẹ ye. I ma ho ọmwa ne ọ si ẹre ẹvbo ebo, iye mitanmitan. Iyayi ebo iran na lo mẹ. Osanobua mwẹ, oko, wa vbe ogiege mwẹ ọkpa o. Ẹzọ na khin. Dazi lahọ, a wo wo. Ọna international number, a i rẹn vbe ẹvbo ebo yi. Let me pick it. Hello. Imagbe. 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 Hey. Wo ye ye mwẹ rre. Ah, Imagbe. Imagbe, u mwẹ gbe. U mwẹ gbe. Unu kpọ ne u ya kpa rrie ẹvbo ebo. U ma vbe zẹ vbe iro ne u vbe call mwẹ. Unu ọghe iye ọkpa ẹre na họn ghe gate na tuọ mwẹ. Imagbe na ma nian. Ne I ghẹ gui, ọnii ne u khian tama mwẹ, ne I ghẹ gui Imagbe, u die owa. So Imagbe, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne u ya die owa, ẹghẹ ne uwẹ do ya rẹn ghi mẹ exist, ẹghẹ ne uwẹ do ya rẹn ghẹ ọ khẹke ne I call okhuo ni rhie ye owa. Ẹ Imagbe. Ọ wa ma, uwẹ ẹse, ẹse khian kpọnmwẹ wẹ, wọn. Idobọ erha, ma ya ma. Ọ ma, I khẹ wẹ, I khẹ wẹ o. Imagbe, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne u ya die owa na do call mwẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Iye, ghe mẹ ghẹ uwa gu mwẹ guan. Amen. Ovbi iyuẹ, Imagbe ni ka wẹ. Ọ call mwẹ. Ọ khama mwẹ wẹẹ, ẹ ghi rre egbe ye ivbi owa. Erriọ ọ khama mwẹ. Ọ wẹ I rre egbe ye ẹkẹ ẹvbo ebo nẹ. Na ghọ yi. I wa vbe ghọghọ nẹ, vbene ọ zẹ ẹmwẹ obọ ya wẹ, rẹn khian, I wẹ ne I vbe sẹ edian. Rhunmwuda wẹ ma ye na vbe emwa eso ne ọ ye ẹvbo ebo. Erha iran ma wu nẹ, a i ye iran ma wu nẹ, iran i zẹ oghian iran. Wa tie iran vbe telephone wẹ, wẹ vbe sẹ edian ghe, ọ ghe ebe rrọọ, ọ wa ghi ye ẹdẹ otọ tẹ. Tẹ. Ọ miẹn ebe. Ọ miẹn ebe, ẹ, oghe mwẹ. Abẹghe I ma gbe, ọ ni ye ma wọ. Ọ i wa tama mwẹ. Imẹ ghi ghọghọ. Vbene imẹ ghe, vbene ọ ya yan yan. Ọ ye mwẹ wẹ, ọ keke ma ya fi ẹdẹ a, kpẹdẹ sẹ wa rre. Vbene ọ ya ta, I te a zọlọ ebe, I te ni zọlọ ọta ni nọ wẹ a. Uwẹ ghi wa, dẹ, ọ ghe, ọ wẹ ne irẹn worry. Ọ wẹ irẹn ta nẹ ghi iran rre. Ma expect irẹn anytime. Okhuo wẹn nọ. Ivẹ. Okhuo wẹn nọ kẹ. Dọ wa vbe rre baba na, ọ miẹn wa dia. Ai, kakabọ. Uwa da ma wa fo, ọ ghe wa ni lọ dẹlẹ ni. Eya rre. Àwọn baba. Ẹ o. Ọ wa vbe rre vbe na zẹ. Ọ ba gbe wa do wa vbe wa, wa i tie mwẹ uvie. Kaka, vbọ isẹ. Kako, kako, ne de ya ye de do, do. Ẹ uwẹ ya ka nẹ wọn. Wọ́n ka nẹ wọn. Ẹ ma gbe. Ah. Ine. Baba, ine vbe ma o. Saba lọ ye yare. Ma gbe ni ka lo ine. Ọ wa kẹ wẹ ibo rre ghe mẹ ghe wẹ. Mẹ ria wẹ dẹ. Ọ wa rre wa fi like five carton mẹ, if you na be gas mẹ we. Wẹ wọ ni sẹ. Ni a bi ya gba o wa na. Ẹ o re. A wa dẹ ni a. Ẹ ye wa lẹ rọ gẹ. Ma ya kọ. Ẹ o re. Ya nọ. Ni mẹ ko mọ dia mi ghe. Ẹ a mi ọ si mẹ ko sọ mọ pọ. Pa ya we go wa. Ya vbe fẹ ko. 10%, a ka na ye. Ya vbe fẹ ko. Ito gbẹ rọ. Ọma o. Ẹsẹ kpẹ ni nọ. Ma gbe ni ka ọmọ ovbi nẹ, Osanugie yi ya rere, ọmọ ne ọ do ya mwẹ khin ne wan, ọmọ ne ọ kpe mwẹ wan vbe owa ni, a te yi mẹ, ne ọ rre egbe owa vberriọ. Ala imẹ wẹ. I ta ira wẹ, ya kẹ wẹ vbore ẹ ti mianmian. Okpia khin. Ya ye emwi ya ni wẹ ne uwa ru follow up. Amare nẹ. Oye, pẹrẹpẹrẹ ni nẹ. Oye. Ọmwa ne imẹ a ka obọ wa kpọnmọ bẹghe ọtẹn mwẹ na, ọga khin, uwa ya ka obọ. Imẹ i tae na wẹ, vbene I rre na, anything by thing, ya wẹ ne I make sure wẹ dey like me. Ọ ya gbe, ọ ya gbe. Ako yo, kọ ye, kọ ye. Yo, awa bu. Kọ. Wa ya, wa yi mose, mose. Mo ise iwa re, a ma ma ifi gbe. Erriọ nọ. Tata ya mi ni wa ti wa. Erriọ nọ. Wa ma ni de wo gba dia ye. Iye ẹvbo ebo wa ma. Iye ẹvbo ebo. Ẹn, ẹvbo ebo so, ọ ma wa easy o. But ọmwa ne ọ gha wẹ ẹvbo ebo ma ye, ọmwa ni ọ to ri. A i miẹn na ya gie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo, evba ne Osanobua na wa ẹwẹ. Ọ ghi zẹ, ọ ghi zẹ winna, ọ ghi zẹ yi. Osanobua zẹ winna. Avbe Africa na, iwinna Osanobua gha ye vbọ. Odọ ni irẹn na ya ẹwẹ. Iwinna ni irẹn wa ro vbe dian, odọ ni irẹn na ya win champion. Iye, wa sẹ ẹvbo ebo. Emwi ya fi werriẹ nẹ ne iwinna. Emwi ya na gualọ vbe agbọn na, odọ ni ọ ye. Vbene emwi ya ni mẹ wa ta na na, ọtẹn mwẹ na, ọ ya experience, iye ẹvbo ebo ma gbe. Ah. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. I na wa ghi vbe te ivbe imẹ. A ghi vbe te ivbe imẹ nọ, ugbẹn sẹ ama, a miẹn ma ghi rhie ye uwọnmwẹ. Ọ ghi do ha rre egbe owa vbene iran vbe. Iye, ọghe owa na nọ rrọọ, ọmwa ne ọ khẹke na ka bọ akpọnmwẹ, ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda, ẹghẹ ne imẹ na rre odọ, I khian do owa na. Avbe ọse mwẹ na wẹ, usọghọ ọtuẹn a do owa na, usọghọ ọdọ ne ya rre igho, I na wẹ igba ọtẹn mwẹ sẹ vberriọ, I na wẹ ọtẹn mwẹ gbe ọmwa vberriọ. Okpia ọ khin, okpia nọ. Emwa ni bun vbe odọ ni, erriọ avbe ẹtin iran gbe iran yọ. Ọ ma ye ekhue mu mwẹ. Okpia nọ. awobọ wẹ sẹ vbe kpọmọ na o, wẹ te si mwẹ. Ọ bọ na wẹ o, wa gu irẹn kpọnmwẹ ọkhọnmwọ, ne ọ miẹn irẹn ukhunmwu. A deghẹ ọkhọnmwọ ma miẹn irẹn ukhunmwu, egbe gha ra. Ọni o. Vbene a tian vbe iye uwẹ, a tian wẹ, wẹ ne ọ sẹtin vbe mu igho ni sẹ. O, iye, mẹ nọ, emwa eso nọ ẹvbo ebo vbe odọ, ne ima emwi ne ọ ye iran kpa owa rre. Vbene ima na ye, ima emwi ne ọ ye ima kpa owa rre. Ima emwi ne ọ ye ima kpa owa rre. Akpe o. Enjoy, mami, egbe gha rre na o. Wa ghe na ghe wẹ stranger again. Koyo. Wa ghe mu mo. Okay. Koyo. Joy. Ọghomwẹ. Ya wa ka bọ wa yan. Rhunmwuda I miẹn wẹ I wa offend. Kevbe kevbe ne I vbe la ya dọmọ. A dobọ miẹn wẹ emwi hia ni ru, ẹ i te ba vba ruẹ, vbe ọ dobọ vbe sunu ruẹ, a gualọ efan ọkpa vbe ya bọ mwẹ na. Irẹn wẹ ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ebo, I ma na tie ruẹ nẹ. Ẹ i te ba vba ruẹ. U ma vbe tie mwẹ dọkpa. U ma vbe tie mwẹ. Ọ ghi sẹ ne u ya die owa nẹ. Hello, baby, I die owa. You need to understand. Ẹvbo ebo ma ye vbe Nigeria. Eh? Vbene ẹvbo ebo ye, a wa hustle. Eh? Wẹ a gha hustle ni, ugbẹn eso ẹ winna ọmwa na tie, ẹ winna ọnọ, ẹ ọnii a ye, ugbẹn eso na, I wa winna, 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 I winna nẹ mẹ vbe ẹdẹ. Ya gha close vbe ọkpa ya la vbe, ya gha la vbe, ya la vbe, ya la vbe. Ugbẹn eso na mẹ a vbe tie iye mwẹ vbe nẹ mẹ wẹ, I wa nẹ mẹ wẹ. Ọnii vbọ, u gha tie iye wa nẹ mẹ wẹ. Iye mẹ khian ọnii. Iye ọ khẹke ne ọ tama mẹ ghe uwẹ nẹ mẹ ra, wẹ ọ khẹke ne ọ call mwẹ direct. Uwẹ ne okhuo a mudia khẹ wẹ, u ma call mwẹ direct. Unu emwa mẹ na ghi rẹn ghẹ u tie o, u tie o, ọ ma vbe ghi. I ma wa wẹ wẹ ne I ya offend wẹ. Ka wẹ da mẹ. Lahọ. Even ẹghẹ ne mẹ ya tie iye mẹ ni, ya vbe tie ya nẹ mẹ wẹ nẹ. Ọ vbe khama mwẹ. Ẹ ti wẹ maybe te I wa tota wẹ, I ma ọnii a tie wẹ. Just my kind of job. Ne evba sẹ evba, I guan na nian, I mu wẹ vbe ọ mu nuẹn. Ma understand? I wa ta ẹre na wẹ, I only surprise wẹ, I only surprise wa ya rre, emwi hia ne khare wẹ a ru, I do gele wẹ, vbene ọ ye na na, emwi hia ne imẹ tama wẹ wẹ a ru ẹre ni, ya do wẹ na, ya san wẹ ẹse, ọnii owo, ya san wẹ ẹse nẹ, e marriage, ya wa mu igho ye ọmwa unu, ya miẹn erha, ya miẹn iyuẹ, ya miẹn ẹgbẹe ruẹ ya, emwi ne ọ khẹke ne a ru, I ruẹ. Ya ẹvbo wọ ni nẹ, wẹ gha promise wẹ emwi eso vbe ẹghẹ ni, emwi hia ne I promise ni, I wa mu egbe na nian ya ru ẹre. Lahọ. Ọ ma wẹ a wa ta yọ. Wẹ i wẹ ne I ta na? Babe, try to understand me, eh? Mẹ miẹn ikhuo vbe ẹvbo ebo, imẹ sẹ ya re. Wa do ghi iran nian. Ẹ o, iran rọ mọ miẹn. Wo wa yọn nọ gbe mẹ viẹ, wa yọn nọ gbe ọga. Without communication. Ẹ ti ba wa wẹ lahọ. Ọkaegbe atọkpẹ. Imagbe. Dọmọ wa. Imagbe the bad guy. Efa rere. The bad shooter. Okpe mi e. Dọmọ wa, dọmọ. Oluchi. Ah, rene. Imagbe. Dọmọ. Wẹ wa kpasi mi avere. Ma mu ẹfu sẹ Imagbe. Oh. Epa imẹ wẹ ne imẹ vbe ya ghe vbene odọ ni vbe ye. Wata. Ẹ ya ghe ghe. Imagbe, you are Italo. Epa, eh. You never become Italo. No. Oluchi. Wẹ vbene condition ghi ma gha ye. I na wẹ, ọ khẹke na vbe ghe plan B ghe. Yeah. E plan B ni ọ yi mẹ kpa yẹn. It don't work now. Ọ work, ọ work, ọ work. Mi ma work ya. The bad shooter. Dọmọ, dọmọ. Okpẹ ẹkpẹ. Wa tọ kpẹ. Epa wẹn gọ ma. Ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo wa ma. Awa rẹ otọ ọdọ ni. Mọ mi rọ. Ya yo fọ wẹ rọ re nia. Epa ẹrọ e ta gbe ebo mi ọkọ. Ugbẹn sọsẹ epa e gbe ebo mi ọkọ, rhunmwuda wa gbe ebo mi ọkọ, vbe a mu ẹre. Okay, ma gbe. A wa gbe ebo miẹn igho. Wa tama mwẹ ya. Uwẹ rre dia sẹ, wẹ si amẹ gbe emwa ni gbe. Ẹhẹn, a ma wẹ. A ma miẹn ebo, ebo ne fẹfẹ. Ẹ, wẹ baba. Wẹ yo rre na. Amẹ ye oko wẹ rre. Igho ne ọ rrọọ a biẹ ọre. Ẹ, bẹghe wẹ. Ne wẹ, iba suda. Epa wẹ vbene I rre na na. Na ọ khẹke ne I ka giẹgiẹ lo owa lẹga nẹ. Yes, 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 yes. Igho na, a fian ọ kpọlọ. A ke lo ẹkẹrẹ ọ fo nẹ. Na ni ka, avbe ni wan ni, ọ ni ka giẹgiẹ miẹn owa. Ya ke ma kpa ba na. Ya miẹn ọtẹn ye mwẹ. Ọ ka gbe ọghe iran ni. Ibẹghe. Ẹhẹn, ya miẹn. Ibẹghe. Na wẹ ne I ka do ka. Mẹ u ka. Ẹ wẹ wo de mẹ. Ẹ, o ke fu gbẹ kpọ. Wo wa fẹ na mẹ mẹ. Ẹ, wa ma ke abẹ wa ma te mẹ. Ẹ, wo wa fẹ mẹ mẹ. Epa ẹwẹ, vbe rhọkpa eso. Ẹ, wo gbe ha. Vbe rhọkpa eso. Ẹtọ wa kọnkọn gbe. Ayo, ayo, ya. Iwẹ ne u ka yọ na ya degbe yi nẹ. The bar shooter. Iwẹ ne u yọ ni degbe yi. Oluchi. Wa tọ fẹ. Oluchi. I ma da suẹn na o. Kabọ. Ẹhẹn. U te kpa mẹ, mẹ a rhie evba uwẹ ya. Kabọ, kabọ, u bi kabọ. Gaga na. Ire mi ba te so gu ẹsẹ. Baya. Yes na. Oluchi. I ba te so gu ẹ. Dọmọ, wa tọ. Dọmọ. Ka ya yo, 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 yo. Dọmọ. Ehi ti bun gbe vbe ẹvbo na. Ma bẹghe ọfo. Ọfọ dan fọ ẹvbo. Ọfọ dan. Dọmọ ava. Basuẹta. Dọmọ. Yọ te vẹ. Dọmọ. Yo. Ma wẹ, ire ma o. Ni ba tuta. Iziga. Oluchi. Ewo, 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 ewo. A ye yo gbo na. Ya, a ye wa rre otọ. Ọmọ ni mi kuma ewo ta, ewo ye ta rre otọ. A wa rre otọ. I ma gbede dia, ma gbe bua. Gẹ, a ye, a bu nọ zuọ ghe, a ye dia, a ye dia, a ye dia. I ma ni kue ni wo do ki ma wẹ, Oluchi. Baba dọmọ. I ma gbe. Dọmọ sa. Wẹ na ghi na. Bẹ nọ baba. Wẹ ya ye. Epa mwẹ nọ. Wẹ to bu wẹ wa na khin. Kabọ. Kabọ. Ah, ma gbe. Ekhọe wẹ gbe gbe. U te do kpa rrie ẹvbo ebo, mẹ rre ẹvbo na. U ma vbe khama mwẹ. Baba, wẹ ghẹ iran ni, ya kpitan wẹ, a tama ọmwa gha rre tari. Ọ sẹ baba ghẹ ẹmwẹ mwẹ, I na wẹ a te vbe sẹ odọ nẹ, a vbe tie. Vbene uwẹ ghi sẹ odọ nẹ, ne u ghẹ wẹ gbe odọ. Wẹ vbe mwẹ ne ọ bi mẹ. Baba, iwinna ima vbe odọ rẹn, ugbẹn eso ya wa kpa vbe owiẹ, I ke la owa ẹdẹ mu nẹ. Mẹ khian te do gha tie uwẹ vbe ogie asọn, ma ọnii do gha disturb uwẹ, ọ si ẹre. Ọmọ gie wa gbe short hand. Inu ukpo wẹ gbe vbe odọ. Inu ukpo ne uwa vbe gbe ni, iwinna ne uwẹ gha winna ni, ne uwa vbe miẹn vbọ, wẹ ke uwa rhie ye obọ zẹ. Baba, dọni nọ, u ma to ghe, ọ vbe khẹke. Baba, wẹ wa dọ na yi. Wẹ wa dọ na yi. Inu ukpo a gbe zẹ. Dọ na yi. Ah, ma gbe agbọn ama wẹ. Isẹ. Ah, wa tọ, isẹ o. Wa kpẹ vbe agbọn na. Isẹ. Emwi ne u ya gualọ vbe otọ ẹvbo ebo, otọ otọ sọbọbọ nọ. Isẹ o. Wa gbe ebo miẹn okọ. Isẹ. Iwinna ne ọ ma sẹ, a rhie ọbe ebo gha ẹmwẹ ya rrie na. Isẹ, baba. Emwa ni bun ẹtin iwinna ni sẹ, wa gu ẹre ne ọ rrọọ ya rrie. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Ah, ah. Dọmọ. Ẹria, ekpa uwẹ. Eya, mẹ wẹ. Igui. Ẹ, amẹ okhe, mẹ ke a die emwa na, ọ wẹ wa ka ẹre na rhie ẹgbo vbe dia na wẹ ya rre, ya wa rrie mu. Yes, sir. Dọmọ ava. Yes, sir. Dọmọ. Wàhálà. Iye. Emwa ọmọ na biẹ ẹse. Emwi ne ọ ya mwẹ tie meeting na, vbene uwa ka obọ ku mwẹ kpọnmwẹ, ọtẹn mwẹ gha kugbe. Wa i zẹ kpọnmwẹ kugbe vbọ na. Ẹ o, emwi ne ọ si ẹre, u mẹ wan nọ. De a kugbe, ẹvbo ebo na ye ye. De ẹwaẹn ne Osanobua rhie nẹ. Emwi hia ne ọ sunu na, ẹ gha sunu. Ugbẹn eso mẹ a vbe ghi rẹn, I ya ghẹ wẹ erha mwẹ ọ wa lua kugbe. Ẹ o ghe. Ẹ o ghe ye. Ẹ o ghe. Ghẹ iye, wẹ vbene imẹ i ghẹ, mẹ mwẹ ne ọ vbe nian ya re te science. Ghẹ ne imẹ ta na. Ẹ o ghẹ ti rhunmwuda akugbe. Joy, ẹ i na rre. Ya wa mu akugbe la ẹvbo ebo. I ke a vbene wa ya wọ ghẹ, ne I vbe ya wọ ghẹ ọvbokhan mwẹ Joy. Eo! Ẹhẹn. Sẹ, Osanobua tie ba wẹ ti ya. Ọni, ọghe pastor. passport ne ọ rrọọ, a rre vbe suẹn process ẹre. Yes. Ẹhẹn. Honey, khama evbibiẹ wẹ ma rre do miẹn iran. Iye, okay. Iye. Of course, ọni rhọkpa na, ọni rhunmwuda ọni mẹ na rre, ya ru passport uwa nẹ. Eva ya mu kpa, ya, imo mẹ khama wẹ iro gu mẹ. Iro gu mẹ. Joy, vbọ wẹ? Vbọ ye uwẹ ya bi? Malaria. Ya, malaria wẹ, u ma vbe tama ọmwa rhọkpa vbe owa na. Iye, sia, sia, sia. O ya mu ẹre rrie hospital. No? Egbe i te tọn. Egbe i tọn. Ẹko. Wa vbe gha bi na nẹ. Ẹ worry. A mu ẹre rrie hospital. Wẹ ghẹ, ọ vbe malaria na tọn, you know, ye mosquito si ẹ. Mosquito wa ni lare, lare tọ. No? Mosquito wa si ẹ. Ẹ worry. A ke emwa kpaba na, ma rrie hospital, a check you. Wẹ wa ni rre Nigeria ma na, ọ wa, iran gha sunu vbe egbe, ẹko. Wa vbe werriegbe bi. Kọ. Wa, iran gha sunu vbe edian na, wa miẹn ukhunmwu, wa viọ egbe. A i ka wẹ check up ni, ọ wẹ ke a run a test. Before a ke a rhie ukhunmwu. Ẹ nọ vbe, ya vbe ebe vbe iyoko wa gbe ye report wa vbe mu, ọ vbe kpẹ kua. Hospital. Kọ. Kọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, sẹ na. A i wẹ na do gu ẹdẹ na ya yọ vbe ra vbe. A bọ ni, very important. Very important. Very important. Joy! Joy! So, e ashlong ẹ okhuo. Ẹ o, ashawo wẹ wa ni Joy. That's a prostitute wẹ. No, igbe a ghi a wẹ ni. Ah, man, hey, Joy. Ah, you are a disappointment. A disgrace wa ni. That's, ipa rrie wẹ mo ni ya hustle just to make life better for you. Una lele dare jam. Joy, you were following men in Nigeria. Ni me also wẹ wẹ just to make life better for you. Una nye khara ni dia. Any man you see, Joy, ne wa gu ẹguan na. Don't be no more kono. Joy, don't be no more kono. So you are pregnant. You are pregnant for another man. Ah, a disgrace to him. A disgrace to him. A disgrace. Iye. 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 Don't tell me that. Don't tell me that. Eh, Iye, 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 I na so why no gu me agba we. You might monitor again. You might monitor again. I don't know where. Obi awe na mo kone. Obi awe na mo kone, Joy. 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 Mama. Joy, mama. Yes. Yes. Joy. Wa wa inu wa ma no wa ra no na wa kam ye mo. Obi awe na mo kone. If not, if your mother time, I'll just kill you here. This is not my way to death. You better say it now. What's my mother say? Don't tell me that. Joy. Ura, what? That will get her. Joy. Eh, Joy, emwi a yi ẹ. Koyọ. Eh, ọ bi winna. Eh, Joy. Sir. Ọ wẹ okhuo ne ọ mose ọghe. Ahọ ne ọ ghe wẹ ẹvbo ha. Baba, wẹ sẹ. Ah, ọtẹn mwẹ zẹ, ọ ma zẹ ọghe dọn. Ee, ne ọ rre evba wẹ, emwi ne okpia miẹn vbe egbe okhuo, ọ khọ wa khama wẹ okhuo ne ọ khian ya yin ẹre na khin. Ehia fẹ gue ruẹ. Baba, wẹ sẹ, do kharriọ. Ee, emwi ọkpa ne ọ ghi di mẹ vbe na wẹ, a do miẹn vbe do keke wẹ, ọtẹn mwẹ ghi ma gbe. Ọ ma i do mu ẹmwẹ ne ọ ta sẹ, ọ ma i rhie ruẹ ye owa. Ẹ wa do miẹn wẹ, wa do kpa vbe ẹgbẹ na rre, ẹgbẹ ọvbehe na ya rhunmwuda, ẹko khian rre nẹ. Ne Osanobua rhirhi ta, I vbe kue yọ. Erriọ nọ sa, a ma rẹn Osa. Sokpan ọkpa nọ, a gha ghe vbene ẹdẹ a kha. Wọn? Brother, ọ ma, dobọ ẹrọ ni sẹ vbe ẹnu wẹ mu. Eh, brother. Koyọ. Come, brother. Eh. First. Ehun. Joy. Brother. Emwi ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ la owa nẹ. I do bẹghe nẹ wẹ odẹ ne ọtẹn mwẹ mudia ye ruẹ ghi ma gbe. Ọ ma wẹ ruẹ. Ẹ i gbe na ne ọ ya miẹn wẹ ọ gele kere nẹ ẹvbo ebo rre, eyan ne ọ yan do mu ẹsẹ. And ọ gha di mẹ, ọ gha do miẹn ugba vbe ẹgbẹ na rre. Iyeke ọnii na ghi zẹ vbe na wẹ, I gha hia vbe kodẹ kodẹ, ne I ya ru emwikemwi ne a ya miẹn wẹ uyi ọkpa vbe ẹgbẹ na, ọmwa ọkpa vbe rre. Mẹ khian ru na miẹn wẹ emwa do gha rhunmwuda wẹ ye oya nẹ egbe ima, ne ọ ya de vberriọ, wẹ u khian dọghọ zuọ, a i vbe ru ọghọ zuọ. Wẹ ne I khama ruẹ na? Brother, ẹ gha fian ma, vbene I ya ya ma. Brother. Brother. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia. Brother, wa ru? Ẹ o, ẹ fian ru rhọkpa. I mu wẹ okhuo ne imẹ wa wẹ mu ẹn. Mẹ kevbe iye mwẹ vbe wẹ mu ẹn, ẹgbẹ mwẹ ya wẹ. I ma khẹke ne u kpa vbe ẹgbẹ na. Joy, mudia nẹ, mudia, mudia. Dagbo, dagbo, wa ni, a wo tu. Brother, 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 ma wo. Brother, brother, stop, brother. Brother. Brother, stop. Joy, Akugbe. Ma comot for which side? Akugbe, I don't have a problem with you. You understand? Afankulo. Yes, wait. I don't have a problem with you. When I have my way, I ma ghi gualọ wẹ vbe owa na. Akugbe, I don't need you in my house anymore. Owa mwẹ na. Okay, okay, let me tell you, don't you hear me? Ọgbẹgbe inheritance of any man. Our own property. He here to make you who you are today. So anything you really have in life, my brother, our family there, no, you are try rubbish, you no try. You believe in that. Wẹ nọ guan. Inheritance of any man. Ara wẹ na sa afọ. Ẹ mọ kẹkẹ nọ nya di. Wẹ nọ ma te ẹ Ẹ mọ kẹkẹ nọ nya inheritance. Di ma ẹ di, but inheritance. My brother, don't. Akugbe, let me tell you, eh. Ya dẹgbe mi owa na, I will burn you down. My brother, na ya mi me pa wa na for life, eh. I gi owa na, na 12 years, my friend, ya gi. I make sure u gi e ba gbẹgbẹ. Wọ́n lele mẹ. Mẹ. Akugbe, mẹ nọ fian ọsẹ ọ. Ẹ try mẹ. Mẹ nọ sa gbọnọ ma wẹ. Akugbe. Leave my house. Wẹ, oh. House wey me count money wey you bring take buy. Okay, money go dey. Wẹ, you no. Kugbe. Ina so wa enu enu gume. My brother, I say, I no go die for that woman. Nugume, nugume gbọ. Akugbe, you slept with my girl. Rubbish, rubbish you were telling me. Akugbe, Akugbe, Akugbe. You better leave this house. U ma kpa, eh? U ma kpa. U ma kpa. Yeah, I will arrest you. Akugbe. It's my time. Yes. Yeah, arrest you. Akugbe, I will arrest you. Well, yes. Osanobua na gele sua wẹ ne u ya rrie police. I will make sure wẹ, police ni ka gbe ogbe wan wa rrie emwa na. Iran ke mu kpa because tenant wọ. You are here. Kugbe. Mẹ, Akugbe. Ya nẹ mẹ. Wa ba la dẹ street na re. Eni area na wẹ vbe la re na. Wẹ anybody. Iran gele kha vbe wa ye Africa. Who you be? Who you are? Iran gele kha vbe wa ye Africa. Akugbe. Go to sleep. Ofẹn. Wa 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 bo ye wan. Undahin. Undahin. Ẹ worry. Dẹgbe la wa na, kugbe ki ye mwẹ sef, wa ma ro ẹwaẹn, the two of you will pack out of this house. Iye, dia vbe ro mwẹ, brother mwẹ. Brother wẹ rre owa. Ọ vbe ma ghi vbe ye vbe dia. Ovbi iye mwẹ, ovbi mwẹ. Na ye vbe dia wẹ gbegbe. Emwi ne khin ye, imẹ guan. Ẹ, a nọ e Joy. Ovbi iye uwẹ gha kugbe. Ọwọ ẹmwẹ na khua mwẹ, Akugbe mu ẹko ne Joy. Ẹ? Uwẹ, ẹ i ma ye vbe dia. Okhọn gẹdẹgbẹ ma ye vbe owa na, okhọn. Akugbe mu ẹko ne Joy. Wa khian do na. Vbene wa gu ẹguan ne Joy wa hama na kugbe. Hey! Dẹghe, ọna ẹni gha tama wẹ. Eh? Joy ama. Ọna ẹni gha tama wẹ. But tell me that one, like, we don't come away. E girl na, ọ ye yọn. Zẹ ọrriẹ ne u gia khian. Ẹ ti mudia khẹ brother mwẹ, u wẹ rhu gbẹn. U ma kue. Ghẹ nian. Ghẹ nian. Ọ te ye nọ vbe mwẹ, ọ wẹ te, ọ ru iyobọ mẹ gbe. Ẹ i mwẹ ta ẹmwẹ ẹdẹ ne I khama. U ma ọnọkpa ye egbe na rre. Ne ọ i ye na nian, ọ ghi ma na nian. Eti eva. Okhọn rre otọ. Okhọn rre otọ na, I ma i ne kherhe. Ẹ i ne kherhe. I ma i ke ne iran ke suẹn. Ai. Iye mwẹ. Uwa si ọmọ ne uwa rre otọ na ya. Uwa si ene na ye. Okẹria, ẹ wa nọ. I ma need any issue, I ma need emwi ne ọ tangbe. I ho ne u gu mwẹ khama rẹn, owa mwẹ, I ho ne ọ si owa mwẹ rre. Rẹn vbe okhuo ni gha friend ghẹ, ne ọ ma rẹn egbe ne ọ rrọọ ni, igbe agia, aslog ni gha mu khian. Wẹ ne iran eva, iran fẹko rhie ẹghẹ mẹ vbe owa mwẹ. Keep it quiet. Keep it quiet. No, you are, oh. Ẹ o, ọ miẹn mwẹ fo nẹ na. Ọ na ye ma gbe ya. Ẹmwẹ na, ọ ne ẹmwẹ ke wa kpa rrie London and England. Unu na khan ya ta. Lao, lao. Ọ ya ta, ya ta wa, ọ yọ khọ, ọ ma, ẹmwẹ kan le gbe, to ẹmwẹ, ẹmwẹ kan le gbe la, mu fua mọ, ki ba ko ta, ọ ma. Epa. Ma na khan no ta, no we to gba. Epa, de emwi ọvbehe na khian ta ma na na. De emwi ọvbehe na i ta, wẹ okhuo, ne imẹ gha ga yi. Ọtẹn mwẹ na wa rhan aro, ọ na i te ya lovbiẹ kẹ. Ọnii nọ wẹ akpawẹ okhuo ni ghi mu igho yọ uhunmwu nẹ, ọ te ya i te do egbe oze vberriọ ni. Point of correction. Point of correction. Epa, epa, gue, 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 epa, gue, gue. Ni ma gue, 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 gue. Ọ gue wẹ, e life wẹ, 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 na wẹ, u make it. I'm the one who plan life. Can you see? Then me ma gualọ te baba, baba, gu si ayo to. Wẹ a ti na obo na te wa. O wa ni, ya wẹ gbe o wẹ, like, wa vbe da your house, I'll put fire upon am. Ọ ka gbe ọdamwẹ nọ sa. Akugbe. Ẹhẹn, yẹn gha de vbene nọ, ẹ tọ agbadọ nẹ mu otọ a. Ọpọ ne sọfa nọ ni sẹ ni mẹ nẹ wẹ, ne imẹ do a tie ẹbọ ne gbe ima wẹ, ima lo okhuo mu fua. Ẹ, nọ sunu ya sunu. Yeah, mistake gha nọ. Wẹ vbe kpa gẹ ya rre, wẹ vbe koko wẹ wa dia. Epa, vbe imẹ a khama uwẹ vbe ẹghẹ ni na rre vbe dọ. I ma khama wẹ wẹ, iwinna iwinna, iwinna iwinna, ẹ iwinna. Wa ti Mẹ ti wẹ a. Ma ti wẹ a, mẹ gha ti wẹ a. Iwinna gha ye. Quiet. Ẹ o, even though we ma tie, imẹ khama wẹ nọ ya na ẹko a. Agba. I khama nọ ya na ẹko. At all. Ọ ka gbe, ọnọna emwi na ka vbe bu yi. I ma ho ni dẹgbe miẹn owa mwẹ ni bọ. Ọ te emwi ne ọ ta na nia wẹ, ẹre irẹn ya ma mwẹ otọ ghe erha mwẹ. Yes, mẹ ọdiọn, mẹ ọ khẹke ne ọ vbe rhie ẹvbo ukhu. Ẹhẹn. So, de ọ mẹ ye obọ ọkpa ne u te ru mẹ vbe owa, vbe otọ ne u ya ma mwẹ ẹre ni. As the first ọmọ yan. Baba da. Owa mwẹ ni bọ ni yi igho, obọ mwẹ bọ. Owu ima ni, otọ erha ima ma bọ owa ni. Otọ erha ima. Ọ ma. Amara ghi otọ erha ima, you go abroad. See, my brother, ọ ka gbe ghe gbe ẹ. Ọ ma. Ekọ le sẹ sẹ, owa mwẹ, owa mwẹ. Wẹ nọ wa, you get, wẹ nọ finish school, wẹ na. U miẹn vbe wẹ ya gbe bọ, you see work. Okay. Eni keni kanu wa, ẹ te ya fo di wẹ na wọn fi ta si. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Who you be? Ọ ka gbe obẹ nọ tama. Obẹ nọ tama. Gẹ, epa, I khian ti tota mwa, eh? Ne okẹrhia na, ne ọ gu mwẹ guan vbene ọ rere miẹn. You understand? Right now, I a kpa. Wẹ, aslog wa, nene, uhunmwu kan ni. Aslog. Why worry? Nene ọgua mẹ gu wẹ deba, u mu okpia kan. Come on, come on, come on. Afubẹ ẹ de ma, ẹ ma. Wa tọ pẹlẹ. Ofẹn nọ. Ye, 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 ye. Ọkagbọn ma nọ ta. Ye egbe mi nọkpa vbe ẹvbo na ye ke kpa. Ofẹn, wẹ zọ rẹ mẹ ebudio wa nọ, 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 mẹ. Ọ ma kẹkẹ. Na devil work. The devil work gha nọ. Ebi wa khama uwẹ vbene nene vbe ya sunu, you yourself, ọ gha gu vbe position nọ sunu, you yourself, you fit do it. Gu nu ẹgẹ wẹ a muẹn. Ọdún yìí, mo bẹ mi wo ya. Epa, agbọn mi, mẹ i gha ne vbene okhuo, ne okhuo ne ọ na do khian a free girl, we. Wetin happen to am? U se a, no, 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 wa ria, be wa ka ku ke we. O we, u ma be ka, no, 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 wa re, o to no dio. Agbẹrẹ wa nene, agbẹrẹ wa, vbene a kha vbe nọ, a ma nẹ, ne ya feel over here, wa ka gbẹ. Wa, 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 wa. Ẹ, mẹ ogo kia wa se. You be house dog. What kind of boy? You be house dog. Oh, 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 you be house dog. You can't bounce around. You be house dog. Who are you? You be house dog. Idiot. Just the opportunity for the wife. You be really house dog. Ma go say money tell you. Why block your back? Who are you getting? Idiot. All the shit. Nani, ọ kuo kherhe vbe owa ima sin. Vbọ sunu? Ẹ ma gbe vbe akugbe. Vbe iran miẹn? Okhuo ne ọ si a ye otọ ọghe Joy. Ẹ akugbe ya lovbiẹ ẹkẹ ọ na mu ẹko nẹ. Ẹ, okuo kherhe, imẹ ta na rre. Ẹ ma ta. Akugbe ọ ya biẹ. Wa gu ta vbe. Deghẹ Imagbe na nẹ mwẹ Joy, ẹghẹ ne ọ ya kpa. Ẹ gha miẹn ẹtin ne ọ ya mu ẹko ne ọ gha nian. Okay. Ọna wa tama iye mwẹ o, ẹ i wa khama ẹre. I na wẹ emwi hia ne ọ rre otọ na, iye mwẹ ọ si ẹe. Rhunmwuda vbe ọtẹn mwẹ wa kpa rrie ẹvbo ebo, ẹ i ya khama iye mwẹ wẹ, gie ọvbokhan okhuo na khian, ne ọ ya gualọ ma vbe agbọn ghẹ. Iye mwẹ wẹ o, ọ ma gbe, ọ ma gbe, ghẹ nian, ọ gu ẹko rhie obọ nẹ nian. Wẹ irẹn ma ho ne ọ kpa yẹn egbe ima rre. Ọ ya rre evba nii. Vbọ ni vbọ sha, owa ye owa. Imagbe rhie o, ne ọ kẹ rhie o, owa ye owa. U ya ta nẹ? Iya. La tẹ mwẹ ọvbehe, a tẹ mwẹ, tẹ mwẹ agbọn ya gbọdẹn, la ni sẹ vberriọ nii. Ẹ wọ ni sẹ. Ne imẹ tama wẹ ne I wọ si ẹzọ, ẹzọ nọkhua rre owa ima vbe na guan na. Ẹhẹn, ẹzọ igbinna nọkhua. Uwẹ mu ẹko nẹ nẹ. Abi ẹre uwẹ ka ẹbọ? Mhm. Ẹhẹn, ko rrọọ nẹ, dọ na ghi rhie, ọ na ghi rhie, so far ẹgbe uwa nene. A tẹ mwẹ agbọn, a wẹ emwi ne fo vbe owa ẹtita nọ. Ọ ma khian. U like, ọ ma like, ọtuẹn mu ẹko nẹ. Ah, owa ye owa. Joy! Joy! Ah! Joy, vbe uwa sẹtin wa ru egbọn na vbe owa na, Joy? Joy, vbene imẹ rhie uwẹ sẹ vbe owa na, obọ ne imẹ ya mu uwẹ. I rhie wẹ vbene a wo ghi mwẹ vbe owa na. Joy, ha, vbene ovbi a sẹtin wa do zẹ na. Ọbọ na bọ mẹ, wẹ ne ọbọ ni kia ni wẹ ọmọ vbe Joy. Ma vbe rhie usẹ. Ah. Joy. Akugbe nọ. Ah! Ah, u na wa sẹtin wa si ẹzọ wa ni mẹ eva vbe. A na miẹn te iran ghi yan mẹ egbe. Ah! Ah! Akugbe. Joy, oh yeah. Yeah, yes, sir. Vbọ vbe khin na? Wẹ tama wẹ wẹ, ne ọ ni kpa, I sẹtin stay ye mama. Rhunmwuda, ọ ye vbe mẹ do gha si ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn, and aro ne ọ tuẹ ya rre vbe owa na. Mm-mm. Ọ wa mu mwẹ. Joy. Sir. Ẹ ghe wẹ ọ wa mu wẹ ra, ne ọtẹn mwẹ ya rrie owa na. Ọni ma kan wẹ, ovbi ẹkẹ ne u rrie owa na, ẹ i re ọmwa nọkpa, owa ima ẹre nọ. Ne ọ kẹ vbe obọ rria, wẹ owa na ye ghe emwa ni rre owa na, rẹn ma ni bẹghe iran, ọ i gualọ eke a rrie iho a kẹ vbe obọ rria otọ ẹre, ọ ta ẹre, ọ ya mu otọ, ọ gha rrie otọ. Ọ wa kpa ni, wẹ khama wẹ ne u ka roro. Ọ wẹ wẹ, vbene u mudia na, ọ i mwẹ ne uwẹ kọ wẹ. Mẹ khian o, wẹ ya mu ovbi mẹ, wẹ ya mu ye owa ọdọ. Ẹdẹ wẹ ne a mwa na a mu ẹko ma. Ọ khẹke ne iran bẹghe wẹ ye ẹghẹ irẹn vbene ovbi mwẹ ya wan ẹvbo ẹko. Deghẹ uwa gha rrie odọ uwa, odẹ do gberọ, sokpan usẹ ko wẹ vbe ovbi mwẹ a edian, iran bẹghe iran. Ọ gberra ni, ọ mwẹ kene u ye. Wa wo wo, ọna mẹ ta, ma ghẹghẹ nian. Ẹzẹ, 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 ọna mẹ ma ni dẹ. La gu iran khian, I sẹtin. Ma rre do si ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn. La wo wo, gu iran khian, I gbe wọ mwẹ nẹ. Wa sẹtin. I khian sẹtin. Ẹdẹ wẹ kene na ra wẹ o, evba na wẹ o. Ẹ o, I khian sẹtin la wo. Ẹ, ziengbe ne ọ sunu, wẹ ne ọ sunu. Ẹ o, and isu ẹ vbe siẹn. Emwi rhọkpa vbe sunu, isu ẹ siẹn. Emwa ne emwi rhọkpa sunu la. Wẹ tama wẹ na, ne ọ wa mi, ọ mi, ọ mi, ọ viọ ẹ. Gu iran khian. Joy. Sir. Wẹ mi u fo nẹ uko ni. Ẹ, I wẹ fo nẹ. Ẹhẹn, ya gualọ uko unu ya lovbiẹ. Ya gualọ uko unu ya lovbiẹ, yọ ọmọ unu na. I sẹtin, I sẹtin nena. Ẹ, I sẹtin nena. Water. Ide igbinna ghi de ọkan wẹ, ẹ ma wẹ ọtẹn mwẹ miẹn obọ. Sẹ evba. Do ma miẹn emwi u ya gualọ eke na hiọ, ne u lovbiẹ. But wẹ egbe ọ miẹn sẹtin, sẹtin, water. I ma gbe ma rẹn ọkpa. Dagi. Ikhama wẹ nẹ. U try. Ikhama wẹ nẹ. Oh, wẹ ta Mudia. Yeah. I don't understand. I don't have an issue with you at all. Yes. 2 days, you know, to leave this house. Man, I leave this house for me soon. Wẹ worry, 2 days ni a gba nẹ, why not? My brother, u try. 2 days ni me, all of say, where to one day, you don't ask me now. Make everybody pay, papa dey. I dey tell you. Akugbe du kai. Oh, ma gbe, ma understand one. Wẹ, wa na ni ma ye bo na re. Eru wa ya su. Eri ma su, o ma re, for me, for me, iran ti lele wẹ do a talọ. 2 days ye. 2 days ni a gba nẹ. Then you see my house. You gbe mi pa. Fuck me. Who you be? Who you help before you comot? You wey be lema. You get level. Who you know? Wetin you know? Who you be? Oh, elema me gha. I give you 2 days to comot. My brother, for your information, any matter don reach soon, na your hand I take cause am. Okay, but me ya see. Yes. Na my hand I take cause am. Because that way, any egbe we lie everybody where usokwa yo, wa me get Moses seven on one egbe na say. U ma tie one day, or you tie one week, you hand another tie, baby, ya radio wa. Yeah, my brother, anything wey you see, you go bear am for that girl body. Oh, na mo ko ne. Yes. Ewe na mo ko ne. I say yes. Imwe ko ne ne. I thank God you go make we am go your own. Any girl wey dem never put money for here, na just for a day. Anybody wey see am, he go run am. My brother, see anything wey you see for this matter, you go collect am. All right, we shall see. Akugbe, me. Hey, we shall see. 2 days in Kano. 2 days in Agba. My brother, 2 days in Agba. I want see you. Wait, oh, come here. Wait, wait. Ya, ama wa, wa, mani. Akugbe, me, me. All right. All right. Okay, okay, ma. Okay, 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 okay. Wẹ, mu agbọn dare, oh, you are funny. No, me, ye, gbe. Wẹ, obi ọka kere. You call your call the men, Akugbe, me. No make we on we. Ni we get over me. Wa e bo se ghe 2 days ni. Eni wa ya do wa na o. You will know who you be, who you are, where you go, if I want. So, I go love one for the next 2 days. Nonsense. Baba. Uwere a. Ẹ o, baba, ma hu vberre. Uwere a, I ma gbe. Baba, ẹ ọghe ni baba la, ẹ ọghe zọ. La ọghe ni ye ọsẹ mwẹ ni. Baba, mu la wo wo. Owẹ ghẹ I ma gbe ni ka. Okhuo ne ọ sẹ a ye Nigeria, ne ọ sẹ a ke mwẹ, ọ si ẹre ne okhuo. Ọ ke kpa rrie ẹvbo ebo. Kẹghe a dee, I ma gbe ni ka, ẹ ka bọ ne ẹmwẹ ọvbokhan ni. Ovbi mwẹ ghẹ Imose, ọ te a khama mwẹ wẹ ne I sẹ ọvbokhan ni, vbene I ma gbe ni ka wa kpa rrie ẹvbo ebo na, ne I gie wa vbe wọ ghẹ. Ẹ uwẹ a wa. Sokpan ọkpa nọ, I do ghe ọmọ ni ma mẹ kpe. Ọ ye vbe ọmọ ni biẹ. Ọ ya mwẹ sẹ a. Na I wa je na baba, mẹ mẹ wa kugbe wa ya lo ye ẹko ọvbokhan ni. Vbene ima wẹ guan na, ọmọ ni wa hanmwa. Siẹ! Agua! Ima ile ni a khian na ẹ. Agua! Baba, ma bẹghe na, wẹ na bu wẹ a dee. Wa ni do. Na baba. Ni do gu ẹre a. Ẹ o, ẹ o, ẹ do gu ẹre a wa. Ni do mu ẹnu biẹ mẹ. Ẹ o. Wa ni do. Baba la wo wo, wo kun ẹ wo kpa ovbi ye ni mẹ. Ẹhẹ. Ẹ o ya mẹ bu wẹ a dee, ibiẹka ni yan na, I wa ye wo wa yan, okuo gẹdẹgbẹ I wa nọ. Ne irẹn do ya hypertension gbe mwẹ wa baba, ẹ ma emwi hia ru vbọ. Ẹ, ne a de do gu iran guan. Ẹ, ne u na do gu mwẹ gu iran guan, lahọ. Lahọ baba, lahọ. Lahọ baba, lahọ. Baba lahọ wo, lahọ. Imagbe. Lahọ baba. Lahọ. Gbagbe, gbagbe. Baba lahọ wo. Gbagbe, gbagbe gu ẹ tota. Ẹ dẹ do unu. Ẹ, uwẹ ni uwẹ ye. Iye. Ẹ, iran rhie ẹmwẹ ne imẹ ta. Ẹmwẹ ọkpa ni de do tama iran, ne iran khian danmwehọ ẹre. Emwi ọkpa ni khian ru, ọ ma vbe gberra wẹ, ya bu ọka gbe iran. Ne I ya khama ọka gbe iran. Ne ọka gbe iran tie iran. A, ne ọ gha dee, ne ọ do gu iran guan. Ọ fo. Uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ a wa, uwẹ sẹ. Uwẹ a ghi ye. Baba, ọ ye mwẹ vbene a ghi mina. I ma vbe ghe vberriọ vbe sunu, vbe ẹkpo iran vbe eva. Ọmọ ni ghi ma, ọvbokhan ni. Ẹ, ya wẹ wẹ nẹ ẹ gba. Ọ ma, ọ tota nẹ. Ẹ, oghe, sokpan na iye na baba mwẹ, vbene ọ ye, mẹ vbe a khian ẹ. Iye nẹ. Ogele na. Ọ ma, ọ ma sunu nẹ. Unu na vbe ya ta. Wẹ sẹ baba. Ọ ma, eni ọnii baba ni sẹ ya zẹgẹ sẹ sọ. Ọ ma. Ọ ma, baba wẹ sẹ. Kọ baba wẹ sẹ o. Ẹhẹn. Ọnii a khin, kia kpa nẹ, ne ọ guọnọ ọvbokhan. Wa rhie lele ọtiọnrẹn, ọ vbe wa rẹn ọtiọnrẹn. Ighẹ epa, irẹn emwi ya ne uwa ta sẹ. Wọ na ma. Eya wa la mwẹ họ. Emwi ọkpa ẹkan ne ọ khian te suffer ye emwi nana na, ọre wẹ, emwi nana ni ne ọ mu ye ọvbokhan mwẹ ẹko, I ma rẹn emwi ne ọ khin, wẹ ne ọ ya mu ẹre. Ọ ẹtin mu ẹre nẹ, ẹhẹn, ma mwẹ settlement. De ọnii, ẹo, emwi ya ne uwẹ ta sẹ, irẹn khian gba ẹre. Ọ, Lucy, ne imẹ ta sẹ, ma mu wẹ nọ. Ẹ ma gbe. Baba, ọ mu wẹ nọ. Ọ ni khian gia wẹ. Egbe na ma gbe. U ta wẹ ghe egbe na, you are next became a senior person in this family o. Ekene ya kpan okhuo ẹko ni, ima wa wa abomination death. A vbe kpan okhuo ẹko, a vbe teach ọre ya tọ. Mẹ vbe mudia, mẹ mudia wẹ a be person be go, I go sign. A ya kpan ọmọ ẹko ẹgbẹ na. Ẹsunu, vbe ọ ta ye ba nia, emwi na sunu. A wẹ mu nọ ka gbe, mudia sign ya kpan. Epa, ọnii nọ wẹ zọ ni hẹn. So, ima gbe, ẹ dia o, it can be done. Ọ ma, epa, dọ ni ma vbe gia vbe ru. Khama iran eva, wẹ ne iran kpan ye owa mwẹ rre. Ne iran rhie ẹghẹ mẹ vbe owa ni, ya ekpa rhie ẹvbo ebo ne iran ti rre. Vbene imẹ, as long as wẹ mẹ stay ye owa ni, I ma ọnii ya ova eva na ya kan iran. I ma gbe, ẹ mọ mu ka mu ya era, ya era nọ. Imẹ gha khu nuẹn, imẹ ghi khama unu vbe ye kpa owa rria. Ẹ o. Wọ vbe rrie o, wọ vbe juẹ, it's your blood. Ọkaegbe, ọnọna. Ọtọ ye kherhe nọ. Vbene uwẹ ta na na, ọkaegbe. Imẹ ghi kha ivbi ọghọ gba o. But you go gbọ kua. Ẹhẹn. But you now left me alone. Kọ ye wọ vbe. Epa, okhuo vbe rre ọmọ rriọ. Rhunmwuda emwi ne ọ ru mwẹ ni, ẹdẹ owa ru mwẹ, ikpia ya wa ẹre na. Ẹ, ma gbe another plan B. Kí ló ta ye do kun gbele vbe wẹ? Ọ ra khara yo tu ni ma gbe, ma gbe nene, ẹ ya kugbe re kia yo. Iran eva ma rẹn egbe. Iran eva ma rẹn egbe. Ọkaegbe ne uwẹ ta ni, ẹ khian gba ẹre. Ẹ khian gba ẹre, wa tọ kpẹre. Iran eva, they are very stupid people. Ma gbe, that is, ni mẹ ta sẹ, ma mu ọrọre ma gbe. Ni mẹ ta sẹ, ma mu ọrọre ma gbe. So I be talking, talking less. U ma vbe rhie mwẹ, u ma miẹn mwẹ at all. Wẹ i rhie mwẹ, mẹ ta wẹ khian rhie, why you came to me? U wẹ ni vbe rhie at all. Saliva wasted now. Why? Ọkhọ wẹ ya gbele egbe ua. Ọkhọ wẹ ya kpọnmwẹ ọmọ ẹko, ọmọ ma eva uwẹ at all. So wẹ make women dia. I've tried my best and best, next best. Wa rẹn, erha uwa kpa rre, uwa ni mẹ mu ka gbe ya he, ọ bẹghe mwẹ nian, I told the right thing for una. Wa gbele egbe ua, in fact, wa gu ga odọ te. Ako ye osisi gu ẹmwẹ wẹ nian. Ma gba gbe na, ugbe wan ba e. Ka do chi. Emwi ọnọ. Uyo. Emwi ne ọ wa mobọ ya mwẹ rre. Ivbi etuẹn na. Ẹghẹ ya, ẹzẹzọ ne iran gue. Ọtẹn mwẹ o, point of order. Next time, vbene ẹ lẹ ta vberriọ, ọ gha ta ọre asọn ne imẹ. Rhunmwuda wẹ vbene ọ ivbi etuẹn, ẹ i re ivbi etin mẹ. Iyẹn, iyẹn, emwi ne imẹ ru ne imẹ ta wẹ wẹ, ẹzẹzọ ne iran wa gue na, ẹ i na bu wẹ a dee wẹ ne u la oghogho, ne u tie iran ne u gu iran guan. Ne iran ya mu hypertension ne ọtẹn mwẹ. Ẹ i miẹn ta guan wẹ, mẹ do gu iran guan guan na, mẹ ya te mẹ rre ebo inu mẹ ya gu iran guan. Wẹ vbe gu iran guan zẹ vbe te etuẹn. Ẹ wẹ vbe a ya mẹ vbe a hia, ẹ wa biẹ wa guan vberriọ. No, it's not done for life. Gu iran guan. Irẹn vberriọ. Ẹ te sẹtin gu iran guan. Sokpan mẹ gha wẹ ne mẹ gu iran guan, odẹ ne imẹ gha la iran re, egbe wẹ a do rẹn, wẹ do a gu yọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I bu wẹ a dee, ne I do khama ruẹn ne u gu iran guan. Ọmọ, ẹ vbe ru sẹ. Ẹ ne iran ma ru wẹ ye. Ẹ ma ye. Ẹ ma ye. Ọkpa wẹ, vbene wẹ rhirhi a gu iran guan sẹ, sokpan ne iran miẹn vbe wẹ ta ẹre. Ẹ ma wẹ mẹ vbe mẹ a vbe hia vbe dia. Wẹ sẹ. Ivbi etẹn ni vbe gu iran guan. Wẹ sẹ. Iran ghi họn o, iran ma họn o, iran vbe tie wẹ khama wẹ. Ma họn. Wẹ sẹ. Ọ ye uchi. A kpọn egbe yọ, a kpọn egbe yọ, ya gu iran guan. Is that right? Imose. Baba. Mu imian owa vbe odẹ na vbe na wa khama ruẹn wẹ imẹ mwẹ nọ. Ẹdẹ uwẹ khian vbe rre. Ah, baba, what's up? Rhunmwuda, etuẹn ma gbe vbene ọ gba. Akugbe. I khama iran, na wẹ ne iran dee ne iran do miẹn mwẹ vbe owa. Zẹ khẹkhẹkhẹ do fi vbene agbọn na, I ma miẹn iran, iran ma rre do khuẹnniẹn mwẹ. Baba, vbene u ta na? Iran ma rre do khuẹnniẹn mwẹ. Ẹ i na vbe miẹn avbe uwẹ odẹdẹ rẹ ọghe ma vbe de kugbe, na khama wẹ ne ọ khama wẹ iro ni mẹ. Mẹ te uwẹ khian vbe rre. U gu etuẹn guan. Ne ọ wa ya mwẹ wa tie ruẹ, emwi ọnii khama iran, ẹzọ ne iran gu ni. Vbene I gu iran desẹ iran wẹẹ, iran miẹn mwẹ rhunmwuda, wa ghe ọtẹn iye iran ẹ i khin. I ho ne I khama ọnii, wẹ khama iran nian wẹẹ vbene iran ma na do bẹ ẹzọ ni yi, emwi rhọkpa na ru ovbi iye mwẹ. Emwi rhọkpa na ru ọtẹn mwẹ ni nọ iye uwa, wẹ ne iran ye owa khẹ mwẹ. Baba, ovbi mwẹ ne iran yin, I ma zẹzẹ side iran yọ. I ma side iran yọ. Iran wa dobọ okpia ne vberriọ ni uwia na tie iran ukhuẹ, iran khuẹ yẹn. Baba ghe mwẹ ni guẹ. Baba la wo. Gbagbe. Ẹ ku ya khama iran. Gbagbe, I ye vbe rhie ovbi ẹghẹ kherhe yọ nian nian. Ne I ya ye mẹ tie uwẹ, ne uwẹ vbe a khian, ne u ya khama iran wẹẹ, ne iran gha dee do khuẹn yẹn. Iyo, baba, ya khama iran. Ye rhie ovbi ẹghẹ yọ ne iran ya do khuẹn yẹn. De iran ma na yi rre, emwi na sunu da tẹ mwẹ. Iran hẹn wẹẹ, ẹ vbe na tie baba, ẹ i ra tie iye. Hey, egbe vbe kugbe. Egbe vbe kugbe, baba, la wo. Baba, ya tama iran. Ẹ, khama iran wẹẹ ne iran dee, ne iran do miẹn. Iyo, baba. Wẹ sẹ, baba. Osanobua. Egbe vbe kugbe. Hey. Ai wa wa ẹ. Ai wa wa. Ovbi iye ne ọkpa ẹre, I gha wẹ. Vbene u do vberriọ aro do, ne iran viọ otọ. Hello. Ya sẹ odẹ ye. Okay. Yeah. Ọmọmọ rre owa. Evba sẹ vbe egbe vbe a ghẹ ye otọ nẹ, a deghẹ ọmwa mwẹ na gbe ẹvbo zẹ kpẹ vbe iyọ, u gu mwẹ mu. Ọhọn, u vbe rere rre, ẹn, ne u vbe ya die odọ ya. Iya. Ya wa vbe sẹ owa iye mwẹ baba na, baba na, I wa vbe rhulẹ ha dia. Mẹ ma wẹ, wẹ gha miẹn iye wẹ ne wẹ rre rrie owa. Ọ ma ye họn nẹ, iran zẹ kpẹ. La gu mwẹ gha ghẹ re o. Họn nẹ. Ka ru ye mwẹ o. Okay. Akugbe. Akugbe. Kugbe, 2 days ni rhie nuẹn, ọ gba nẹ. Vbene e gu ẹguan sẹ wẹ, two, uzuọ. Ẹ o, mẹ gu ẹguan wa tẹ vbe film. Kugbe, I khama wẹ wẹ 2 days, ẹre nọ ya kpa wa na rre, 2 days gba nẹ, u ma ye kpa. Kugbe. E film ọ gbuẹ. E film ọ gbuẹ. I gu ẹguan wa tẹ vbe film. Kugbe, ẹ gu ẹwẹ mi, ẹ gu ẹwẹ mi yọ wa o. Ẹ gu ẹwẹ mi yọ wa o. Akugbe, Akugbe, e gas ka ma gha khin vbe ẹvbo ebo. Ẹ gu ẹwẹ mi yọ wa o. Akugbe. Ọ ma zẹgbe. Zẹgbe. Ide nuẹn, ya wẹ mi ofe yọ wa o. Akugbe mẹ wẹ kua mẹ. Iye. Akugbe. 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 Akugbe, Akugbe, Akugbe. Akugbe, Ghẹ, ma gbe wẹ khama wẹ for your information. Ọghe ẹ tu miẹn erhunmwu, rhunmwuda ẹse, you need to pray hard. Ẹghẹ nọkpa sunu da ye mẹ, you know that day I come, my brother. Sẹ ya fẹ, u ya na erhunmwu, because you find out nẹ wẹ, ke obọ ne u ya ke obọ ne egbe ma yọ ewa, ọ ma ọkhọ gbe, ọ ma ọkhọ gbe. You dey notice wẹ okha mwẹ kpa wa na ni. We pray as well. Emwi nọkpa sunu da okha mwẹ kẹkẹ ọghe mwẹ nọ, wẹ kuẹ. Emwi nọkpa na sunu da, my brother. U khian like the outcome. You better leave your gualọ okha mwẹ. Umu a do wa kọ. Emwi nọkpa na sunu da, I a kọn ni wa life. Wa dẹghe emwi ne uwa si. Wa dẹghe emwi ne uwa si o. Wa dẹ o. Wẹ bi mẹ gua ye wo. Brother. Iye. Mose. Oh, problem is. Eh? Mose, wẹ? Mose, Mose, don't tell me you are joking. Oh my God! Mose, Bata. Agugbegbe mwẹ, agugbegbe mwẹ, ẹrẹrẹ kẹ mwẹ bore akọ. No. Ẹrẹrẹ kẹ mwẹ bore agugbegbe mwẹ. Vberriọ nian wẹ, u yọ ọtuẹn ghi ma gbe, okhuo ẹghẹ ghi ma gbe, ọtẹn isi kẹ ẹvbo ebo rre. Banbanna nian, a wa fi ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ wa wu ye otọ lọlọ. Wa wu ye otọ lọlọ nian. Ọni ma gbe, ehọ ya rẹn o. I ma ya mwẹ miẹn ọẹn. I gha gele sẹ evba, a na miẹn ẹmwata nọ. Ha? E gọọmenti ọ miẹn. I gha gbele iran eva yua. I gha gbele iran eva yua rhunmwuda I ka rre na wẹ ne u bu iran dee, u ma họn. Banbanna nian, iran gbe ọtẹn mwẹ nẹ. Ẹ tuẹ, tuẹ egbe. Vbene tuẹ ni, Iran, wẹ ya khin. Rhunmwuda khama wẹ ne u bu iran dee, u ma bu iran dee. Wẹ bu iran dee tu, wẹ bu iran dee tu, wẹ bu iran dee tu. Ẹ ni a ghi ta na. Ẹ ya, ọ ni a ta na, a gua ti mẹ wu otọ nian. Ya gele sẹ evba. Hey, don't say that. What you, what you? A fi ẹre wẹ. U nọ mwẹ a? Gbogbo ne mẹ nọ fi avbe ibuẹ. Ẹ, ọni u gbo mẹ ẹse, gbo mẹ ẹse, ma sẹ u gbo mẹ ẹse ma ya. Wẹ gun awọ, wẹ ma ẹse ma ta nọ. Ye, na mẹ gbe a ke suẹ. Ah, ẹ jẹ, ye jẹ, wa, wẹ, ma ka mu unu bu inu bu ya de. Mẹ ma ka mu unu bu wọ de. Wẹ bu ya de, ye tuẹ. Wẹ bu ya de, ye tuẹ ya. Rhunmwuda te imẹ ne ọ rre wa gbe nẹ nian. I ya gele sẹ evba na nẹ. Ẹ, uwa ya, uwa ya gbe. Wa ya do wa khẹ mẹ dia. Ẹ? I na gele sẹ evba, ba na gele mẹ wẹ, ẹmwata, ẹ, iran ta lagha, ẹ, ti abata, wa ya do wa khẹ mẹ dia. Ebu ya ke. Ẹ ma wu wẹ, wẹ. Wa le ru. Wẹ nọ. Ujo wa khẹ mẹ dia. Ujo wa khẹ mẹ dia. Dene wẹ ya khẹ. Wa ye mẹ ni ka do be fa kunu, dene Oluchi. Mẹ ku ẹguan wẹ na tie Oluchi. Igbe wẹ ka gua. Mẹ gu ẹguan na. Wẹ. Erian ra gbọn. Wẹ ya yi vbe de, mẹ do a gu vbe ẹguan nu bu iran de wẹ. Iran ọ wa ghian. Uwẹ de rre ra gbọn. Wẹ de ra wẹ. Ke baba na kpara. Wa ki awa, ẹ ko vbe ẹjẹ. Ẹhẹn. Ya se wọn na bi ẹmwata. Ẹhẹn. Na wo igbe se wọn na. Wẹ he igbo a. Ya ma wẹ ni ko tie Oluchi. Wẹ. Oluchi. All right. Oluchi. Ima gbe wa kugbe wẹ he igbo a next. Wa ma wu ni ẹ. Ibe ima gbe vbọ ju ẹmwẹ, ima gbe wa kugbe gbe te. Imagbe, bẹghe nian, ena ya fẹẹfẹẹ mẹ gha guan kẹ mẹ gha ta, vbene imẹ gu ọdẹ sẹ, ọ ma miẹn mwẹ obọ, u bẹghe na nian, wa khẹ khian na nian. Wẹ a ta sẹ nian, wa khẹ khian na. Ọ wẹ. De akpa wẹ vbene ọ vbe sunu na na, iran vbe kue ni dẹdẹ bẹghe ye mwẹ vbe aro. Eh? Ne I vbe bẹghe evba o, at least, de I ma ye te vbe ru emwi rhọkpa, let me just tell her that I'm sorry. Ẹ i ye mwẹ, I ma mwẹ any intention ne iran ya fi ye mwẹ. Eh? A ma kue, vbene I ye rinmwian ọtẹn mwẹ ne okhuo sẹ, ọ ma kue ne I vbe ya rẹn the mortuary just to see my mom, my mother's face. Ọ ma kue. No, wa kue wahala. Wa kue wahala, Imagbe. Huh? Ipadi mẹ wa rẹn ghe avbe temptation na gha re. Ye ẹdẹdẹ kẹ wẹ ebo rre. Ye ẹdẹdẹ rre. Ọ gia tara. Okay, ọtẹn ebo ọvbe ọ lele uwa yo a, ọ ma lele uwa yo. Ọ ma kue ne ima vbe ọtẹn mwẹ ne okpia bẹ miẹn iye mwẹ aro vbe mortuary ni. Rẹn ọkpa rẹn the mortuary, vbene ima rẹn yan sẹ wẹ. No, no, ne ima vbe dẹdẹ vbe, at least let me just see my mother's corpse. Ne I vbe bẹghe evba aro. Ne I confirm ẹ tobọ mwẹ wẹ yes. Okpia i miẹn. Wa tie one, tie two into in, one on one. Unu a gbe wa. Wa bẹghe tama ọkọ. Mẹ na miẹn yu aro, mẹ ta bẹ, I can forgive you for life. That's the thing. Because I my fair, I no soon. Wa tie unu a gbe yu wa, wa miẹn aro. Ma. My brother. Vbene u rhie khia gu ẹre. Ma rẹn wẹ ya ye gu ẹguan ni ghẹ dẹ ha. Dọ ku. Oh, my brother. Gbe wa wọ mẹ. Emwi ya na nọ sunu na wọ. Ọna wa esu. Ọna kue wa na ne ma gbe wa de ku na. Gbe wa wọ mẹ. A le da igbo ya si. Ọna ewu da ya ka. Unu esu mẹ tie mẹ tie ọna yi. This devil work. Black devil. Esu mwẹ esu, esu ne agbo ya mu, agbo ya mu, ẹ wẹ de ku na. And here, another good to esu ne igho ya mu. It's a problem. Wa wo na pa wa ẹn mẹ dẹdẹ rre Nigeria. Ma gbe bini ta yi ba ẹn. Esu, esu, esu. Ai ki mẹ wẹ. Wa ba bẹghe, ni wa bọ nọ yan. Fatherless father. Ọ tuẹn ute nga ya wa tuẹn wẹ, tuẹn wẹ, tuẹn ọ, esu wẹ, ma kuru ya mi ya o. Ute ya ba ẹ. Wẹ esu, esu wa nọ. U ya wẹ wo nọ bẹ gbo, wa vbe wo ni wa si ẹ tiki wo. A rhe ghe sun. Okay, ọni ẹwe na. Ẹwe, ẹwe, ọni owukọ. Ẹwe, owukọ nọ. Oh, okay, nọ wia nọ rọ. Aya ka wẹ esu nẹ. Esu la ọ la ọ. Gẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo la, iran vba nẹ, gẹ kue ya mi ye vba o. Ya nu wa ghẹ toto ma kue. Ọ luchi. Epa, dọmwa ne ọ khian ti gu mẹ wẹ ọnii na. Vbe a ya suẹn, dọmwa ne ọ khian wẹ gu mẹ wẹ. Ẹ, I ma kue, ẹ, wẹ, o si ya fi gu ẹbọ, a ma wẹ, lọ ghi de ma wẹ. Ẹ, mo do, ya gbẹlo dẹ, lọ la. Ayo ba ka, ayo ba mẹ wa ka. Wo bera ni, mo ke bera wo, you see, you the mad. Epa, mistake gha na, mistake gha. Ẹ, wo ya, ya, wẹ, ma, ya mu go, ma yo go. Ya mu go, ya, ya, ya. Mose, Mose, I ma vbe na ya ta ẹre la o. De a i te wa vbe bẹghe iye mwẹ vbe aro. Lahọ, mortuary nọ ye, wa gu mwẹ vbe bẹghe vbe aro, lahọ, lahọ, lahọ. Iyuẹ. Of course. Ivbi ọguan wẹ iyuẹ. Ẹ, ọ de te uwẹ gele value okhuo ni vbe ta na. U ghẹ gbe iyuẹ wa rhunmwuda ọvbokhan okhuo ne u si a, ne u ma call one day vbe urre ẹvbo ebo. Ne u ma vbe rhie 1 naira gie vbe urre ẹvbo ebo. Hey. Mose, wẹ na guan vbenian na, wẹ i ka bọ wẹ ne iye mwẹ. Emwi hia ne ọ sunu mistake gha nọ. I wa gheghe wa gbe iye wan. Wẹ vbe tobọ uwẹ vbe wẹ. Emwi ne I ye na ọ. Enu vbe sunu na nẹ, I bẹghe evba ọni. At least, ne imẹ khama ẹn wẹ ne ọ ya bu mwẹ. Just say, ah, and tell her to forgive me. Emwi hia ni, ẹ ti ba wẹ lahọ. Lahọ. Sorry you cannot see her. Uwẹ te miẹn ọẹn. Uwẹ te miẹn ọẹn rhunmwuda u ma rhie ọghọ ne okhuo ni yeye. U ma rhie ọghọ nẹ. You have the mind, the audacity. U na fi iyuẹ rhunmwuda okhuo. I didn't do it on purpose. Ah! Ma wa gheghe wa wẹ na. Ẹ i ye a te fi Mose. Mistake gha nọ lahọ. Lahọ, mẹ vbe bẹghe iye mwẹ vbe aro. At least for once, let me just tell her I'm sorry lahọ. Lahọ. Even though ma mu mwẹ a rrie the hospital, wa khama nẹ khin nọ. Let me just go to the mortuary, ne I tobọ mwẹ ya rinmwian lahọ. I can't. Lahọ, Mose wa, lahọ. Imẹtin. Just wa ma the mortuary, just go there. Imẹtin, Isẹtin, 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 ye obọ gberra ne I ye tama mwẹ ọ ke wu. I ye tama mwẹ ọ ke wu wẹ. Ne I gie uwa rhọkpa miẹn. Irẹn kue. Ugbe, brother. Ugbe. Mẹ, I wa gheghe wa gbe. Dẹrẹ ọmwa ne ọ khin. Sorry. Dẹrẹ ọmwa ne ọ khin. Brother, dẹrẹ ọmwa ne ọ khin. Dẹrẹ ọmwa ne ọ khin. Ya bọ mẹ, I'm sorry. I may confuse vbene I rre evba na. I ma, rhunmwuda ọnọna mẹ na ke wẹ ore. I came just for us to be happy. Ugbe wa nẹ nia. Ugbe wa nẹ na. The happiness you wanted, ọ khian tears nuẹn nẹ. Ọ khian tears nuẹn nẹ ba ọmọ okhuo. You killed your mother because of woman. Ugbe na wa rhunmwuda okhuo. I ma ba wẹ nian, I ma ba wẹ, akugbe ọse mwẹ fi ni na. La wo wo, honey, sẹ, I ya tita lọ. Iriọ wa ya lele na wa mwẹ. Iriọ wa ya lele na wa mwẹ, wa sẹ. Mose, please. Mose. Imose. I wa rẹn ghe ọ khian yi ẹdẹdẹkẹ ẹvbo ebo rre nian. Ẹdẹdẹkẹ ẹvbo ebo rre, vbene gẹsẹ ẹvbo ebo rinmwian mẹ sẹ. Oh, my dear mother, la wo wo keke ne u rhirhi a ye ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ ti ba ruẹ. I ma, no, no, no. I ma gbe vbe ovbi yẹ. Agua de nọ agua. Ghe vbe uwa ma na ye emwi ọkpa ne ọ khian suffer ye ẹmwẹ na nene na. Ọ ovbi iye mwẹ, ne uwa, ovbi iye ọkpa ne uwa mwẹ, a wa rhie. Vbene uwa ma na rhie ẹre mẹ, uwa ma na rhie ovbi iye mwẹ mẹ, a rhie ọba. Wa ma na gbe imẹ wa, mẹ a gbe ọkpa uwa. Iwinna esu ra. Te iwinna esu. Iwinna esu nọ. Ma gbe je na iwinna esu. Esu tota ghẹ, wa tọ uwa, ọ ya ghe uwa kua, ya si esu a esu na. It was not intentional. I wa ghe wẹ a fi ye mẹ. Esu na nọ, esu kọ. Lao, lao, lao. Ovbi iye ọkpa ni mẹ nẹ, vbe wa ma na gbe imẹ uwa na. Vbe ma na gbe ẹre nene ovbi iye mwẹ, evba kha rrọọ. Ọkpa ukpo, ọkpa uwu ima a ye ni baba na. Vbene a guan na nia, ma ke nọ ya ma wẹ. Awa, I ma wu. I ma wu, baba, I ma wu, I rre agbọn. Baba, I ma wu. I ma wu yeye. Wẹ ti wo nọkpa ne wẹ wu yan mu wẹ. Isẹ. Isẹ, baba. Baba, I ma wu. I ma gbe nika. I ma gbe nika o. Baba, I ma gbe nika, te wa gie mwẹ emwi ne ọ khọn. Baba, I ma gbe nika. Ọ te wa gbe ovbi iye, ye ovbi iye ni rhunmwuda ẹvbo. Baba, mẹ gbe ni ka na wa mu osisi. Ọ vbe osisi ladian vbe uwa. Ghe, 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 na wẹ ne I mudia da. Wa ghẹ na na vbe bẹghe mẹ ni ye. Ẹ khian sẹ osisi obọ. Ma gbe ni ka wa sẹ osisi obọ kpa. Gbo! Uwu wa na ghi mudia mẹ. Ni ka o. Osanobua na mudia mẹ. Osisi na igbo ba obọ. Obọ mẹ na. Ma miẹn obọ ghi je obọ ye winna. Agele. Orinmwẹ, ivbi Mose ọ ghi mu mwẹ kpa. Gha rrie eke na na ya zọla gele vbe obọ mwẹ. Ibiẹka na, iran te gie mwẹ ivbi. Ọ zẹ ne I na khama ẹsẹ vberriọ wẹ ne gie iran eke ni ye kẹghe a dee. Isẹ. Do nọ hin. Itọ ikun mẹ tọ. Wẹ nọ. Baba. Imagbe. Wẹ, u khian, u ma deghẹ mwẹ, u khian sẹtin tota khian, eva na wa tota khian, u khian tọ, rẹ emwi, bun ya diọ. Ọni ọ wa ma sẹ. Baba. Iyo baba, ya ye rriọ, wa ma sẹ. Ọ ma sẹ. Imata. Iwinna esu. Deta iwu wo. Ah. Eko imẹ na wẹ gbegbe, baba. Baba, la gu mwẹ bu iran dee. Gu mwẹ bu iran dee, emọ na ọ iran mu mwẹ. Ọ si ẹ, si ẹ da, e, ovbi iye. Bros, brother, la wo unu ya. Emwi ne ọ sunu vbe, u ma gha rẹn mwẹ, iwinna esu gha nọ. Sẹ ya fẹ vbene ivbi ya gha ye gha nọ. Mẹ do ghe na wẹ, ah, okhuo ne ọ gha rrie oya lele okpia vbe iran na wẹ, u ma i gha na ẹmwẹ, ne a do miẹn wẹ ọ do kpa vbe ẹgbẹ na rre, ọ ye emwi ne ọ sunu ya sunu. Ẹ i re te I wa rọnmwẹ orhiọn wẹ, ah, ne I wa wẹ, ne ivbi agbọn do a ta wẹ, ah, ya gbe obọ mu fua. Ọni ọ sẹ emwi ne ọ sunu, u la wo ya bọ. Wa bẹghe ọghe ne uwẹ tama nian, emwi ne ọ sẹ ma na tie ẹre, ẹtẹ ma rọnmwẹ nọ. Ehọsẹ ọghe ima vbe ẹvbo otọ ne u gha mwẹ na vbe dia, vbene iwinna mwẹ gha ye nọ, levba sẹ evba, irẹn vbene I ya kpa ne uwa rre. Ọ ma khẹke ne I do sẹ ẹvbo ebo ne I do a do miẹn wẹ igbinna kọ, igbinna I love you, I love you gha ye. I wẹ ne I ka khuan igho rre nẹ, ya khuan igho rre, I na te dọlọ owa yi nẹ, I ke do a ta ẹmwẹ okhuo, ọ siẹ ne ima na tie ẹre, u de emwi ne ọ rre. Iye, ya wo wo. Ya bọ mwẹ. Gbagbe. Gbagbe vbe mwẹ, gbagbe. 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 Ọ rhirhi gha ye ovbi mwẹ Ojegbe. Imẹ wa ka bọ vbọ yi, ọre wẹ, uwẹ na wa ya gbe ovbi iye ruẹ Akugbe. Uwa. Iye, iran wẹ, ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iye ọmwa rre, evba sẹ evba, esa emwi ọkpa ma khin. A i mwẹ amẹ rhọkpa ne ima ya kpẹre egbe. Awo ẹrọ. Emwi ne I bẹghe evba, la wa ya gualọ ovbi ọkhan ni. Gualọ, de ne ima rinmwian nọ, kemwikemwi ne ima rhirhi vbe ru ẹre, oya ne ima rrie nọ, ne ima rinmwian ne ọ ya biẹ na. De ọ ye mu egbe wẹ iran rọnmwẹ. Anything ne ọ rhirhi a khin ne a ya ru the marriage, I mu egbe ne a ya sponsor ẹre. Levba sẹ evba, even this apartment, I si a ne uwa. Saba UK dollars ne ẹ ti bu uwa vbe ẹdẹ ọvbehe na, I na kpa rrie ẹvbo ebo nọ. Sẹ vbe ọ wa ma vberriọ. La ọ khẹke na ya gualọ. Ọ wa ma vberriọ zẹ mwẹ, u gha ye wẹ nẹ. Ẹmwẹ, uwa ghẹ a make ne uwẹ ma rẹn wẹ na. Mẹ rẹn vbe iyayi wẹ, wẹ gha rẹn ke mẹ ne ọ ye, mẹ wa rẹn, wa wẹ ne ya gualọ tie rre. Rhunmwuda ọmọ ni ne ọ rhan ni, ọ ghi ma, ẹ i ye nọ. Ovbi ẹgbẹ na, ẹ i ye nọ. Wa wẹ ne ya gualọ, wẹ sẹ mẹ nẹ. Wẹ sẹ. Ala, ọ gie na gie ne ya fo vberriọ. Ọ fo nẹ vbe ekhọe mwẹ. Ọ te mwẹ nọ, emwi rhọkpa ne a i tin wẹ. Ọ ma. Wa tọ, la wo, make sure wa lọ eke kpa rrie ẹvbo ebo. Ẹhẹn, wa tọ. Ọ ma baba. Dọmọ. Dọmọ, sir. Ẹhẹn. Kọye. Kọye.